အလုံးမင်္ဂလာပါမြမအော်ဒီယိုဘုတ်ချန်နယ်ကနေကြိုဆိုပါတယ်ဒီတစ်ခါမှာတော့ဆရာမင်းတိန်ခါရဲ့မိုးနေ့အတူဆိုတဲ့စောင်းလေးကိုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးသွားမှာပါ Subscribe မလုပ်ရသေးရင်လည်း Subscribe လုပ်ပေးတော့ပါအောင်လို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ် VPN လေးခံပြီးနားဆင်ပေးဖို့လည်းတောင်းဆိုချင်ပါတယ်နားဆင်လို့အရောက်စီတိုင်းကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ရှိပါတယ်မင်းတိန်ခါမိုးနေ့အတူအခန်း1အနေခံတနင်္သနိုင်းမြေလက်ပိုင်းရှိအလဲတန်းကျောင်းလေးတစ်ကျောင်းမှကျောင်းစင်းချိန်တွင်ကျောင်းသူကျောင်းသားကလေးများသည်အုပ်စုလိုက်လမ်းမကြီးတိုင်းအိမ်တို့ပြန်ခဲ့ကြလေ၏ကျောင်းသူကလေးသုံးဦးသည်ရင်မောင်တန်းလျက်လျှောက်လာလေ၏၎င်းတို့၏ရှေ့မှ၎င်းတို့နှင့်တန်းတန်းကျောင်းနေဘက်ဖြစ်သောကျောင်းသားကလေးသုံးဦးသည်ပစိုးကိုတူတူဝတ်လျက်လွယ်အီကိုဆလွယ်တန်း၍လွယ်ကအနီးရောက်ခုံမက်ကြီးတရံကိုတကွက်ကွက်စီးလျက်လျှောက်သွားနေလေ၏မိန်းကလေးသုံးဦးနှင့်တူဦးသောမိန်းကလေးကအမလေးမင်းတင်ရဲ့နေခုံပနဲ့တန်ကပြင်းလာကြည်လားဟုပြောလိုက်လေ၏ထိုအခါမင်းတင်ဟုအခေါ်ခံရတော့ကြောင်းသားကမဟုတ်ဘူးတီတီရဲ့အိမ်ကိုအမြန်ရောက်အောင်ရှောင်နေတာငါရောက်မှငါမေကအိမ်ကထွက်လို့ရမှာဟုနောက်တော့တမင်လေပြန်လှည့်၍ကြည့်ရင်ပြုံးပြုံးကလေးဖြင့်ပြန်၍ဖြေလေ၏ထိုအခါမလန်းမကဲမှကြောင်းသားတဦးကတီတီရဲ့နေကဒီကောင်ကိုတွားပြီးမင်းနေတော့ဟုဒီကောင်ကလူမဟုတ်ဘူးခွာလန်ပြင်းတာပေါ့ရွှေဘူမြင်းလေဟုပြောလိုက်ရင်အနီးပါရှိကျောင်းသူကျောင်းသားကလေးများသည်ဝါကနဲ့လောင်ရယ်ရယ်လိုက်ကြလေ၏ထိုအခါမင်းတင်ကဟုတ်ပါတယ်ညိုကြီးဟာအခုတော့ငါဟာမြင်းပါပဲမင်းပြောချင်တာပြောပါကွာငါမငင်းပါဘူးစိတ်လည်းမဆိုးပါဘူးဟုခက်ပြုံးပြုံးပင်ပြန်၍ပြောလေ၏ထိုအခါ၌တုံးယောက်သားရင်မောင်တန်း၍လျှောက်လာတော့ကျောင်းသူသုံးဦးအနက်တဦးသောကျောင်းသူကလေးကမင်းနေရေးဆရာမပေးတဲ့စာစီစာကုန်းတွေနင့်အကုန်လုံးလိုက်ရေးထားတယ်မဟုတ်လားတို့လည်းငါအောင်ဟဲ့ပြန်ပြီးကူးကျင်လို့ပါဟုပြောလိုက်ရာမင်းတင်ကသူ၏လွယ်အိတ်ကိုနှိုက်၍စောင်းတုပ်ကိုယူပြီးလင်ထိုเจ้าသူကလေးအားဖြူဖြူဟောဒီမှာလက်ဖြန့်ចောင်းရောက်မှပဲပြန်ပေးတော့ဟုပြော၍ပြေးလိုက်လေ၏ထိုအခါ၌မလန်းမကန်မှစိန်လိုင်းဆိုတော့เจ้าသားကဖြူဖြူရဲ့ငါလည်းအဲ့ဒီစာစီစာကုန်းလိုက်ကူးထားပါလေငါစောင်းကိုယူလိုက်ရင်ပြီးတာပဲလက်ဖြန့်လည်းပြန်ပေးစရာမလိုဘူးနင့်အပိုင်လိုရင်လည်းယူထားလိုက်လို့ရတယ်ဟုလမ်း၍ပြောလိုက်ရာအနီးမှာကျောင်းသားနှစ်ဦးသုံးဦးကဖေးဆိတ်လိုက်မင်းဟာတိတာတယ်ကွာဟုပြောဆိုကညီမကြလေ၏ထိုအခါဖြူဖြူကမင်းနှင်းစာအုပ်ကိုဖွင့်၍တာစီစာကုန်းကိုလမ်းကြည့်ပြီးလင်ဆိတ်လိုက်ဟောဒီမှာမင်းတင်လက်ရည်ဝိုင်းဆက်နေတာပဲနင်းတူးလောက်လက်ရည်လာလို့လားဟုမေးလိုက်ရင်ကြံတော့ကျောင်းသားများကဆိတ်လိုက်ရည်ရှုံးမြန်ပြီဟဲ့မင်းကတော့ရှုံးရင်ရှုံးရင်ပဲဟုပြော၍နောက်ပြောင်ညီမကြလေ၏ထိုကြောင့်စိန်လိုင်းဒီများစွာစိတ်ဆိုးသွားလေ၏ငါကမင်းနေကိုရှုံးရမှာလားကွမင်းတို့ကငါပြောပြမယ်တေးချာနားတောင်မင်းနေရဲ့အမေဟာထောင်ကျနေတယ်မင်းနေရဲ့အမေဟာငါတို့ရက်ွက်ထဲမှာအဝတ်လျှော်ရတယ်ကွအဝတ်တွေယူသွားပြီးသူ့အိမ်မှာလျှော်တယ်နေပူပါလန်းအဝတ်တိုက်ပြီးမှအဝတ်ပန်းရှင်တွေစီကိုလာပြီးပို့ရတာအဲ့ဒီတော့မှပန်းရှင်တွေကအဝတ်လျှော်ကမိဘူးတိုက်ခပတ်စံတွေပေးတာအဲ့ဒီပတ်စံနဲ့မင်းနေတို့တားမိထမင်းစားရတာကွမင်းနေဟာသူ့အမေယူလာတဲ့အဝတ်တွေကိုသူ့အမေကိုအလျှော်မခိုင်းဘူးကွသူကိုယ်တိုင်လျှော်တာသူ့အမေပင်ပန်းမှာဆုလို့ပေါ့ကွအဲ့ဒီတော့ငါတို့အိမ်ကအဝတ်တွေကိုမင်းနေတို့တားမိကဒိုင်းခံလျှော်ရတယ်ကွအဲ့ဒီတကွက်ထဲနဲ့ကိုကမင်းနေကိုစိန်လိုင်ကနိုင်ပါတယ်ကွဟောဒီဘောင်းမီထဲမှာအီးပါထည့်လိုက်မယ်ကွအဲ့ဒီတော့ငါအီးအီးတွေပေးနေတဲ့ဘောင်းမီကိုမင်းနေလျှော်စမ်းဟုပြောလိုက်ရင်အเจ้าတူလေးသုံးယောက်မှာအိုးဟင်းဟုအာမေရိတန်များထွက်ပေါ်လာလေ၏မင်းနေမှာမူရွယ်သူမင်းကလေးများရှိတွင်ဤသို့လင်နှိမ်ချပြောဆိုခံလိုက်ရခြင်းကြောင့်ရှက်လွန်းသည့်ဖြင့်မျက်နှာဤတစ်ခုလုံးနီရဲသွားလေ၏ကျန်သောចောင်းသားများမှာမူရေရမီကိုပင်မရည်နိုင်ရှာတော့ပေထိုအခါ၌ဖြူဖြူဤမျက်လုံးအိမ်တွင်မျက်ရည်များစွ့ရလာ၏ဟဲ့စိန်လိုက်လူယုတ်မှာနှင်းပစက်ပိတ်ထားလိုက်နင်းတခွန်းထွက်တာနဲ့ဘာတစ်ချက်ရိုက်ပြစ်လိုက်မယ်ဟုလမ်း၍ကျင်းလိုက်လေ၏ထိုအခါစိန်လိုက်ကနင်းနဲ့ဘာဆိုင်လို့လဲဖြူဖြူငါတို့အဖို့လျှော်တဲ့ဒိုဘီသမားကိုပြောတာနင်းကကြားရဲကဘာလို့ဝင်ပြီးနာရတာလဲဟုလမ်း၍ပြောလေ၏ဘာမှမဆိုင်ဘူးနင်းပါးကိုရိုက်ချင်လို့ဆိုင်တာဟဲ့နောက်ပြီးမင်းနင်းကနင်းကိုဘာမှပြောရှာတာမဟုတ်ဘူးငါကစားအုပ်ငါလို့ तू ကငါရှာတာသူခမရဘာအပြစ်မှမရှိဘူးနင်းဒီလိုနိုင်ထက်စီနင်းပြောလို့မရဘူးဟုဒေါနဲ့မောနဲ့ချိန်မောင်း၍ကော်မဘူးကိုကင်ထားလေ၏တစုံတရာစိန်လိုင်ကပြန်၍ပြောလင်ကော်မဘူးနဲ့မျက်နာတို့ပြစ်ပေါက်မိဟုဆုံးဖြတ်ထားဟန်ရှိ၏ငါအမဝတ်တဲ့လုံကြီးတွေလဲသူ့အမိကလျှော်ဖို့ယူသွားတယ်သူ့အမိကလျှော်မှာမဟုတ်ဘူးဒီကောင်ပဲလျှော်မှာဟုစိန်လိုင်ကပြောရင်းဖြူဖြူဒီကော်မဘူးဖြင့်စိန်လိုင်ဤမျက်နှာကိုလမ်း၍ပေါက်လေ၏
တို့ရရင်တီတီကဆွဲထားတော့ကြောင့်ကောမာဘူးတီစိန်လိုင်းဤမျက်နာတို့ရောက်သွားပြီ။မင်းနေဒီစိန်လိုင်းဤမျက်နာတို့စစ်စစ်ကြည့်လိုက်။ဒီမှာစိန်လိုင်းမင်းပြောချင်တာပြောလို့ရပါတယ်တကယ်ချင်း။တို့တာမီနှစ်ယောက်ရဲ့အခြေအနေဟာမင်းခုပြောသလိုခံရမယ့်အခြေအနေမျိုးရောက်နေတာကိုမင်းချီကိုကျုံးတယ်လို့ပြောရင်လည်းငါအနေနဲ့မငင်းပါဘူး။မင်းအမရဲ့ထမိန်ကိုလျှော်ရတဲ့ကောင်လို့ပြောရင်လည်းငါမငင်းပါဘူး။တခုတော့ရှိတယ်။ဒါတွေဟာငါဘဝတစ်လျှောက်လုံးလုံးရမယ့်အလုပ်တွေမဟုတ်ပါဘူး။ယာယီပါ။အဲ့ဒါတွေငါမလုပ်ရင်ငါအเจ้าနေခွင့်ရမှာမဟုတ်ဘူး။အเจ้าနေကိုပတ်ဆက်လည်းမရှိဘူး။ဒါကိုမင်းကမညာတာပဲနိုင်ကွက်လို့တဘောထားပြီးနေချင်လဲနေမှာ။တခုတော့မင်းကိုပြောလိုက်ချင်ပါတယ်။အခုငါခံရတဲ့အလဲပဲ။မင်းခံရမယ့်အလဲရောက်လာရင်တော့ခါစီးပြီးတော့ခံပြီးတော့စိန်လိုက်ရေ။ငါနာမည်ကိုမင်းမေ့သွားအောင်ပဲ။မင်းနေနဲ့မှတ်ထားလိုက်အောင်ဟုပြောလိုက်ရင်အเจ้าတူလေးသုံးရက်နဲ့ဖြူဖြူကလက်ကုပ်တီးလေ။ကျန်ចောင်းသူလေးများကလည်းလက်ခုပ်တီးကျားတော့ចောင်းသားများကလည်းလက်ခုပ်တီးကြလေထိုအခါစိန်လိုင်းဒီဆိတ်ဆိုးလွင့်၍မင်းတရားဆဲဆိုက၎င်းတို့အနီးမှခတ်တုတ်တုတ်ထွက်သွားလေတော့သည်အခန်းနှင့်မိခင်နှင့်အတူရီမောရခြင်းအထက်ပါအဖြစ်ပြက်များဖြစ်ပွားပြီးနရက်ခန့်အကြာတွင်မင်းတင်ဒီចောင်းမအိမ်တို့ပြန်လာ၏ထိုချိန်၌ထမင်းလည်းအလွန်စားနေပြီဖြစ်သည်ဖြင့်ထမင်းစားမိဟုမိဘကြောင့်တို့ဝင်ရာ၎င်း၏မိခင်ကတားရီထမင်းနောက်မှစားကွက်အဝတ်တွေကအတော်အရေးကြီးနေတာဒီနေ့ချောင်းမှဖြစ်မယ်အရေးအကြီးဆုံးကတော့ဟောဟိုအင်တုံထဲမှစိန်နာတဲ့အဝတ်တွေပဲစေရေးကြီးဦးမဲလုံးတို့အိမ်ကအဝတ်တွေလေးကွယ်သူ့တားလေးဟာလည်းမင်းတို့ကြောင်းရပဲမို့လားဟုပြောလေ၏မင်းနဲ့လည်းတစုံတရာပြန်လဲပြောဆိုခြင်းမပြုပဲရေအိုးမှရေတစ်ခွက်ကိုခတ်ယူ၍တောက်လိုက်ပြီးလျှင်ဆက်ပြဖြင့်စိန်နာတော့အဝတ်အင်တုံတို့သွားလေ၏ထို့နောက်အဝတ်များကိုတစ်ခုချင်းထုတ်ကားအဝတ်လျှော်တော့ကြောက်ပြားပေါ်တွင်စောင့်ရီလျှော်လေ၏တထည်ပြီးတထည်စောင့်ရီလျှော်ပြီးနောက်ရေနစ်ကညှိ၍အနီးတွင်ပုံထားလေ၏ဘောင်းမီတထည်အလဲတို့ရောက်တော့အခါ၌မင်းနှင့်လည်းယမန်နေ့ကစိန်လိုင်းပြောခဲ့သောစကားကိုအမှတ်ရမိလေ၏ငါဝတ်တဲ့ဘောင်းမီထဲမှာချီးတွေပါထည့်ထားမယ်အဲ့ဒီတော့ငါဘောင်းမီတွေကိုမင်းလျှော်တဲ့အခါမှာငါချီးတွေကိုတွေးရလိမ့်မယ်ဟူသောစိန်လိုင်းဤစကားကိုပြန်လည်၍ကြားရောင်မိနေလေ၏မင်းနေလဲထိုဘောင်းမီကိုကြောက်ပြားပေါ်တွင်တင်လိုက်ရာဘောင်းမီအတွင်းမှမစင်များထွက်ကြလာသည်ကိုယွန်းရှားဖွဲရာတွေ့ရလေတော့၏ထို့ကြောင့်ဦးအတွင်းမှလိမ့်၍တက်လာပြီးလင်ဝော့ကနေမီကအန်လီတော့၏မင်းတင်သည်ပြို့၍ပြို့၍တက်လာပြီးလင်ဝော့ကနေဝော့ကနေအန်လီတော့၏အစပိုင်းတွင်အစာများထွက်လာတော့လဲနောက်ပိုင်းတွင်အစာမရှိသည့်ဖြင့်လေများသာထွက်လာလေတော့၏မင်းတင်ဒီမိမိအဖြစ်ကိုဝမ်းတဲ့ဖြင့်မျက်ရည်များမျက်လုံးအိမ်မှစိမ့်ထွက်လာပြီးလင်ပားပြင်ပေါ်သို့စီးကြလေ၏၎င်း၏မိခင်လည်းမင်းတင်ဤပြုတ်အံ့သောအတန်ကိုချားရသောကြောင့်ပြေးလာပြီးလင်မင်းတင်အားကြည့်လေ၏မင်းတင်လည်းယမန်နေ့ကစိန်လိုင်းနှင့်ဖြစ်ပျက်ခဲ့သောအဖြစ်အပျက်နှင့်ယခုတွေးကြုံနေရသောအတွေ့အကြုံကိုပြတ်တား၍မိခင်အားအကျိုးအကြောင်းရှင်းပြလေ၏၎င်း၏မိခင်သည်တားဤမျက်နှာကိုတစ်ချက်မျှကြည့်ပြီးကွက်ကနေတစ်ချက်မျက်နှာပြက်သွားလေ၏တို့ရရင်မျက်နှာကိုပြန်၍ပြင်လိုက်လေ။ဩဒါလားမင်းတင်ရဲ့မင်းအတွက်ယုံခွင့်တော့ရှိတယ်သားကြီး။ယုံခွင့်ရှိလို့ဂျုံမီပြို့တာအန္တာအထိအမေဘာမှမပြောလို့ပါဘူး။မျက်ရည်ကျတာကိုတော့အမေမကြိုက်ဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲသိလား။အမေမွေးထားတာယောက်ျားလေးပါ။မိန်းကလေးမှမဟုတ်ပဲ။လောကရန်ကနှိပ်စက်တယ်ကွ။အဲ့ဒီလောကရန်နှိပ်စက်မှဘမကြောက်ရဘူး။ကြောက်ရင်နခါနာတတ်တယ်။ကြောက်တာကတခါနာတယ်နှိပ်ဆက်ခံရတာကတခါနာရဲတာဟဲ့လောကန်ဟာဒီတစ်ချိန်မဟုတ်ဘူးအချိန်ချင်းအခါခါနှိပ်ဆက်ဖို့မင်းစီကိုလာမှာပဲသူလာတိုင်းမင်းငိုနေလို့တော့မဖြစ်ဘူးသူကလက်ခမောင်းခတ်ပြီးမင်းကိုစိန်ခေါ်နေမှာပဲမင်းကသူ့ရဲ့စိန်ခေါ်ခြင်းကိုရေမောပစ်ပြီးအတိအမှန်မပြုတ်ပဲရေမောပစ်လိုက်ရမှာတာဟဲ့ရီလိုက်တားလေးရီလိုက်လောကန်ဟာရီမောပစ်တတ်တဲ့လူကိုချောက်တယ်ကွအဲ့ဒီလူစီကိုမလာဝန်ဘူးငိုကြွေးတဲ့လူစီကိုပဲလာတတ်တယ်ยีไลตาลียีไลฮ่าๆปะๆยีไลซ้ํามากวยบาผิดโลมียียามาเลยอเมกันยามะมะสินฤโกอเมโกซามิงกะลุบไปดาเวบะลောက်ก้องเนี่ยก้องมุฤโกมิงลุบขึ้นยะนี่ตะเลยอะราฤหาวันดาเสียมะก้องมุล่ะบะลောက်ยีโบก้องตะเลยมะก้องเนี่ยลอกรันฤโกฮ้าไตบียีไลซ้ํามาหุตะตุตุเปียวนี่อิมิงติ๋นเลยมี่ยินสึกชั้นดาเสียนอะตั่วจูซาฤเปียงปะเลยอิโทหนาวมีโตวินผิดติมะติယောနောစိတ်များမှရည်စင်သောစိတ်များတို့ပြောင်း၍သွားလေ၏ပြီးလျင်တဟာဟာရည်လိုက်လေတော့၏ဟာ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 စိန်လိုင်းရေမင်းအလဲမှလှုပ်ထားအောင်
ငါကောင်းကောင်းရှော်ပြီးမယ်ငါလည်းရောက်လာရင်လည်းမင်းခံပြီးတော့ဟုပြောလိုက်ရင်မင်းနေမိခင်လည်းဝမ်းတာလွန်၍ตาเนตูยีม้อกาตาอินภูโหนั้นชุบปีลินดามะอเมตาดาวดาวมีเรยอกจาอลกาณีหินชุบแม่ชุบแม่เนมีบากูหูปะณีเรตาเมียวหมอบูยอกจาอสิเก้เก้มินทมินตวซ้ารออเมยชวไลเมหุเปียวกามินเนยมีหินดีมินเนชวยามะอวดมยากูยูยิชวเลอิโทกามินเนกะณีบะซีอเมเยหุอวดมยากูเปลี่ยนยิซวยอยู่เลอิลกาวอิมีหินกะตั้วซ้ํามากวยซ้ํามาซ้าซ้ํามาอเมน้าโลอม้อปี่บาบีหุสูกามินเนอาต้วยทุ่ไลเลอิมินเนแลมีโบโรวนฤทมิงเฮียมยาแท้กาซ้านี่หุหันเปลี่ยนไล่เซนไลมาเวซะซอกะมะสินมยาโกเมียนออมมิติเพชปิ่ดแตลาเปียนอิโทคาไนมินเนนีฮาตัดฤยีไลเลอิอะซะปะทะมะฤนลุ่ยฤยีดอเลนอกป้ายฤนตะเกยยีเซนไส้มยาผิดปอลาบีตะฮาฮาเนยีมิลีรออิโทคามิหินผิดตูกะอะวุชอเนียมาထိတ်ကောင်လေးဘာတွေ့လို့ရည်နေတာလဲဟုမေးလိုက်ရာမင်းတင်ကလောကန်တွေ့နေပြန်ပြီအမေရေဟုပြန်၍អော်ပြောလိုက်လင်း၎င်း၏မိခင်ကကောင်းတယ်သားကြီးကောင်းတယ်မင်းလောကန်ကိုဘလို့ရင်ဆိုင်ရမယ်ဆိုတာတက်သွားပြီပဲရည်လိုက်သားရည်လိုက်အမေပါမင်းနဲ့အတူဝိုင်းပြီးရည်ပေးမယ်ဟုဆိုကာသားမိနှူးဒီအားရပါရဟားတိုက်ရည်မောလိုက်ကြလေတော့တည်းအခန်းသုံးမင်းတင်နဲ့ဗာကြီးငင်းတညနေ၌မင်းနေဤကြောင်းမှပြန်လာ၏၎င်း၏မိခင်ဤမင်းနေအားမင်းနေမင်းဖကြီးတော့မင်းညမှဆံပြုတ်လေးပါလေးတောက်တည်တယ်မနက်ကအမေဆံပြုတ်သွားဖို့တော့မတောက်နိုင်ဘူးကွဆောင်းကြီးချုပ်ပြီးညီးနေတယ်မင်းသွားကြည့်လိုက်အောင်လေမသက်တာရင်လဲတရားဝန်ကြီးအိမ်ခေါ်သွားရအောင်ဟုပြောလေ၏ထို့ကြောင့်မင်းနေလဲလွယ်သားတော့ကြောင်းလွယ်အိမ်ကိုတိုင်တွင်ချိတ်ကာအဘဦးထွန်းကြီးဆိုသူထံတို့ပြေးရလေ၏အဘဦးထွန်းကြီးဆိုသူဒီ၎င်းတို့နေအိမ်ဤမျက်နှာချင်းဆိုင်ရှိအိမ်အဖီတွင်ငားရနေထိုင်သောစာအုပ်အဟောင်းများရောင်းသည့်အသက်50အရွယ်လူကြီးတဦးဖြစ်လေ၏မင်းတင်သည့်ဦးထွန်းကြီး၏အိယာအနီးသို့ရောက်သွားပြီးလျှင်ထောင်သားသောခြင်တော်ကိုမှတင်၍ဗာကြီးငိမ့်ဗာကြီးငိမ့်မသက်တာဘူးဆိုရင်လေဆရာဝန်စီသွားရအောင်စိုက်ကားခေါ်မယ်လေဟုကိုကိုလှုပ်၍မေးရာဗာကြီးငိမ့်က"အော်မင်းတင်ကိုနေမကောင်းဖြစ်တော့ကိုရီလက်တွေကိုက်တာပေါ့ကွာ"အိပ်ပျော်သွားတဲ့အခါကြီးရံနေထွက်နေတာပေါ့ဆရာဝန်ပြဖို့အထိမလိုပါဘူးမော်လီကျူးဆိုတဲ့တယုံမဆိုင်ကရေတစ်ခွက်ပေးလိုက်ရင်တက်တာတော့မှာပါဟုကြီးရံကြီးပြင်ပြောပြီးလင်မော်လီကျူးဆိုတဲ့တယုံမဆိုင်ကရေတစ်ခွက်ပေးလိုက်ရင်တက်တာတော့မှာပါဟုကြီးရံကြီးပြင်ပြောပြီးလင်ဖြာအောက်တို့လက်ညှိုးထိုးပြတဲ့ဖြင့်ဖြာကိုလန်ကြည့်ရာပတ်ဆက်သုံးလေးရွက်နဲ့အချွေအနှဲငယ်ကိုတွေ့တော့ကြောင့်မင်းနဲ့လည်းပတ်ဆက်ကိုယူကချီရင်တွင်ထောင်သားတော့ဘီလက်ရီပလင်းလွတ်ကလေးကိုယူ၍ရက်ွက်ထဲရှိတယုံမဆိုင်တို့ပြေးရလေ၏မော်လီကျူးဆိုင်မှဘီလက်ရီပလင်းတစ်လုံးကိုဝယ်ယူခဲ့ပြီးလင်မင်းတင်လည်းပြန်လာခဲ့လေ၏ဗာကြီးငိမ့်ထံသို့ရောက်လင်ဖန်ခွက်နှင့်ပလင်းကိုချကာတောက်ရီအိုးမှရေတစ်ခွက်ကိုခတ်ပေးပြီးဗာကြီးငိမ့် ready ဟုမင်းတင်ကပြောလိုက်လေ၏ထိုအခါဗာကြီးငိမ့်လည်းခြုံသားတော့ဂွန်းဆောင်အဟောင်းကြီးကိုခွာ၍အိယာနေရာမှထွက်ကာပလင်းနှင့်ဖန်ခွက်ထောင်သားတော့နေရာအနီးသို့ကပ်၍ထောင်လေ၏မင်းနေရေမင်းက ready ဆိုတော့ဗာကြီးငိမ့်ကလည်းတဲပြီးပေါ့ကွာဟုဆိုကဖန်ခွက်အတွင်းတို့မော်လီကျူးဆိုင်မှအည်များကိုငှဲ့၍ထည့်လေ၏အည်များဖန်ခွက်အတွင်းတို့ကြတော့အတန်ဒီပလုံပလုံမိနေ၏ထို့နောက်ဗာကြီးငိမ့်သည်ရေကိုတငုံမြတောက်လေ၏ပြီးလျင်အည်ထည့်လာတော့ဖန်ခွက်ကိုမျက်နှာအနှဲငယ်မဲ့၍မောချလိုက်လေ၏ပြီးလျင်ဖန်ခွက်ကိုကျမ်းမြင့်ပေါ်သို့ပြန်ချရင်သူရဆိုတဲ့ကဘာဦးရတ္တိကြီးရဲ့ရှားဖွေတွေ့ရှိမှုဈေးဝါးလေးပါကွာဟုပြောကာနောက်တစ်ခွက်ထပ်၍တောက်ပြန်၏ဘီလက်ရီတပလင်းကုံသွားတော့အခါ၌ထိုပလင်းကိုတိုင်ပေးတွင်မိ၍ထားပြန်၏နေကောင်းသွားပြီမင်းတင်ရဲ့ဆရာဝန်ကြီးစီသွားစရာမလိုဘူးဒေါက်တာမော်လီကျူးရဲ့ဆေးနဲ့ပဲယောဂါပျောက်သွားပြီမင်းအမေကဆံပြုတ်တိုင်းမလို့ငါ့ကိုမနက်ကလာပေးပါတယ်ငါကသူ့အတန်ကိုကြားတယ်မတောက်တော့ဘူးလို့ပြန်ပြီးပြောတဲ့ငါ့အတန်ကိုသူကမကြားဘူးအခုမင်းလာတော့နေရာကျသွားပြီအခုမှ9နာရီထိုးနေတယ်ဆံပြုတ်မတောက်တော့ဘူးလက်ထိတ်ကာကာဆိုင်မှာမူလကီးတပွဲနဲ့ပဲထမင်းစားမယ်လေကွာငရုတ်တီးစိမ့်ကိုပါဇက်နဲ့ကိုက်ပြီးစားခွက်ထဲကစားနဲ့တိုးပြီးစားမယ်ကွာချွေးတွေထွက်ပြီးပွင့်ကုန်ပါဘောငါလူရမင်းလည်းငါနဲ့စားကွာမင်းကိုပါငါကျွေးမယ်ဟုပြောလိုက်ရာမင်းတင်ကဟင်းအင်းပါကြီးငိမ့်ကျွန်တော်မစားဘူးအမေကကျွန်တော်နဲ့ထမင်းစားဖို့အင်းကောင်းကောင်းချက်ထားတယ်အဲ့ဒါကိုမစားရင်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်စားဖို့သူဘယ်တော့မှချက်မှာမဟုတ်တော့ဘူးဟုပြောလိုက်ရာပါကြီးငိမ့်ကရည်လေ၏ထိုးလို့ရည်ပြီးနောက်ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီမင်းအမေလိုလူစားကလည်းအရှားသာกว่า तू စိတ်ဆိုးအောင်တော့မလုပ်နဲ့ဟေးဟုသဘောကျစွာပြန်၍ပြောလေ၏
So soga, bajinye kaga saima same sura bahinlehu, meninga milaya. Mulikili guahu, bajinye a bian pili. A muliki sura bahin upiora lehu, meninga mibiali. Tuka utunyinga, kalalu, jagu piora, higaw ye, jet, upioli. Matiwa upajinye, genoa inglilu, not the mu corre, omiluwa. Jadayo, chicken carillo corre mulahu, meninga piolaya, utunyinga, inglidu at hardly to mean a sare qua. Hadley Pamone Sare Qua. Tamina Sabu Chatter Chataga, account Gigigo Chalicide, Enauro, Found Gari Lucore, Pamone Sabu Chatter, Chata Hingaro, Chausse Rala, Machia, Chaku Chatagua, Chuckley Himogua, Enauro, Chicken Gari Lucore, Quahu, Johnny, Mindel and Salon Bangua, Mary, Luchaliro E. Toka Utunyinga, a council mogua, Chachin Chapita, a council mog, Eddie Luma Maloye, Majapito Wugua. Now being a Johnson of Mimapo English Salon, Tony Lola, Tabby Pobia like Ome, who Jolani, Pioba Pagine, General Libby Yima Tabame, who Suga, Mindy, eight drama, Tinde Terraro, Massu Sauglini, Erango Toga, Maya Hambili, Toga Utoninga, Jadahin Jono, Minti Ravi, here Nego, Blue Cordeletti La, who Mia, Mindinga, Diva U Pagine, who Jenny Pile, Utoninga, Gravy. And I hear Nigo, Inglelu Kora Qua, who Bian Pioli. Minile Wanda Aya Yimali, Dilube Qua, Gutachene Osawu, Talosa Nalosa, Yadamiani, Mataya Mavequa, Kuma, change you with the nine chini mamma, she way who putoning up Yosuli. Minili, a charo, Jangu, Jangam Yagero, Guni Bambo, Tempia, Bimi do Mashiaga, Lozama Angegali. Do you are in Sau, a Hong Yano, Utoni Suri, Lugia. The Nada Pin, Lagawa, Tempia Billy. Tojang Minele, Lagampoji, where Wissam here will look and be. A ye lonely ma sa shop be. Yawly be. Loyami, Lomiago, Lokan be. Can Mamine? Meanwhile, we see Wally down, Pajido, Nikonga, be qua. Mean we got Mioni Lame, Pian be Ono. Mabiang Mingo, Mingo, the cook, me like Ome Qua, who Utoninga, Gasa, Puli. Toka Mininga, Bivamia, General Josa, we Pivame. Only in Jinet, Joshin Jingo, Mimbalu, Nale, the lay. Lazon Ludia, Nale, Rao, Pures, Ramune, Minga, Pioja, who me laya. Meaning, let Chi and Chusa e. Do you are a Chima Bean time and Chile e? Tojo, meaning a man like Joy, General Mapina Mau, Pajin E, who Jolai e. Toga Utoninga, Gulujinao ya on Lona in a Piha, Aumi and Jimogua, Uma Boylo Geneluha, Boya or Lona in a Sui, Aumi and Avebo, Name Gondrin Chiang or Lujane Duha, Name Gondrin Chi or Lona in a Sui, Aumi and Avo. Ayo, a lue matabuaro, omine sura kulu genagu, yao, lona nau, biora. Bioshin ajaro, dilum hobuqua, ku yaniraha, kulu genanet, the tete pinirau, bioshin alu core qua. Does only yoga a chu sajin egua? Do sani yara chuzu in pure biogua? A lue matabuga, bioshin insura, yaniranet, lucinanet, the tete pinirau, biora qua. Ayo, yaniranet, lucina, the tete pinire sures a yema. Gina Chen Sure Zagayaha, Babi Dabo Gua, who Piola Li. Mindele Utoni Pione is Ramiago, Pibizo Namale Role, Jima Tala Bile, Nale and Chusa Shali Rodi. A Kale Mimi are not drinking Puero. Mindele Jango and Pinsini. Tamiyan and Babio go see an egg and say, Yamania Janonga be in it, Jetoni the Uo, the Guanguan Kaiga, do ye Sali eat. Tamin Sabido a Kanai. A major no jongome, Bakayum lehu, me like the e. Toka la gong meeking up. Machiba would die, eh? Mim bajin ye, engine net basuli, shawby hoho ba mihu to rare. Do the name zeo trale me. Engine basuli level, dobby be like bahu, jolly e. Minele utonye, engine basugo, yuga, utonye shia, utrala kelly e. Utonye, get to bojinere, sa umya, see you ten e. Bajin ye, horima, engine basu. Shall we mimu die bibi? Say on Ryan with our who meaning up your lily, Utojega, middle time we got a dog with Dida Dawegua, and I retire, hey, the Diaro Pioyaume, Managa Gazoya Jordan Tamisar Egua,
ayo mingu miyao me, kazo yaku ingli lu bulu kwa dhle ngahu bjobya zhan hu bili. Dibare bhaji nye, wata crash lu kore hu bjolai li, mabare mawinne, salu bilu ro min bjore haga manamo, damime miwo jau nou zhaka ro maho bu kwa, miwo jau nou zhaka nene tau yino, kazo yaku ravish green lu tau are kwa. Ravish sura ga yow kwa, green sura ga say, ayo yow sare say yuapo kwa, Enali matah kwa, matah surah ka lue piyo ra, jya tha lai po kwa. Mooye dhza dhza suyye ne se ooyi piya ra bho la. Elu wewa kwa, mele talo talo mbaye, inya ooyi piya ma wo kwa hu uto nyeya piyo lai li, mene ka, hoke bhaji nye hu piya yu piyo li yi. Thokha uto nye di, gantu bongo chupi siye, nauta yi dhza te lai ume kwa. Gazo uwo ingli lu bulu kho le kwa hu me lai li, mene di gao wo dwe dwe yeye. Mati wawu bhaji nye hu, chwa la swa piya yu chile yi. Thokha uto nye ka, potato sura alu wo kho le sura ro me tira mo la. E, gazo uwo sui potato lu kho le. Mimo jau to ingli sa lu matha wo kwa. E, yo me se ore ma yi na sa yao ta bi, nao ta za ta bi te lai ome. Se za uwo bulu kho le kwa hu me miya ya. Mene di gao wo ye miya yi. Thokha uto nye ka, ice sura yi ghe wo kho ra mo la. Eiro seiza uwo ice potato lu kore kwa. Alwe kore niwa kwa. Teipa kore wari shite shio ma mo. Miwo jau do ingli salao tiye gome maso u kwa hu bjo le yi. Thokha mende ga. Kaungwa mi bhaji nye. Chato lo chepje lai ma me hu wana aya pjewe pchi lai le yi. Mende di uto nye te me lai do salao tau lo go. Pazama yusso yi chao do twa la ke le yi. Chao do yao do akadai to salao tau lo di. Tui ou nao dwe chao ta akhiya te negeru, ni wuen suay thien doa mi pye yi. Chao ta do akhanai, patama li zang amane ma, miyama za achein pye ne yi. Miyama za piyano siya ma, ulam ye huye pye yi. Ulam ye di, atan dwe no uwe lari akhanai, pya pahi sao miyangu, pui paye uwe lari yi. Chao na miyani, niya ma ta yu, mingla ma siya hu nahu sa cha li yi. Thokha ulam ye gale, thangya thangya, Seya gale mingla shi de zangha biyomlu wawe hu asa chi lai li yi. Toto seya ulam yi di tui shui gai miya bengu ham baba aporu te lai bina. Garo chao o seya ma yi no seng je ha ta chan seya ma yi rinne matu wu kwa. Teng bi miya ma sa na. Eha chao akku la me terejo lam yi di ma di chao ma mito muen si si ganga taitai miya miya jie ma me lu. Do seya seya ma riu le komi miyo re. Bino lam yi di ma me. Asuya puzo wele kankanana lo chene ere. Ena ngaruwa pia ao lo beya mame. Dajau hori ma luka pia bainwe yulare lurain teya me. Anezo ngajya. Ngajya da pobi telu yare. Ngajya ta shobi telu meyamu. Nale jaya lahu meela ya. Akandwe shi. Chaudu chaudu amya ga. Nini pia pia pia. Nale maare siyahu pia lai cha li. Mende ni yembu le shi li. Ama sese to lungwe go langao nene mathe nai ma, mige ji thanai le mandao ya ma. Tarmi neyao thame nai nai saani ya di moa dwe, lungwe ngajya thaya ma lozoa malwe ro keisa pche yi. Tojao napu mye dwe chwe miya so la yi, say dwe a aji ai la yi. Zoya re mandan daari asau nai, mathaje thaje ne thaya li ro yi. Chaudu chaudu miya di, mene a waiwe chi ne yi. Seya ula mye kura ga mu, miyana wo shou me le, mene go su sai soa chi ne le yi. Todao siya ulam yi ga. Hengao mende, pa miyo jelo le piyo le hu piyo lai li yi. Thokha mende ga, janoro jau mito mwen loupo alungwe ngajya mho mao siya ye. Nita maka le janoro teje maare. Ko siya siya maare wo gero me keisa maare teje maare. Dami me janoro nami reye mwa ha, dao wo siya chande ni maare siya ye. Ama nai piyo a ye, janoro thame go hene misaya ra tau la lao shima vi. Ajo li tuku wo tabi niyao niyao na chanzi saaya re ale le shiwa re. Lepando tamma puha, jano tabi niyao manaye nyaye saamu hema we siya ye. Eiro jano ni ne lungwe ngajya go mathe nai ma wu. Dami me siya ye, jau ma lo siya shi ne lo dwe go lung ma ngawa ne jano u kai ma. Alu ne ma yi thamu lo ye, yi thamu ma ngawa ne jano thami ma me. Alu bina ni ma jui lo mui lo pijia ni ne zamwe kenu go awo shor ma u ma apa ne. Jano diyao te shwa bima me. Era jano ye luwe tamme bima siya ye. Lu ngane shwa ye le ngajya maka piya ma wahu bjo li. Jano chandu glimya di minde a na kiyu na tentapse. Langao imya na a mchi jya me kao miya wu ngong tha jya li. Nao miyao nano chao na miya me
But now be out of way, ye dare so so did ye, Kazaja little ye. Do ya re say like abu? Hang out, baby, a luke with a ted I lose the work here to show we will be your daily qua. Baby that got bobby how to show we will she did a liqua. Gabawi re a chain be but be when they lay bear, qua hoop, yolaya, they bow eat, yellow go, be do the zone de yokabia, yebo bayadi a beer, allo ye dolly eat. Do ya re say a ula bigabu, hang out, baby, whom I say like up your daily qua. Do bobby re show ya over it. And I don't the work here to show Mosura, but pit I woo it. And I'll be a bit chase like only Guahu, Jolaya, Minega, Dino Masia, Jongas, the way Kiru, Jenonga, Nihima, Shobaba. Say like no egg, say like Bobby about way, a war how do you not Yamaba, Shobaba, Jenon Shodai Manasia, who joy Rigo, look at them, you challenge me. Toro, you challenge on the reading, do, meaning he say that. Say like ye, a lejay, but do a jade, he who, they want that he lay, you, you challenge me that chimney, not the knee. A canga. Mohingau, English, blue cordele. Mede do each other, the angel, meet him where they are. See ya, puza wago, see ya, timers are chimbali. Mimo yazomia, salo, pour out of yonda, ya, be, mimo yamia, lully. Chowdu jada, alo lulu, work on salam ya, wuy, Joshua, mutu jali. Mede babu, a bo bindu, ain't ye a piego, wuy, out bindu, a pursuo, ground jaka, chowdu, ye tandy ali. The Jano Sado began Yao will see and ye attack Gazik at Tayali. Began Yao let see Ali. Tojanga ye the Tani, the map be I. Tojao made it each outra and Lungwe, Santa Jack where Tay will be Pili. Tojao Mimi and Nipi, we Gaja, Lungwe, Matan, I dole, Loaka, Pi, Lungwe, Santa Jack where will ten idea drag one Yao let she lee. Tumia Magari, Mohinga Tri Ari, and don't you lose the working it, let the Wab Yango, ain't no Yuga. Show poor Mibu type BK Ali. The waking the tailing, show poor Mibu Daika, Babu Charlie. Let the war the tailing, the man Charlie. The waking thousand in it, let the war as a show poor Mibu type BR job, meaning each other wearing. Nasa Kuna Jack Quabo, low option, Taman, Bawin Ludangu Ali. Toja, two Piko, one meal there, Shili. Meet on where Pizza Kanai, meaning Utonye, a no dolly. Utonyanga, Aya Wandawe, Mount Minne, Mino Jang, Mitum Wero, two seas away, qua, a tree moiriness away. Marimia tree the legwa, who, Mili. Mohinga tree de, Bajinye, who, meaning a pian pili. Toka Utonyanga, Gangwa, Dana Niva Ongwa. Mohinga, English blue common egwa, who, Milaya, meaning a Mako Daba, Bajinye, who, pian pili. Dilo, Mount Minne. Jazalu, Mohinga, Mongo. Ye be loyal, Hago, Inglelu, Vami Sally look correqua. Hey, your Mohingago, Yama Vami Sally look correqua, who jolly, Mendele, Masu Saugo, Toye, Guyega, no dead jelly. Toga, Utonyanga, Bazo Hingo, Jore Kama, Nene, three tabu ludino, Mara de Gua. Bazo Sekliru, Coraga, Swim look correqua. Bazo Joe, Coragaro, Prun look correqua. Bazo Saitero, Chirabogua. Bazon Tojaro, Lobstar Luquare, Guat. Bazon Napina Lotaring, Amja Yeha, Miaro Apin, Bazon Didilirin and Lota Guat. Arajo, Children Soft Look, Coma, Mamme, Guat. Bazon Donet, Beroma, Bazon Napimelo, Guat. Now the cool Minum, Bjorda Mara, Joe Beu, Bjorda Me, Mongo, Bjorda Mam, Hobu, Guat. Mongo, Quilu Corre, Guat. Ayo, Mongo, Quil, Elo Coma, Wahu, Jobia, Minile, Masu Saudi, Kabyagaya, Kuyu, Yabian. Dilo Logua, Nale Sena Middle of Jobe, Mele Tijana, Mibo, who Utonia, Quim Pilaya, meaning a Joe Biodale, Pioda B, Jorale, Pioda Bare. Dame met Joe, Jetuni, Barinet, Capoba, Jora, who Sabu we met, English Lum of Pioda Boo, Bajinia, who Biolali, Utonia. Elao, Omelet look for egua. Joe, where Jojo, Beu, where Jojo. Elo Zone, Cowby, Capoba, Jora, Omelet look for egua. Now we don't go, I don't do you have. Now we're going to be loaded. Now send a loaded one. Now child loaded one. Hey, yo, me my tabu. BASTE, base or aga. Pure CC pinning a ham you, Biora. Uma, what I say, lo ham you. What I say, go to base look for a qua. Now be go jarro, fish base look for a qua. Now send a jarro, san and loa mula. So fish look for a qua. Now chow got a qua, chow on loaded a dread. Dry fish look for a qua who, Biori. Meaning, Masu Saugri, Biagaya, Yima Bianli, E. Tonout meaning, Larry, Namego, Akono Mahobime,
တချို့တီးဖို့လိုတဲ့ငါးတွေကိုတော့ချက်ထားဖို့လိုမယ်ထင်တယ်ဗာကြီးငယ်ရဲ့ဟုစကားစားလိုက်ရင်ဦးထွန်းငယ်ကဘလို့ငါးများလဲကွယ်ဟုမေးလေ၏ထို့ကမင်းနေကငါတလောက်ဆိုပါတော့ဗာကြီးငယ်ရဲ့ဟုမေးလိုက်ရငါတလောက်ကိုတီးကစားလို့ခေါ်တယ်ကွငမင်းကိုရောဗာကြီးငယ်ရဲ့ဟုမင်းနေကမေးပြန်ရငမင်းကိုတိတ်ပန်အမိနဲ့ဘလို့ခေါ်တယ်အင်္ဂလိပ်စကားအစ်စ်နဲ့ဘလို့ခေါ်တယ်တော့မပြောနိုင်ဘူးဒါပေမဲ့အရက်တုံးစကားမှာတော့ butter fish လို့ခေါ်တယ်ကွဟုဦးထွန်းငယ်ကပြန်ပြီးပြေလေ၏ထိုကမင်းနေကငခုကိုရောဘာကြီးငင်းရဲ့ဟုမေးပြန်ရာဦးထွန်းငင်းကငခုကိုအရက်တုံးစကားမှာ catfish လို့ခေါ်တယ်ကွာဟုပြန်ပြောလေ၏မင်းနေလည်းရရမြရေးမှတ်လေ၏ဒီလိုပဲပေါ့ကွာရရမြလေးတွေကိုဆင်းအိုးကြီးထဲမှာရေးတစ်စက်တစ်စက်ကြားတယ်လို့ဆူရမှာပဲကွာနောက်တော့လေအိုးကြီးပြေးသွားမှာပဲမင်းငါးစီကိုလာတိုင်းငါးသုံးလေးငါးလုံးတင်ပေးလိုက်မင်းကကြက်လိုက်မှတ်လိုက်နဲ့ပဲတက်သွားမှာပါကွာဟုဦးထွန်းငင်းကပြောလေ၏ထို့နောက်မင်းနေသည်ဦးထွန်းငယ်အတွက်စာအုပ်ဟောင်းများကိုထုတ်ပိုးစီးနှောင်ပေးခြင်းအိယာသိမ့်ပေးခြင်းများပြုလုပ်ပေးပြီးနောက်နှုတ်ဆက်ကပြန်ခဲ့လေ၏အိမ်တို့ရောက်ရင်၎င်း၏မိခင်ကတားရဲ့ကြာလာကြည်လားဟုမေးရာဘာကြီးငယ်ကကျွန်တော်မသိတဲ့အင်္ဂလိပ်စာတွေပြောပြပေးနေရအဲဒါကြောင့်ကြာလာပါဟုပြောလိုက်ရင်၎င်း၏မိခင်ကအေးတားရဲ့အဲ့ဒီလူကြီးကအင်္ဂလိပ်စာတော့တတ်တယ်ကွစိတ်ကောင်းလည်းရှိတယ်တားအတွက်ဆရာကောင်းတစ်ယောက်ရတာပါပဲဟုအာရဝမ်းသာပြောလိုက်လေတော့သတည်းအခန်း6အပြစ်ထွေးရမည့်နေရာတွင်ပစိံဖြင့်ပေါက်ရခြင်းမိထွန်းပွဲတော်ကြီးပြီးသွားသောအခါ၌မင်းနေတို့သည်ကြောင်းပြန်တက်ရလေ၏ထို့သို့ကြောင်းဆက်တက်သောနေ့တွင်ပင်တင်းချာနှစ်ပြတော်ဆရာမကလေးမိဖွားရန်အတွက်ခွင့်ယူသွားသောကြောင့်ထိုဆရာမအစားမြမစာပြတော်ဆရာဦးလာမြင့်ကတာဝန်ယူ၍တင်းချာအချိန်တွင်အသံဝင်ရလေ၏ဦးလာမြင့်သည်ပညာဝန်ဦးပန်း၏ဆိုသူရေးသားသည့်တင်ချာစာအုပ်ကိုဖွင့်ကတင်ချာတပုတ်ဤမိကွန်းကိုတင်ပုံးပေါ်တွင်ကူးရရေးလိုက်၏ထို့နောက်အသံဘတ်တို့လည်းကအဲ့ဒါတွက်ကြဟုပြောလိုက်လေ၏မင်းနေတို့လည်းစာအုပ်အသီးသီးဖွင့်ကထိုပုတ်စာကိုတွက်ကြလေ၏မင်းနေတို့ကဲ့ရဲ့ခုံတွင်ဘာဒီဆိုတော့ကြောင်းသားထိုက်၏ဘာဒီဒီလုံးဝပတွက်တတ်သောကြောင့်မင်းနေကလည်းပြောင်းအောင်ကငါလုံးဝပတွက်တတ်ဘူးမင်းစီကကူးရရပါပဲဟုဆိုသည်ဖြင့်မင်းနေကတွက်ပြီးတော့တင်ချာစာအုပ်ကိုဘာဒီအားပေးလိုက်လေ၏ဘာဒီလည်းအစမအဆုံးကူးရေးလေ၏ထို့တော့ဆရာကြီးစပွဲပေါ်တွင်သူဤစာအုပ်ကိုသွား၍တင်လေ၏မင်းနေလည်းသူဤစာအုပ်ကိုဆရာကြီးစပွဲတွင်သွား၍တင်ရလေ၏မင်းနေဤစာအုပ်နှင့်ဘာဒီစာအုပ်ကြားတွင်စာအုပ်သုံးလေးအုပ်ရှိလေ၏ဆရာကြီးစာအုပ်များကိုတအုပ်ပြီးတအုပ်ယူကာအပတ်ချစ်လေ၏အပတ်ချစ်ပြီးတော့စာအုပ်များကိုတစ်ဖက်တွင်ပုံထား၏ကျောင်းသားကျောင်းသူများသည်မိမိတို့၏စာအုပ်များကိုသွား၍ယူကြလေ၏မင်းတို့လည်းစာအုပ်ကိုသွား၍ယူပြီးကြည့်လိုက်ရာ၎င်းတွက်ထားသောတင်းချာကိုကြက်ချီခတ်ထား၏ထိုချိန်တိုက်ပါပင်ဘာဒီလည်းစာအုပ်၍ထိုင်ခုံတို့ပြန်ရောက်လာလေ၏မင်းတို့လည်းဘာဒီစာအုပ်ကိုကြည့်လိုက်ရာဘာဒီစာအုပ်ကိုအပန်ချစ်သားဒီကိုတွေ့ရလေ၏ထိုအခါမင်းတို့ကဟဲ့ကောင်ဘာဒီဘလို့ဖြစ်တာလဲကွာမင်းကငါစီကကူးရေးတယ်မင်းဟာကအပန်ဖြစ်နေတယ်ငါဟာအပားဖြစ်နေတယ်ပြီးတော့မင်းတို့ကလည်းတယောက်စလုံးအတူတူပဲလေကွာဘာရည်လဲတယောက်လုံးပါပဲဘယ်လဲတယောက်လုံးပါပဲမဟုတ်လားဟုပြောလိုက်လေဘာတီကအဲ့တော့ကလည်းမသိဘူးကွာမေးသွားပြီးမေးပါလားကွာဟုပြောလိုက်လေအမှန်စစ်စစ်ထိုအဖြစ်အရာပါဆရာဦးလာပြည့်အနေဖြင့်ပေါ့ပေါ့တန်တန်လှုပ်လိုက်ချင်တာဖြစ်၏တို့ရရလုံးစွာအလေးတက်ထားတော့မေးတဲ့အတွက်စိတ်လှုပ်ရှားနေ၏ထို့ကြောင့်မေးတဲ့ဒီစာအုပ်တအုပ်ကိုခံ၍ဆရာစပွဲတီးတို့တွားကဆရာဘာဒီလည်းကျွန်တော်တွက်ထားတဲ့တင်ကြာဟာအစ်စ်ချင်းလည်းတူတယ်အဖြေချင်းလည်းတူတယ်ဆရာဘာချင်းလည်းတယောက်စလုံးပန်းရပဲမားချင်းလည်းတယောက်စလုံးပန်းရပဲအခုဘာဒီဟာကအပန်းဖြစ်နေပြီကျွန်တော်ဟာကအပားဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါဘလို့ဖြစ်တာလဲဆရာဟုမယုတ်မယဲကလေးမေးလိုက်လေ၏ကျောင်းသူကျောင်းသားများဝါးကလေးဝါး၍ရီမောကြလိုက်လေ၏ဘာလဲဟဲ့ကောင်ဘေးကမချင်တတ်ဘူးလားဟုဆရာဦးလာပြေကမေးလေ၏မချင်တတ်လို့မေးတာမဟုတ်ပါဘူးဆရာကျွန်တော်နားမလဲလို့မေးတာပါဟုမင်းတင်ကပြန်ပြီးဖြေလေငါပေးချင်တယ်လို့ပေးမယ်ကွာမင်းဘာပြောချင်သလဲဟုဆရာဦးလာပြေကပြန်ပြီးမေးလိုက်လေ၏ထို့ကားမင်းတင်ကတစုံတရာပြန်ပြီးပြောချင်မပြုတ်ပဲဆရာအားပြုံးပြလိုက်လေ၏ထို့အပြုံးဤတောက်ွယ်သည်များစွာသောစကလုံးများပါနေလေ၏ဆရာဦးလာပြေသည်မင်းတင်အပြုံးကိုပြေးလေမခန့်ချိမခန့်တာဖြစ်ရသွားလေ၏ထို့ကြောင့်အဲ့ဒီစောင်းတအုပ်လုံးဒီကိုယူခဲ့စမ်းဟုဆိုသည်ဖြင့်မင်းတင်လည်းစောင်းတအုပ်ကိုဖြတ်၍စပွဲပေါ်တို့သွား၍တင်ပေးလေ၏ထိုအခါဆရာဦးလာပြည့်သည်ခဲတံအနီကိုယူ၍ဘာဒီတွက်ထားသောတင်းချာဆရက်ပေါ်တွင်ထပ်၍အမှန်ချစ်လိုက်လေ၏မင်းနှင့်တွက်ထားသောတင်းချာဆရက်ပေါ်တွင်ထပ်၍ကြက်ချီကချစ်လိုက်လေ၏အမှန်စစ်စစ်တင်းချာတစ်ပုတ်လုံးသည်အတူတူဖြစ်လေ၏ဦးလာပြည့်သည်ရှယ်ရဲရဲ၍အတိုင်းကြက်လိုက်ခြင်းဖြစ်၏
မင်းဒီထိုလို့ရကိုကြည့်ကတဲကြီးခိုက်အောင်ဒါကြီးသွားလိမ့်ဤထိုခါတိုက်ပင်ဦးလာပြစ်ကဟဲ့အောင်မင်းဒီဟုခေါ်ကစောက်ကိုကြမ်းပြင်ပေါ်လို့ပြစ်ချလိုက်လိမ့်ဤစောက်ဒီမင်းဒီခြေတော့အနည်းတွေလာ၍ကြာဤမင်းဒီထိုတေချာစောက်ကိုဒါကြီးနေဤထိုတေချာစောက်ကိုဆက်ဆုပ်နေဤခြေတော့အသားတွေလာ၍ကြတော့စောက်ကိုကုပ်၍ကြည့်ပြီးလေမျက်ရည်ပြားဆူလာဤသူ၏စိတ်တွင်ထိုတေချာစောက်ကိုဆက်၍အသုံးမပြုလိုတော့ပေလုံးစွာဒါကြီးနေပြီဖြစ်၏ထို့ကြောင့်ထိုစာအုပ်ကိုကုန်း၍ကောက်ကာအသက်အပြည့်ဘက်စီတို့အပီးတိုင်လွတ်ပြစ်လိုက်လေတော့၏ဥလပြစ်လည်းမျက်လုံးပြူး၍သွား၏ဟဲ့ကောင်မင်းတဲ့ဒါပါလို့တာလဲဟုမေးလေ၏ဆရာကျွန်တော်ဒီစာအုပ်ကိုမသုံးကြတော့ဘူးဒါကြောင့်လွတ်ပြစ်လိုက်တာပါဟုမင်းတဲ့ကပြန်၍ဖြေလေ၏တို့ရတွင်ဥလပြစ်ကမိကကိုတတ်တဲ့အရွက်တိုက်တာဘောဟုမေးလိုက်လေမဟုတ်ပါဘူးဆရာကျွန်တော်စာအုပ်ကိုမကြင်မတတ်ဖြစ်တာပါဟုမင်းတဲ့ကပြန်၍ပြောရစာအုပ်ကိုပဲဖြစ်ဖြစ်ငါ့ကိုပဲဖြစ်ဖြစ်မင်းကိုကြောက်ထုတ်ပြစ်လိုက်ပဲအခုကိုအတန်းအပြေကိုထွက်နေပါဆရာဝကြီးကိုပြောရပဲဆရာကိုစော်ကားတဲ့ကောင်ဟုပြောလိမ့်ဤထို့ကြောင့်မင်းတည်းလည်းအတန်းအပြေတွေထွက်၍ရက်နေရလိမ့်ဤကြောင်စင်ခေါလောက်ထိုးဒီအထိဆရာဦးလက်ပြည့်လည်းပေါ်ပလာမိဒီဆရာဘလည်းပေါ်ပလာပြီထို့နောက်တွေကမင်းတည်းကြောင်တို့နေတိုင်းလာဤတို့ရတွေအတန်းအတွေ့တို့ဝေခွေးပြရပြီအတန်းအပြေတိုက်တာလေးဘတ်တက်ရဲ့၍နေရလိမ့်ဤထိုအဖြစ်ပြက်ကိုကြားသိသွားတော့မင်းတည်းဤမိခင်ကြီးသည်ကြောင်တို့လိုက်လာဤပြီးလေဆရာဦးလာပြည့်နဲ့တွေ့ကမိဒီမိခေကဆရာကျမသားပါအပြစ်ရှိရင်ကျမကိုပြောပါကျမကိုယ်တိုင်ဆရာကိုဆုံးမပြပါပဲကျမသားသွက်တဲ့တင်းချာဟာအမှန်တကယ်ပဲပါသလားဆရာအဲ့ဒါကျမဓာတ်လျောင်ရှင်းပြပါကျောင်းတော်တယောက်တွက်ထားတာအတူတူဖြစ်ပါလေတယောက်ကိုအပန်ပေးပြီးနောက်တယောက်ကိုအပားပေးတယ်ဆိုတာဘလို့ကြောင့်ဆိုတာကျမကိုရှင်းပြပါဆရာဆရာအဲ့ဒီလိုရှင်းပြလို့ကျမတဘောပေါက်သွားရင်ကျမသားကိုကျမကိုယ်တိုင်ကျောင်းထုတ်သွားပါပဲအဲ့ဒီလိုမရှင်းပြပဲတက်တက်ကြောင်းထုတ်တာဆိုရင်တော့ကျမဒီတိုင်းခေါင်းကိုခတ်နေပါမဟုတ်ဘူးပြင်ကြာမေးကြီးရုံးကိုတွားပြီးတိုင်ပဲဒရင်းစာတိုက်တွေကိုတွားပြီးဒရင်းစာဆရာတွေနဲ့တွေ့ပြီးတော့လဲဒီအကြောင်းကိုတိုင်တတ်ပဲအဖြေပန်ပေါ်တဲ့အထိကျမလှုပ်ပဲဘတော်တဆလှုပ်ပြီးတာဆိုရင်လဲဆရာတောက်ဆုပ်ဖို့အချိန်ရပါသေးတယ်နောက်ဆုပ်လိုက်ပါကျမလိုဆင်းရဲတဲ့ပြင်ကြာပဲတဲ့မိမတစ်ယောက်နဲ့ထိတ်တိုက်မတွေ့ဖို့တော့ဆရာကိုမြစ်တာရက်ခတ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျမကပြင်ကြာမတက်ဘူးစလေစီရဲကျမပိုင်တာဆိုလို့စွတ်စားတာတခုပဲရှိတယ်ဆရာဆရာဘွားဟာမကြီးချပဲဖြစ်သွားပဲအဲ့ဒါလာပြီးပြောတာပါဟုပြောပြီးလေမင်းတဲ့ဘတ်တို့လက်ကဒီမှာမင်းတဲ့ငါပြန်ခဲ့လို့အမိတ်မပေးမချင်းမင်းဒီเจ้าကမပြန်ရဘူးဟောဟိုလူသွားစေးကြလမ်းပါလက်ပိုက်ပြီးရက်နေရပဲစိတ်ပြတ်တာတို့မျက်ရည်ကျတာတို့မလုပ်နဲ့ပါရိုက်ခံရပဲဟုဆိုကဒေါ်နဲ့ဘောနဲ့ထွက်သွားလီတော့ဤမင်းဒီပြက်တာဒီအဲ့ဒစ်ထွေးရပြီးအစား၎င်းပြီးခင်ကြီးပါလာတော့ကြောင့်ပေါင်းစိန်နဲ့ထွေးရပြီးအချိန်တွေတို့ရောက်ရှိသွားပြီးဖြစ်လေတော့တည်းအခန်းခွန်စင်ကန်တော်သူထိုနေ့ညနေကျောင်းမစင်းမိလိုက်ပင်ကျောင်းအုပ်ဆရာမကြီးသည်မင်းတေအားကျောင်းမအပီးပိုင်ထုတ်ပြစ်လိုက်လေ၏မင်းတေမိခင်ကြီးသည်ကျောင်းသို့လိုက်လာပြီးလျင်မင်းတေအားအိမ်တို့ပြန်၍ခေါ်သွားလေ၏ပြီးလျင်ဦးထွန်းကျင်းထံတွင်အပ်တည်၍ထား၏နောက်တနေ့တနက်တွင်မူပညာပေးယုံတို့သွား၍ထိုအဖြစ်အပျက်ကိုစာဖြင့်ရေး၍တဖုံလူကိုယ်တိုင်တွေ့၍တဖုံပြောဆိုတိုင်တန်းခဲ့လေ၏ပညာမင်းကြီးအနေနဲ့လဲမင်းတေအားထိုးကျောင်းတိုင်းနေလိုလီပင်ကျောင်းတည်ခွင့်ရအောင်ဆောင်ရွက်ပေးပြီဖြစ်ကြောင်းပြောဆိုခဲ့လေ၏တို့ရတွင်မင်းတေမိခင်သည်ထိုးပြတိုင်းပင်မကျင်တတ်တိုင်းပင်ဆရာဦးလပြအားအရေးယူစေလို့၏ထို့ကြောင့်သတင်းစာရိုက်များတို့တွား၍တိုင်တန်းတော်လဲသတင်းစာရိုက်များမှလဲကျောင်းထုတ်ခံသောကျောင်းသားတဦးကျောင်းပြန်နေခွင့်ရလီပင်အဖြစ်အပျက်သည်ပြီးဆုံးနေပြီဖြစ်၏မိမိတို့အနေနဲ့မိတို့ပြဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ခြင်းမရှိကြောင်းဖြောင်းပြပြောဆိုကြလေ၏မင်းဒီမိခင်ကြီးဒီအိမ်တို့ပြန်လာဤရောက်နေရောက်ချင်းဦးထွန်းချင်းအိမ်တို့သွားဤဒီမှာကိုထွန်းချင်းရဲ့ကျမကတော့ကျမသားကိုကျောင်းတော်မထားချင်တော့ဘူးဟုပြောလိုက်ရာဒီမှာခမည်းကိုကြုတ်ပြောမယ်ဘလို့အကြောင်းနဲ့ပဲကျောင်းမထားပြင်ကြမတက်ပါတော့ခမည်းသားပဲဆရာနဲ့တပည့်ဖြစ်တဲ့ကိစ္စမှာခမည်းဝင်ပါတဲ့အတွက်ပူပြီးရှုပ်သွားတာကဲတခုမေးပဲဗျာခမည်းဆရာကိုစိတ်ဆိုးပြီးခမည်းသားကိုကျောင်းမထားဘူးဆိုရင်ဘာလုပ်ခိုင်းပါလဲခမရကိုကူပြီးအဝတ်လျှော်ခိုင်းနေလို့တော့မဖြစ်ဘူးနော်ဒါကိုလည်းစဉ်းစားပါဦးဟုဦးထွန်းကျင်းကပြောလိုက်ရင်မင်းဒီမိခင်ကြီးကဒီမှာကိုထွန်းကျင်းရဲ့ရှင်လဲဘယ်ကျောင်းမှနေခဲ့တာမဟုတ်ပါဘူးဘာအောင်လက်ပတ်ပါလဲရှိတာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ရှင်ဟာစာတက်တာပဲမဟုတ်လားဟုပြန်၍မေးလေ၏ခမရပြောသလိုဟုတ်တယ်ပဲထားဦးဗျာကျုပ်တက်တာကိုဘယ်သားမှသွားတုံးပါလဲတရားမဝင်ဘူးဗျာအောင်လက်ပတ်တွေဘာတွေမရှိပဲသူ့ဟာကျုပ်တက်ချင်တယ်လို့တက်နေဘာမှလုပ်လို့မရဘူးဗျာကျုပ်ကငငယ်တော့ကအမှုတစ်ခုနဲ့ထောင်ထဲရောက်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာပုံမှန်ကအဆောင်ပါအလုပ်လုပ်ရတယ်တပြက်စီးလဲရတယ်အမိုက်ရှင်းရတယ်
ထမင်းပူရတယ်ကျုပ်တို့ကိုအမြင်ဆင်းလို့ခေါ်တယ်တဏီကိုအဲ့ဒီအဆောင်မှာနေရတာပဲအဲ့ဒီအဆောင်ကလူတွေကကျုပ်တို့လိုအလုံးမလုံးရပါဘူးပြီးတော့လည်းဘွဲကပညာတတ်တွေပါတယ်ဗျအဲ့ဒီတည်းကတယောက်ကကျုပ်ကိုတနာပြီးစာတင်ပြီးခဲ့တာသူနဲ့အတူကျုပ်ကနေ့အတော်ကြာနေရတယ်ဗျအပြင်ရောက်တော့လည်းဒီတိုင်းမနေပါဘူးဗျထပ်ပြီးကြိုးစားတာပေါ့အဲ့ဒီတော့အင်္ဂလိပ်စာလေးရေးတဲ့ဖတ်တတ်တာပေါ့ဗျာအဲ့ဒီလိုတက်တာနဲ့ဘယ်မှာမှအလုံးလျှောက်လို့မရဘူး။ကျောင်းဆရာလုပ်ပြီးစာပြခွင့်လည်းမရှိဘူး။ကျုပ်ကဘာအောင်လက်မဲ့မှမှမရှိပဲ။ခမည်းတော်မင်းနေကိုတော့ကျုပ်ဖြစ်တယ်လို့မဖြစ်စေချင်ဘူး။သူဟာကလေးတငယ်တယောက်ပဲရှိသေးတယ်။ကျောင်းနေစီချင်သေးတယ်။ခမည်းရဲ့ဒေါရမီလန်အောက်မှာမင်းနေရဲ့ပညာရေးဟာပြာကျမသွားစေချင်ဘူး။ခမည်းစဉ်းစားပါဟုဦးထွန်းချင်းကပြောလိုက်လေ။ဘာရင်းညာရင်းကျမမသိဘူး။ကျမသိတာကမင်းနေကျောင်းဆက်ပြီးနေရင်ဒါမျိုးတွေကျမရင်ဆိုင်နေရဦးမှာဒါမျိုးတွေကျမရင်မဆိုင်ချင်ဘူးအဲ့ဒီတော့ကြောင်းမထားတော့ဘူးအဝတ်မလျှော်ရင်လည်းရေထမ်းရမယ်ရေမထမ်းချင်ရင်လည်းစိုက်ကားနေရမယ်စိုက်ကားမနှင်းချင်ရင်လည်းလေဘင်းမှာဘန်းချိတ်ပေးမယ်အဲ့ဒီထဲမှာဆေးလိပ်တွေကိုရာတွေထည့်ပြီးကားပတ်တိုင်မှာဈေးရောက်ခိုင်းမယ်အဲ့ဒါကစောစောပတ်ဆံရမယ်တားမိနှစ်ယောက်စလုံးရဲ့စားရေးတောက်ရေးလည်းပြည်ပြည်လည်းလည်းဖြစ်မယ်ဟုမင်းနေမိခင်ကြီးကဇွတ်တင်းပြောနေလေဤခတ်တော့တာပဲဗျာခမားလည်းတဇွတ်ထိုးပြောနေတော့တာပဲလုံးလုံးစေဝင်ငွေလေးရှိတော်မူမကြည့်နဲ့လေဗျာခမရသားရဲ့အညွတ်ကလေးကိုချိုးပြစ်တယ်လို့မလုံဆန်းပါနဲ့ဟုဦးထွန်းချင်းကပြောလိုက်ရာဒီမှာကိုထွန်းချင်းကြီးပွားမဲ့သူဟာသူ့ကံနဲ့သူပါတာရှင့်ဆလင်ငခွေးကြီးဟာလေထိုးသားကြီးလေဘယင်ဖြစ်မဲ့လူဆိုတော့ဘယင်တက်ပြီးဖြစ်တာပေါ့ကဲရှင့်ကိုကျမမေးမယ်အဲ့ဒီဆလင်ငခွေးကြီးဟာဆယ်တန်းအောင်လို့လားဟုမင်းနေမိခင်ကြီးကဒိုးဒိုးတောက်ပြောလိုက်လေဦးထွန်းချင်းကဟာပပတ်ကြီးလေဤခမည်းတော်ရင်ကောင်းပဲဗျာခမည်းနဲ့တော့စကားကောင်းကောင်းပြောလို့မဖြစ်ပါဘူးခမည်းဟာကောင်းကောင်းမွန်မွန်အကျိုးအကြောင်းထောက်ပြလို့လည်းမရညီးလို့လည်းမရရှေ့ကလည်းမတော်နောက်ကလည်းမလိုက်ဘေးလိုက်လွယ်အိတ်ကြီးပါဗျာတော်ပါတော့ဟုဦးထွန်းချင်းကပြောလိုက်လေဤထိုးခါမင်းနေဤမိခင်ကဒီလိုလုပ်ရအောင်ကိုထွန်းချင်းရဲ့ကျမသားမင်းနေကိုရှင့်ကိုအပိုင်ပေးလိုက်မယ်ရှင့်အနေနဲ့ကြောင်းဆက်ပြီးထားခြင်းတပါဆိုရင်လည်းရှင့်ဟာရှင်ထားမထားခြင်းဘူးဆိုရင်လည်းမထားနဲ့မကောင်းဘူးလားဟုမေးလေဤနေစားပါဦးဗျာခမရသားမင်းတင်ကကလေးမှမဟုတ်တော့ပဲအရွယ်ရောက်နေပြီပဲသူကတော့ကြုံနေနေပတဲ့လားပြီးတော့ခမရသဘောထားတစ်ခုတည်းနဲ့လှုပ်လို့မရဘူးလေသူ့အဖေရှိသေးတယ်မို့လားဟုဦးထွန်းချင်းကပြန်၍မေးလိုက်ရင်မင်းတင်မိခင်ကအဲ့ဒါကြောင့်ကျမသားလေးကိုပညာသက်မဖြစ်စေချင်တာပေါ့ခုပဲကြည့်လေရှင်ဟာကျမတဲ့ပညာတတ်တယ်အဲ့ဒီတော့တစ်ခုခုလှုပ်တဲ့နေရာမှာဘယ်တော့မှမပြတ်ဘူးရှစ်တိုးနောက်ဆုတ်ဖြစ်နေတာကြီးပဲရှင်းတဲ့ပုံပြီးပညာတတ်တဲ့လူကရှင်းတဲ့ပုံပြီးရှင်းတိုးနောက်ဆုတ်ဖြစ်နေမှာပဲကျမတို့လိုဘာမှပညာမတတ်တဲ့လူကတော့ပြက်ပြီးသားပဲဟုဒေါနဲ့မောနဲ့ပြန်ပြီးပြောလေဤဘာမှမတတ်ဘာမှနားမလဲတော့လဲစင်ကြုံတရားမရှိဘူးဗောဗျာစင်ကြုံတရားမရှိတာကိုပြက်တားတာလို့ကိုကူကိုမချွေးမွန်းနဲ့အဲ့ဒါကမျက်ကန်းတစီမကြောက်ဖြစ်တာစင်ကြုံတရားရှိတဲ့လူကတော့ချိန်ဆတာပဲဗျာအဲ့ဒါကိုရှီတိုးနောက်ဆုတ်လုံနေတယ်ဆိုပြီးအပြစ်တင်လို့တော့မဖြစ်ဘူးဟုဦးထွန်းချင်းကပြောလိုက်လေ။ဒီမှာကိုထွန်းချင်းကျမကတော့ရှင်ပြောတဲ့မျက်စိကတစိမချောက်တဲ့ဘဝကိုပူကြိုက်တယ်။မျက်စိကောင်းပြီးတစိကိုကြောက်နေရတာထက်စာရင်မချောက်ရတာကပူပြီးမကောင်းဘူးလားဟုမင်းနေမိခင်ကပြောလေ။အော်ခမရကတော့တကယ်ကိုစင်ကန်းတော်တူပဲဟုဦးထွန်းချင်းကညှဉ်းညူလိုက်ပြန်ရာမင်းနေမိခင်ကတဟဲဟဲရည်လေ။ကျဉ်တ်အောင်ရည်ပြီးနောက်စင်ကလည်းတော်တူမှာပဲစင်ကောင်းလည်းမြို့တက်လို့မရပါဘူးတော်တယ်ပဲတိုးရမှာပဲမဟုတ်လားဘာများပို့ထူးမှာလဲရှင်ဟုပြန်၍ပြောလိုက်ရာဦးထွန်းချင်းဒီစကားပြော၍မနိုင်နိုင်တော့ပဲသွားပါတော့ဗျာသွားပါတော့ကျုပ်ဈေးအောင်သွားရအောင်ပဲဟုဆိုကမင်းနေမိခင်အားဇွတ်အတင်းနင်ထုတ်ရလေတော့သည်အခန်းရှင့်မင်းနေဘွဲရတော့မယ်နောက်တနည်းနဲ့တွင်ဦးထွန်းချင်းအိမ်တို့မင်းနေတို့တားမိနှစ်ယောက်ရောက်လာပြန်၏ကိုထွန်းချင်းရဲ့ရှင့်ကိုယ်ဝဲအပူကက်ရမှာပဲမင်းနေတို့အဖေကထောင်ထဲမှာထပ်ပြီးရိုက်မှုဖြစ်လို့တဲ့နောက်ထပ်6လနေရအောင်မယ်အဲ့ဒီတော့ကျမဒီမှာမနေတော့ဘူးတောဦးပြန်မယ်မင်းနေကိုတော့ကိုထွန်းချင်းဒီမှာပဲထားခဲ့မယ်ကိုထွန်းချင်းခေါ်ရမယ်မို့လားဟုမင်းနေမိခင်ကပြောဆိုပြီးလင်းမင်းနေအဝတ်အစားများစာအုပ်များနဲ့အတူမင်းနေကဦးထင်းချင်းဤလက်တော့အက်ကမင်းနေမိခင်ကြီးဒီတောရက်ရှိဆွေမျိုးများရှိရာတို့ပြန်သွားလေတော့ဤဦးထွန်းချင်းလည်းမင်းနေကိုလက်ခံထားလိုက်ရလေဤဦးထွန်းချင်းဒီမင်းတဲ့အားမောင်မင်းကြီးမင်းအမေကမင်းကိုကြောင်းမထားချင်တော့ဘူးကွငါကတော့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးကွာမင်းအနေနဲ့ကြောင်းနေစီချင်နေတယ်အခုလိုနေဝက်ကြီးတခြားကြောင်းမှတော့အဲ့ရင်လဲကုလုကလန်ကြီးဖြစ်နေလိမ့်မယ်အဲ့ဒီတော့ငါနဲ့တီးတဲ့အလွတ်ပညာသင်ကြောင်းဆရာတယောက်ရှိတယ်ကွာ
tu jauh mah betul ni, ngah apa ini? Adikan ini, kau nanti awam sih biro hub joli. Tuan utang ni di mana? Tu ini mesui lupa jangan jauh siapa utang ni, kau nanti pisau yang ada anda tangan ni. Mana di luar zaman sahaja zali? Tuan ini be kau nanti kau jauh awam ni dali. Mana kau nanti awam ni apa cara ini be resort ku elali roi. Mini pangin pituri, how do I be chansu dripa yong upje? Well, Nisa yaw dwadi sura the remi pi. Mini migin yidi, mini shiaru yawla di. Tona minia, simakolam pin and die, may pay so shabby eat it. A mila yango tea like dwade, tonga bet down when you read the July body. May pay dry yellow sugar, tonga would have cooking out in a dime me. Cooking out ea a mabe, pony baby soon to begin eh. Mingara baji yay never send me, choose a widow. Ami itu bapa mabunet, doma aga muri si deli. Aku ni maya inau, saunah saunshau jawab le kuehu. Mene mihing a pioli. Mene le mimi mida zui apie apie aku senza mika. Ji kueh wane luar depan maya maya suri lali. Tukar lagaui mihing a. Balai mene gubulu lah. Mangu mana dah luar depan le pita si le apie apie dui lega apie apie taku memahu lah. Enak jiha wane pelle apie ni mae kisah memahu bu. Lausia si la lobi, kimi biar biar tanya mae kisah si le kuat. Mangu ne hu ha dalai le i. Tujang mene le mangu wano mae si le roi. Tujang mene mihing di mene gu lagau utun jing gu lagau nau sayu biar dalai roi. Jauh biar biar yu pui no aci no yau do kada utun jing a. Mene a di ne po mene jauh day si dah mau gua. Si dah ha si dah pi dulu negeru we aju dah le pi de gua. Pre-matric kora mau gua. Nau ne soye mene ne senan pi gu si dua bi. Ayo, di ni terdelo. Senang Inggrisa, senang Tengca, senang mampir tanah le para yang tuh alamu. Yang jadi awak tahu cuaca tanah mereka. Ayo para yang tuh gua lihat di ne siarui le, kahde ti tanah risi bare. Tahu si mereka lagi apa nama? Jika biasa ni sekarang lo, senang gua di ne teh ne cuaca awak, mereka cuaca buat apa? Hub jolie. Tolong, mana ada biar baby siapa ada lain le ada beli. Mana le terdelo senang siapa gua cuaca yang cemerlang yang lelaki. Nampaknya sekarang pemimpin itu yang dorang kahdai le, tak mahu jual zaman ya. Pisau yang disamakan ni, nyanyi cewek ni lor, pisau yang ni lor. Mereka sekarang sama macam pisau kahdai, untuknya ni sama macam pemimpin jauh lu lagi, tak mampu beli. Mereka ni kau jual pisau ni le. Awak sih tua dorang kahdai, lama lor kau tu amat macam sama macam aku awak ni kahli lor. Bapa pisau gua, mimi ni le si gua. Mereka sekarang awak dah pisau ni jadi yang aku yang bawa gua. Tu leh wanda bawa kuah utuh ni ngap joli. Mere ni ala tu acai biasa. Utuh ni ni tu lebih resau hau biasa layu yau yai. Sehingga awam itu tak keruru sayur daya. Utuh ni ngap dah wujud lagi. Mere leh tak keruru caw dah ipi dua ipi. Caw ala ya biasa biar bapa sambil u pasu lelaya. Utuh ni ngap jangan beli. Tujau mere leh ala tu acai biasa sayur mere ni rawe biar bapa sambil u pasu lelaya lirau. Ya, kami ada. Mereka ni utuhnya itu di langgaru ni thaya api gelisih ni thaya. Jaga sami biopsi jali. Biar orang pun bahu dua pun boleh kau no acau ya biar ku utuhnya ni mereka biopsi jali sih. Mereka ni utuhnya itu apa? Yang jual bahu dua acau biar yang sih kali. Tanya orang siapa yang usaha biopsi utuhnya ni? Oh mereka ni di ni mah mereka boleh apa ni berkuat. Bahaya pun mereka suruh nama nama biar suruh salam salam tak kuat biar. Di cakap awak dah siapa cakap, mesti cuaca buat tiba ni bawa. Tahu tak? Ni dek lugu tu bawa jalan kuat. Boleh ambil lah, mesti dah lugu si ni bi. Belum kan dek wujud dek lugu bawa hub jali. Dah lor, baju ni ya cerut ni biasa bawa. Jono dia outen ni bawa bawa. Baju ni lo kunci ni lo mesti jono bawa habis bawa. Kena dah lor, awak mesti bawa hub mesti ambil jauh ya. Utuh jaga, dah lor dah bawa. Dah le, mereka kunci ada, lalu aku cuci balik. Aku ni dek tanya mereka pembiayaan aku. Tak kuat aja, bijak ni dek kuat. Mereka ni boleh makan atau tidak diwabi. Tapi mereka minta tarik ini saha, jangan pun mesti dek kuat. Nenek tak bijak sama aku, hubungan ya, mereka jeli. Tidak nama bahagian ye, jangan hujan le, macam jangan diwabu. Cuaca malu kering, bimbang le, mereka ada tak yau hubungan ni. Tak kuat aja, bijak dek kuat. Jadi mami ha boleh amaran mama le. Kami beri sahaja jadi la on. Tetapi ibu lo mungkin bekerja juga. Jauh dah kita yang lupa cuaca yang baik kuat. Mereka ni meluru busu ibu la yang no buih dia dalam ibu. Enak lihat dari biji lo bahu. Utuh jaga pioli mereka. Tercawa bahagian.
ကျွန်တော်လူလေးတာကိုလူလေးတာလို့နားလဲပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကြိုးစားပါပါပြီးတော့ဗန်းကြီးကြီးနားဖို့အချိန်တော်ပြီလေကျွန်တော်ကတလဲလှုပ်ကျွေးရအောင်ပဲမဟုတ်လားဟုပြောလိုက်ရာဥထုံးကြီးဒီဝါတာသွေး၍ပြည့်ရင်ပြားပေးဆွေလာလီတော့သည်အခန်းကိုဗန်းကြီးကြီးနဲ့ဆက်လက်နေထိုင်ခြင်းမင်းနေဒီဥထုံးကြီးနဲ့ဆက်လက်၍နေထိုင်လေဤမင်းနေဤမိခင်ကြီးဒီလဲတောတို့ပြန်သွားလီပြီဖြစ်ဤဒီလိုကွမင်းနေရဲ့မင်းနေနဲ့ဘာရင်းညာရီအောင်တာပါအောင်တာအေးမကြည့်ဘူးကွာအင်္ဂလိပ်စာကိုတော့ကျွမ်းကျန်ချင်းချင်းဖတ်တက်ရေးတက်ပြောတတ်ဖို့လေ့ကျင့်ရမယ်ဟေးဟုဥထုံးကြီးကပြောလိမ့်ဤသူကမင်းနေကဘာကြီးကြီးပြောတာဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်လဲကြိုးစားပါမယ်ဘာကြီးကြီးရှေ့ကိုဘာတွေဆက်လုပ်ရမယ်ဆိုတာလဲကျွန်တော်ကိုပြောပါဦးဟုပြောလိမ့်ဤဒီလိုကွာအင်္ဂလိပ်စာတက်ဖို့ဆိုတာကဆက်လုပ်ရဲ့အသေးပေတွေများများသိဖို့လိုတယ် vocabulary လို့ခေါ်တာပေါ့ကွာသုံးတော့တဲ့စကားကိုခေါ်တာပါကွာဥပမာကွာမင်းအနေနဲ့မကြာခဏစားနေတဲ့ချေပေါင်ရွက်ဆိုပါတော့အဲ့ဒါကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုခေါ်သလဲကွာဟုဦးချိုးကြီးကမေးလိုက်ရာမင်းနေကမသိပါဘူးဘာကြီးကြီးရဲ့ဟုပြန်ပြောပြလိမ့်ဤထိုအခါဘာကြီးကြီးက so green လို့အလွယ်ခေါ်တယ်ဆိုလိုတာက so ဆိုတာချင်းတာကိုပြောတာမဟုတ်လား green ဆိုတာအစိမ့်ကိုပြောတာချင်းတဲ့အစိမ့်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်အဲ့ဒါချေပေါင်ရွက်ကိုအလွယ်ခေါ်လာတကယ်ကတော့ rosalie လို့ခေါ်တယ်ဟုပြောလိုက်လေမင်းနေလဲမဆုစောင်းတွင်ရေးထားလိုက်လေထိုအခါဦးချိုးကြီးကဒီလိုကွာတလုံးတလုံးချင်းအဓိပ္ပာယ်တည်ခြင်းဟာတကြောင်တကြောင်ချင်းရဲ့တည်ခြင်းပဲတကြောင်တကြောင်ရဲ့တည်ခြင်းဟာတပိုက်တပိုက်ရဲ့တည်ခြင်းပဲတပိုက်တပိုက်ရဲ့တည်ခြင်းဟာတမျက်တာတမျက်တာရဲ့တည်ခြင်းပဲတမျက်တာတည်ခြင်းဟာတခန်းတခန်းတည်ခြင်းပဲမဟုတ်လားတခန်းတခန်းတည်ခြင်းဟာစာအုပ်တအုပ်တည်ခြင်းပဲမဟုတ်လားစာအုပ်တအုပ်တည်ခြင်းဟာအုပ်တိုင်းအုပ်တိုင်းကိုတည်ခြင်းပဲမဟုတ်လားအုပ်တိုင်းကိုတည်ပြီဆိုရင်တော့တက်ပြီပေါ့ကွာအဲ့ရောမင်းအနေနဲ့တစ်လုံးကိုတည်အောင်အရင်လုပ်ရမယ်ကွာဟုစီလျားစွာပြောလိုက်ရာမင်းနေကကျွန်တော်တဘောပေါက်ပါပြီဘာကြီးကြီးကြိုးစားပါမယ်ဟုပြောလိမ့်ဤဒီလိုမင်းနေရင်အားချက်ပြီးစားတယ်ဆိုပါတော့ကွာနန္ဒမင်းလေးအုပ်ပြီးမှချက်မှဟင်းကမွေးတာကွာအဲ့ရောကွာနန္ဒမင်းကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုခေါ်သလဲဟုမေးလိမ့်ဤထိုအခါမင်းနေကဘာကြီးကြီးရဲ့မသိပါဘူးခဗျာဟုပြောလိတော့ဤကော်ရီအန်ဒါလို့ခေါ်ရဲကွာဟုဦးထွန်းကြီးကပြောလိမ့်ဤမင်းနေလည်းမတ်ဆုစောက်တွင်ရေးထားလိုက်လိမ့်ဤထိုအခါမင်းနေကအဖရဲ့နောက်ထပ်ပြောပါဦးဟုမေးလိုက်ရာဦးထွန်းကြီးကဒီလိုမင်းနေရဲ့ဘူဒီကိုဘယ်လိုခေါ်သလဲဆိုတော့ golf လို့ခေါ်ရဲကွာအေးဘူဒီကိုခေါ်တာသိပြီဆိုတော့ကျဟင်ကားဒီကိုတော့ bitter golf လို့ခေါ်ရဲကွာ bitter ဆိုတာခါးတာကိုပြောတာကွအေးအဲ့ဒီလိုပဲပဲလေးမွေဒီကိုတော့ snake golf လို့ခေါ်ရဲ snake ဆိုတာမွေကိုခေါ်တာမဟုတ်လားဒီတော့ golf တစ်လုံးသိရင်နောက်ထပ်3လုံးတော့သိတာပေါ့ကွာဟုချီလျားစွာပြောနေတော့ဤကျွန်တော်အတွက်အတော်အကျိုးရှိပါတယ်ဗျကျွန်တော်ကလည်းကြိုးစားပါပါဟုမင်းနေကပြောနေတော့ဤဒါနဲ့နေပါဦးမင်းနေရဲ့ကလိုင်းချက်တဲ့အခါမှာပါတဲ့ဒက်သလွန်ဒီကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘလို့ခေါ်တဲ့ကွာဟုဦးထွန်းကြီးကပြောလိမ့်ဤထိုအခါမင်းတွေကမသိပါဘူးပါကြီးကြီးပြောပြပါအောင်ဟုဆိုလိမ့်ဤဒက်သလွန်ဒီဟာ drum ခေါ်တဲ့စီပိုင်းဘင်ကလေးကိုတီးတဲ့ဒုတ်နဲ့လွန်တူတယ်တို့ကြောင့် drum stick လို့ခေါ်တယ်ဘင်တီးတဲ့ဒုတ်ပေါ့ကွာဟုဦးထွန်းကြီးကပြောလိုက်ရာမင်းတွေကကြည့်လိမ့်ဤထို့နောက်ပါကြီးကြီးကဟင်းလူတွေကိုဘလို့ခေါ်တယ်တီလားဟုမေးရာမင်းတွေကခေါင်းကိုတင်းတင်းရမ်းလိမ့်ဤထိုအခါဦးထွန်းကြီးကဟင်းလူတွေကို spinach လို့ခေါ်တယ်ဟုပြောပြလိမ့်ဤမင်းတွေလည်းရေး၍မှတ်ထားလိမ့်ဤဒါနဲ့နေပါဦးမောင်မင်းတွေရဲ့အခွန်နွားတော်ကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘလို့ခေါ်တယ်ဟုဦးထွန်းကြီးကမေးလိုက်လိမ့်ဤမသိပါဘူးပါကြီးကြီးရဲ့ဟုမင်းတွေကပြန်ပြောလိမ့်ပီးလို့ခေါ်တယ်ကွတခါလဲမေးလိုက်ဦးမယ်ထောင်းတာရောအင်္ဂလိပ်လိုသိရလားငရုတ်တီးထောင်းတာမျိုးကွာဟုမေးလိုက်ရာမင်းတွေကမသိပါဘူးခင်ဗျာဟုပြန်၍ဖြေလင်းဦးထွန်းကြီးကပေါင်းလို့ခေါ်တယ်ကွဟုပြောလိမ့်ဤထိုအခါမင်းတွေကပြောလက်စားနဲ့ပြောပါတော့ခင်ဗျာငရုတ်ဆုံတဲ့ကြီးပွေကိုဘလို့ခေါ်တယ်လဲဟုမေးလိုက်ရာဦးထွန်းကြီးကငရုတ်ဆုံကိုမော်တာလို့ခေါ်တယ်ကြီးပွေကိုတော့ပက်စတယ်လို့ခေါ်တယ်ဟုပြောပြလိမ့်ဤမင်းနေလဲဤတို့ဖြင့်ဦးထွန်းကြီးထံမှဆလုံးကလေးများကိုတင်ကြားခဲ့လိမ့်ဤမင်းနေဒီဦးထွန်းကြီးနဲ့မခွဲမခွာနေခဲ့လိမ့်ဤတနေ့တွင်ဦးထွန်းကြီးကမင်းနေရဲ့လူဘွားကိုဖျက်ဆီးတဲ့အခါမှာအောင်မြင်မှုကချက်ချင်းရတာမဟုတ်ဘူးကွာအချိန်ချိန်လွဲချော်ကြဆုံးတတ်တယ်အဲဒီမှာမင်းတီထားဖို့ကလဝိတမဟာတစ်ဖက်ကလူကသူ့ကိုထိုးလို့သူလဲကြသွားမှာကိုဘယ်တော့မှမကြောက်ဘူးကွာသူတကယ်ကြောက်တာပြန်မထနိုင်ပါဘူးပဲကြောက်တာကွာဟုပြောလိုက်ရာမင်းနေကအတော်ကောင်းတဲ့ဥပမာပါပဲဘာကြီးကြီးရဲ့အဲ့ဒါကိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်အောင်ကျွန်တော်တင်ပြထားစမ်းပါကျွန်တော်ကြက်ချင်လို့ပါဟုဆိုတဲ့ဖြစ်ဦးထွန်းကြီးကအထက်ကပြောခဲ့တဲ့စကားကိုပေါ်လွင်စေမိအောက်ပါအင်္ဂလိပ်စာကိုရွတ်ပြလိတော့ဤ The boxer is not afraid of being knocked down he is afraid of not being able to get up again မင်းနေဒီဦးထွန်းကြီးရွတ်ပြတော့အင်္ဂလိပ်စလုံးကိုနှုတ်တက်အာကုန်ရသည့်အထိတဖွားဖွားရွတ်ဆိုနေလိမ့်ဤထို့နောက်ဦးထွန်းကြီးကဘဝမှာအောင်မြင်ခြင်းရင်ဘာကိုပဲလှုပ်လှုပ်အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်လုပ်ရတယ်အဲဒီလိုအကောင်းဆုံးလှုပ်ဖို့အထောက်အကူကတော့ဘဝတုဒ္ဒရာတွေလိုတာပေါ့ကွာ
Eri buhutu dari mian-mian sasa ya buaro. Taru ipaya mawo. Mian ipaya me. Dami me mien kubai nyanero. Nigong chobu nakan tapu sinza ame. Patama dare. Buhutu dari go nigong macho naimu. Nakan mata naimu suyino. Mien dwe achu mishibu. Eri yo kwa shishin wu ime pioro wawu. Hori ingli sabai line me mata lai gao me kwa. Rematch, but draw your own conclusion. Who your like little e? Meaning a messy sound in ye may be. No type, your chamani lee. To can I utunyinga? Lugale meaning ye, me who your own me gua. Logan y the cool load the niama, cut the nia nania she de gua. And a penny a lesura a sane, a so me gua who suga. To the eye a day with day of the upper English ragule, utunyinga yubia little de. The two match different moments of any projects are. The beginning and the end. I can't say, Nayo da Pia Pujajin. The nearing Utunyanga, Mindia, Dinirogua, Bahanja, Doya take Nikolama, Saudi, Kimi Yamelo Sekurawe, Ayo Mille, Shirgo Piama Puyara, Javim Hoda, Nane like Egua, Pia to Pujarawa, Manasale Saimave Samegua, Sayan at Deo Saimave Same, Hirachi Langa, Nivene Pound at Watabon Yard at Deo Saima Same. Hing out to me only Messiah, a javi, quack. Giant, see, say, new can't you be my lucky ya rally bear who jolly lee? Say, Java, Bajinay, general like Keva may who, meaning up jolly e. To me, Sabi, no, mea, ain't Biala Keva, quack. So, how did they wish you there, Mula, who Utonya up jolly e? Nothing in the necessary, Utonya, mean the nori, should go Piaru, Yoka javi, pee. Send it down in the out that time is the last of me, Johnny Jolly e. Mimi, I let me on it, be a dwabi, quack. Babe, meaning aha, tapalu, a two nijarama. The ghetto men in an in home pew in Langa, men and McQueugua, a two light be name, who Utonya Biolaya, meaning a Vajinye, Vajinya, general opinion, a yawny be, general in town pew in a Vajinye, a Ukama, a Tama walk, Vajinye, a low loop, Maluroba, who, general a cheek kaima, in town pew mama, who Biolai, Utonya, Yanadi, pew in Nili. At the Jima, Daddy of Koyara Vegua, Nala Biodia Gone Lube, Shibamle, who Utonyinga, Biola Lee. Meaning Ale, Noare appear Saya Rawe, General of Biodia Gone Lube, Shibamle, who Biola Lee. Tuna Dringa, Bajinadi, Sunny Downe, Ban Yija, See Mimia Kaluga, Pea Shikuli, Pea Shikuyanale, J. Lanswa Shikuli, Tolo Shikubi now, meaning a media a chain Kamia, Quay Dwami Mahojangu, Yaswa Piatan, and Tisasuli. Meaning a letter of redowne, Pan Yijan Simi Kaluga, Piace Kuri, Toro Shikuyadwe, Mimi Bajinye, Midi Kamya, Sunqua Dami Mahojangu, this subject dine daily. Tuna, Lagano Udi, Shirigo Payaboma, Singer Javine, Yirachi Lambert Sido, the Yi Shop Dajali, meaning the Saku Wubsin Terra or Sao Homyago, Tampu Lagali, Yirachi Lantado Yale, Utonyanga, Dinia Kone, Qua, Yileare, Lanale Nide. ดูตั๋วดูละแลไม่เจ๊ไม่ใส่ชื่อเด้กว่าหุเปล่าไล่เลยอีโทจ่องมินเนี่ยแลท้านละรอซาวป้องนี้กูออโต้ฉะเลยอีโทน่ะอูทุนยิงก็ซาวป้องนี่แก่อยู่ฉี่ดาတော့ตาละบะปยาโกน่ะอยู่วีเลยคินเลยอีคินพี่တော့อคานัยมินเนี่ยก็ป้องด้วยมาซาวเมียกูทุกกาซีๆคินเลยอีโทกาอูทุนยิงก็ไอ้หลูซีๆคินเหวเรหลูอ่ะไก่ไม่จี้วนมูกว่าฮ้อตะหลูผิดตะหลูคินอ่ะเด้ซาวทูจะๆเปียงๆจะๆกว่าหุซูกา สาวเมียก็ตะละบะปยาบ่อรู้ปี้ๆๆตินเลยอีโทรุตินฮอลีโลบอดี้ปัดดีท้าไล่တော့บรูมะซูဝင်มีไก่วนเนี่ยกว่าแลมีผ่วนเนี่ยกว่าอะหล่ามาเมียๆยาวๆมากว่าหุเปียวเลยอีโทกาเมนิงอ่ะจนเราก็ตะแยยินหลูจ่ายเมทินนี่ล่ะหุเปียวไล่อ่ะอูทุนยิงอ่ะจ่ายผู้สู่ราก็งารุแลมไปซี้เดอะผู้ดุริยะซิงกว่าเวเรหลูเยเอาเลุยาล่ะกว่าหุเปียวเลยอีโทกาไนมาเป็นสาวกูก้าวอยู่จีกาโอแลนดีแลนผ่นนี่รอหลูต้องอย่างยောက်ล่ะอี ထိုတော့ရောက်နဲ့တယောက်သောသူမှာသူလိုရှိသောစာအုပ်ကိုမျက်စိဖြင့်ရှာနေ၏ကြံတယောက်မှမူလမ်းကြည့်သလိုနှင့်စာအုပ်ကိုမဲပြီးအပီးဖတ်နေ၏တတိယတယောက်ကမူစာအုပ်ကိုတအုပ်ပြီးတအုပ်လမ်းကြည့်နေ၏ဦးထွန်းကြီးဒီမင်းနေနားအနီးတို့သူဤဗဇက်ကိုကတ်ကမင်းနေရေဟောဒီငတိယစာအုပ်ကိုမကင်ဘူးကွာသူလိုချင်တဲ့စာအုပ်ပါမပါမျက်စိနဲ့ရှာနေတာကွာမပါရင်တော့ထွက်သွားလိမ့်မယ်ဝဲမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တ
ဟောဒီနောက်ဆုံးတယောက်ကတော့တအုပ်ပြီးတအုပ်လမ်းမီးကြည့်နေတယ်သူ
ตู้ใส่เนี่ยไม่ตุยดารีกูรออกกูเปลี่ยนมีปิดชาเลยเบบะมาไก่นาเลยสาวตองก็รอตู้ตบอจาเลยสาวผิดเลยแม้กว่าอเนกต้องไอ้สาวตองอกเวเลยแม้กว่านอกทุกดีลูหาบาทูชาเลยจี้จังอูเปล่าล่ะยาเมนี่ก็ทูลูโหลล้ายอยู่จี้บีเลยไม่ตุยบ่าวบาจีนี่บาทูโหลแลหูเปลี่ยนอยู่เมไล่เลยอีตู้ก็ทาได้อวสาหาโหเนี่ยเอาแท้เมนแน่กว่าดาใบแม้โหเนี่ยมาละเป็ดนายกูซีบาจาเลย ตัวมันก็เล็บนายมันตัวใหญ่กว่าเปลี่ยนลูกสาวผู้ใดสวยเลยแล้วก็จีไรด่านเนี่ยเล็บนายเนี่ยคิดได้เก่งกว่าตัวเลยสุดาตีนายมาเลยกว่าอะคุดีลงมาบุกเลยเล็บนายอยู่ลงอัปเดตลูกสาวมีมาหอบบุเฮ้หูอุทุนยังอ่ะเปล่าเลยยาเมนิงอ่ะเปล่าลูกสาวมีเลยบาจีเนี่ยหูขัดดูดูแล้วจะจับยังเปลี่ยนอยู่ไม่ไรเลยเปล่าลูกสาวพี่ยามาเลยมองเมนิงเอ๋อเชิงกูยิ้มไม่ใส่เดลูกสาวบ่ดีลูกมีหาลากาจะเลือดตัวมาเบ็ปพี่นายมาเลยกว่า
င်လုပ်ငန်းသမားဖြစ်လိမ့်မယ်ကွာသူကြိုက်တဲ့စာအုပ်တွေဘာတွေကိုလဲတိတ်ပြီးစစ်လားဘာလားမလုပ်ပဲဝယ်နိုင်မဲ့လက္ခဏာရှိတယ်ကွာငါကငားများတဲ့သူဆိုရင်သူဟာငားများချိန်မှာဒီနေ့အဖို့မိနိုင်မဲ့ငားထဲမှာတပိတ်တာထက်မနည်းတဲ့ငားကြီးကွာ Beast Fit ပေါ့ကွာဟုပြောစင်နိုင်ပါပင်ထို့သူဒီစာအုပ်သုံးအုပ်ဤတန်ဖိုးကိုမေးပြီးလင်ဦးထွန်းချင်းအားငွေချေလီတော့တည်းအခန်း7မင်းနေမိခင်နာမပြီးတော့စားတဆောင်နနက်10နာရီထိုးတော့အခါ၌ဦးထွန်းချင်းဒီစာအုပ်အတော်အတန်ရောင်းရပြီဖြစ်၏ထို့ကြောင့်စာအုပ်ရောင်းခြင်းကိုခေတ္တရဲ၍ရေသာရှိလမ်းထဲတွင်ရှိသောမြေပဲဖြင့်ပေါင်းသည့်ဝတ်သားပေါင်းရသောဆိုင်တွင်နှယောက်တာနနက်စာကိုငိန်ရှက်စွာစားတော့ကြလေ၏တို့တို့စားနေစဉ်အတွင်းဦးထွန်းချင်းကသမင်းစားပြီးမင်းအိမ်ပြန်တော့ကွာစာအုပ်အဟောင်းတွေပြန်ပြီးတနေငါတော့ညနေဆိုင်သိမ်းပြီးမှပြန်လာခဲ့မယ်သမင်းဟင်းလည်းမချက်နဲ့ကွာဆိုင်မှာပဲစားမယ်ကွာဟုပြောလေ၏ထိုကမင်းတွေကပြောအောင်ပဲဘာကြီးညင်းရဲ့ကျွန်တော်အမိကကျွန်တော်တို့ရန်ကုန်ပြောင်းလာတာကိုမသိရှာသေးဘူးကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ကိုနေမှာပဲရှိနေတယ်ထင်ပြီးလာပြီးရှာချင်းရှာမှာဟုပြောလိုက်ရာဦးထွန်းချင်းကရည်လေ၏ကျေနပ်အောင်ရည်ပြီးနောက်တို့ရန်ကုန်ရောက်တာရက်20ပဲရှိပါသေးတယ်ကွာမပြောင်းခင်ကတည်းကမင်းမေစီကိုငါကစားထည့်လိုက်ပါတယ်ရန်ကုန်ရောက်ပြီးတော့လဲစားတဆောင်ထည့်လိုက်သေးတယ်လူကြုံနဲ့လဲစားတဆောင်ပေးလိုက်သေးတယ်အဲ့ဒီအတွက်တော့မပူပါနဲ့ကွာငါတို့နှစ်ယောက်ရန်ကုန်ရောက်နေပြီဆိုတာသူသိပါတယ်နောက်တစ်ခုမင်းကိုငါပြောထားရအောင်ပဲမင်းမေဟာအသက်ငယ်သေးတယ်ကွာ40တောင်မပြည့်သေးဘူးကွာ38နှစ်ပဲရှိသေးတယ်အဲ့တော့အိမ်ထောင်ပြုရှင်ပြုလိုက်အောင်ပဲကွာမင်းနဲ့လာနေဖို့ဆိုတာတိတ်တော့မတည်ကြဘူးနောက်တစ်ခုကမင်းမေဟာတက်တီကောင်းတယ်ကွာဇွတ်တရွတ်လောက်တက်တဲ့ညင်ရှိတယ်သူ့စိတ်ထဲမှာမန်းနဲ့ထင်းရင်ဇွတ်လုံးမှာပဲကွာအဲ့ဒါကြောင့်မင်းအနေနဲ့မင်းဟာသူနဲ့အတူနေဖို့မစင်စားပါနဲ့ကွာထောက်ပံ့နိုင်ရင်တော့ထောက်ပံ့ပါဟုပြောလေ၏မင်းနေစိတ်တွင်ရန်ကုန်ရောက်လာခြင်းမှာအိမ်မက်မက်နေတကယ်လို့ရှိရန်ကုန်ရောက်လာတာတကယ်ရောဟုတ်ရဲ့လားအိမ်မက်မက်နေတာများလားဟုပင်ထင်မှတ်မိလေတော့ဤမင်းနေဤသမင်းစားပြီးတော့အခါ၌ဥထုံးချင်းကနှုတ်ဆက်၍အိမ်တို့ပြန်လာလေတော့ဤည9နာရီထိုးဤအထိဥထုံးချင်းပြန်မလာတော့ကြောင့်မင်းနေဤအမျိုးမျိုးအဖုံဖုံတွေးတော့၍စိတ်ပူနေလေတော့ဤည10နာရီထိုးတော့အခါ၌ရဲတူဒီသပိန်းတစ်စီးဖြင့်ရောက်လာလေဤထိုရဲစီဤပတ်ဝန်းကျင်၌စာအုပ်ဟောင်းရောင်းသောဦးထွန်းချင်းဆိုသည့်သူရှိမရှိမေးမြန်းနေလေတော့ဤထိုကြောင့်အင်းကြီးချင်းအတော်ကြီးကထိုရဲနှင့်မင်းနေကိုတွေ့ပြီးလိုက်လေဤထိုရဲကမင်းနေအားအဲ့ဒီစာအုပ်ဟောင်းရောင်းတဲ့ဦးထွန်းချင်းနဲ့မင်းနေကဘာတော်တယ်လဲဟုမေးလေဤထိုအခါမင်းနေကကျွန်တော်ဆရာပါဗျာပြီးတော့သူနဲ့ကျွန်တော်ကအတူတူနေတာပါတားဖတ်လို့လည်းပြောလို့ရပါတယ်ဟုပြန်ပြီးပြောလိုက်လေဤထိုအခါရဲကစိတ်မကောင်းတော့မဖြစ်ပါနဲ့ကွာဦးထွန်းချင်းဟာဖျောင်းနိုင်လေးတွေထိုးပြီးစာအုပ်ရောင်းနေတာလီတိုက်လိုက်တော့ဖျောင်းနိုင်ကမီးငိမ့်သွားပါလေရောအဲ့ဒီမှာကားတစ်စီးကသူ့ကိုမမြင်ပဲဝင်ပြီးတိုက်တော့တာပဲကားမောင်းတဲ့သူကိုလည်းတက်ဆိုင်ရာကဖမ်းထားပါလေဈေးဝရောက်မှသူ့ရဲ့အင်ဂျီထဲမှာရှာကြည့်တော့ဟောဒီစားတဆောင်ကိုတွေးလို့သူနေတဲ့လိပ်စာကိုခတ်မှန်းပြီးဈေးဝကငါတို့စကန်းကိုဆက်တွေ့တော့ငါကစကန်းကနေလာခဲ့တာဟုဆိုကစားတဆောင်ကိုထုတ်ပေးလေမင်းနဲ့လည်းထိုးစားကိုယူ၍ဖတ်လိုက်လေစာမှာစာတိုင်းမှာတစိမ့်ကောင်းကပ်၍ပို့လိုက်တော့စာဖြစ်၏စာအိမ်မှာဖောက်ထား၏မင်းနဲ့လည်းထိုးစားကိုဖတ်ကြည့်ရာမင်းနေမိခင်မဦးထွန်းချင်းထံတို့ရေးပို့လိုက်တော့စာဖြစ်၏စာမှာအောက်ပါတိုင်းဖြစ်၏ကိုထွန်းချင်းရှင်နဲ့မင်းနေတို့ရန်ကုန်ကိုပြောင်းသွားကြပြီဆိုတဲ့အကြောင်းရေးတဲ့စာ၃ဆောင်ရပါတယ်လူအရင်ရန်ကုန်အတင်မကဘူးငရဲပြီလဲပြောင်းချင်ပြောင်းရမှာပဲဒါမဆမ်းပါဘူးနောက်တစ်ခုပြောချင်တာကကျမသားလေးမင်းနေကိုမအိမ်နာတကက်ကက်လှုပ်ပြီးချွဲနေတဲ့တားငချွဲလေးမဖြစ်စေချင်ဘူးသူ့ခြေတော့ပေါ်သူရက်ပြီးဒေါန်တော်မီတဲ့ယောက်ျားလေးဖြစ်စေချင်တယ်ရှင်ကိုတခါလဲပြောအောင်ပဲကျမကအခုမှ38နှစ်ပဲရှိသေးတာအရွယ်ကကြံနေတယ်ဒီအတိုင်းနေလို့မဖြစ်ဘူးအိမ်ထောင်ပြုချင်ပြုရအောင်မယ်ရှင့်ကိုတော့ထာဝရကျေးဇူးတင်လက်ပါပဲတေးတင်မင်းနဲ့လည်းထိုးစားကိုဖတ်ပြီးနောက်အံ့ဩရစ်သွားလေ၏ဦးထွန်းချင်းဤထိုးစားအကြောင်းကိုမပြောဘဲထိန်ချန်ရစ်ထားလေ၏ထို့တော့ထိန်ချန်ထားခြင်းမှလည်း
เมื่อเนี่ยเสียงมันก้องเชื่อมาสู้ยึดทิ้งเช่นนั้นจึงพี่เมื่อเนี่ยนี่เสียงนู้นไล่ตัวอีอาชาร์ลูดีเอล้อมยาจารินอุทุนยังอีล้อมหัวตัวยาลีแต่สัญญาเยสกันนู้นตัวยาวยี่สองแสนอ่ะขนาดอุทุนยังอีไต่ดอกการตัวไอ้บางหัวตัวยาลีเมื่อเนี่ยอ่ะมุกอุปิสิลูจังแต่สัญญาเยสกันอุปยอีทุกอย่างทุกสกันมาตาบนสีดูมีอากาอุทุนยังอีสาวมีอาเทิดารอสักกูบ่าวเนี่ยตาลับแบบยาวเมื่อเนี่ยเลดูปีไล่ลีเมื่อเนี่ยเลวันเนี่ยจีกเวสว
man yali ro yi. Kone ye pi ro kanai le, uto nye dwa son to pi yali yi. Mene ni wane chi kwe lun yi, mye lo e nwe mye yi mya su la li yi. Do ya re, nga mongu wu hu, se ko te nga, mye yi matwa yin, ten chou ta lai li ro yi. To jang jami mye yi mya di, tataman tau lai di ala, yetan yi dwa li ro yi. Mene ne uto nye no niro e ma di cha e mho be, Tome nakhan sautari pjenao en talo yi bhe phi galeera phi yi. To nea le di ngata ji phe ya ne miyazwa ma wera bhe. Mati ro di miyaga to yekwa gu ngata ji yekwa hu alwede gu khoja le yi. Uto nye debi yele sonto bido akhanai en shen pshetu ato yi ga mende a kho yi. Mao mende uto nye soumi ma chage ma di zagamyo pyo hara se ma kao ma wu. Uto nye ga lambi ma tau yao ne mea tuwo miko ni ra. Bawin wima shi da mhobu, eri yo doye in la kao le pina ima mhobu. Chito mozaga biyo su dhluwe, akugreya biyo lai mekwe. Di la koe min piyao mi ba, piya me in la kao le dhbya ma chan pige ba hu biyo le yi. To en shi ato ji ami ma, do ngui khen huye pche yi. Namene lu ne alon lai pha bi yi. Di ma ato, chano in la kao ma pina imu so yi ne lai da la. Pina yi sata ma la hu mene ya mi la ya, do ngui khen ha, huwa sha diya sha ne. Kati kata shabira pasangu ngama saji ma wu, piyao ma kwe zaga jom ma shiwa ne hu piyo le yi. Di lo ato ye, chano en la ka mamam pime raja ma piyao na imu, ay lo ma piyao ne ato bhalo ma le chi jane. Ato u taku piyo lai me, mendeen sora sui mishi miyo mishi dhkao chua no, say nye nira no. Nye loo loo piyo lai ye, ato lubi ma cha cha niya ma ma ho wu. Aku ato ni ne bhaapu ziya lo lo le, Nga chwe saan kao li na chata thme ye, si bian hii ye wu saani ya ra wu nyingwe wi la hu mene ngang me la ya. Do ngwe ke ngang, asa ra wa ra tanalo la kou di thamano hee, akuro ma tharo wu, di ne nya wu ma tharo wu hee. Yakwa ka luji ne taimi mounto me hu piola ya, mene ngang da ha ha ji lai li ro dali. Akhaan sanne, ngay se ane twe jen, mene ni alaw shaya atwa miu re ru twa la ke le yi. Panso nano yao do akhaanai, da zon te yao do tu ka, Tui lagu sakne lanswe la dipsin jila ya, jau ni zin kha ga jau ni daya ni bia siya, siya uang bain pini di gu tuya li yi. Ha siya, tuya la wanda wa de siya ye, siya ye chini alung kao ne mu la hu mende ngang mi lai li, siya aung bain ga. Alung kao ne e kwa, aung bain li kwa, ay yo le aung ne kwa, bain ne kwa. Ma bain siya ru ga, chenau ne ma bian ni de chen u rao ta wime yai bu u kwa. Mi u ngang tri ya wa de kwa. Jauh tu kalau yang itu, tenar itu nama ibarat gua hubjo lagi. Tukar mending a, ni bawa siapa siapa aku bermalai hub mila lian, siapa uang bayar. Di luar mending a, mending jauh a cuti ni mabe, ngalai jauh a cuti bi ajin tau ma, tau mungkin lalu ni deh gua. Aku lor yang aku tau ma mahu buku gua, nampi a nehu daya bi. Ni zaman a, mending a baru lalu ni deh hub mila ya, mending a, siapa ini jauh ma lalu mesir lo, lalu cuti syarab eh, lalu mesir a jauh mahu bu, ni siapa mesir bu. Insya Allah mountain ini hub jalan lagi. Mereka sekarang jalan lagi kuah. Dia bicara ku ada cium baby ma, wemi cia dulu we. Ada ibu ma bawa bau. Ia sedih jalan sama kuah. Anak pih tiba mehu suka. Saya uang bayar. Ini si lepih saya nak kau dua bilen. Lepih tiba lagi. Tukar jama mereka tu ibu cium kongsi ku jalan lagi. Saya uang bayar lepih ku jeng jeng tawin. Mereka jalan ku datang lagi. Tuna, mene ye meo ngā bhaama maku ni nai mu kwa, da kūrā shi le e kwa, te mea khen wābāng kūsū le zhā dai ma kwa. Mene sa cha e lau mea khen thao ma wēn lau bā la kwa, lo lo zhe nebo nea ya me kwa, la gā ya me kwa hu, siya uang bai ngā piolai lien, mene ngā, pā lau ya ma le siya hu me le yi. A ye nau ngā rā wārā lu kore e kwa, a kūrā e lu mako wu, a mū tā lu kore, a jē nā dui gā rā kwe ya ma, a manu lu nau bī kho jā le e kwa. Bapa bibi gua, lalu saya membawa dua ye di luar rumah. Jangan agak rot, cahaya gua memang mesti syabu. Di tengah kau ni luar yang ini terdapat apa? Di luar yang orang ngah bobi ni mana? Insan tahu mana lulu le sura ngah di cahdi le gua. Eja tahu bayi ni le ngah jeni barai gua.
ငါပြောပြီးပါမယ်ဟုဆရာဦးအောင်ပိုင်ကပြောလေဤမင်းနေနီအင်းမလုံးအဲမလုံးညီပြီးနားထောင်နေလေဤဟဲ့ကောင်ပြောလေကွာညီလာညီလာလောက်မှာလာမလောက်ဘူးလားဟုဆရာဦးအောင်ပိုင်ကမေးလေဤဆရာရဲ့အဲ့ဒီအလုပ်ကိုမှကျွန်တော်မလုပ်ဘူးဆိုရင်ဒီညမှာကိုလမ်းပေါ်မှာအေးရမှာပဲကျွန်တော်လှုပ်ချင်နေဖြစ်စေမလှုပ်ချင်နေဖြစ်စေလောက်ရမှာပဲဟုမင်းနေကပြောလိုက်ရင်ဆရာဦးအောင်ပိုင်က ဒီလိုဆိုလဲမင်းနေတဲ့အိမ်ကအပီးပိုင်ဆင်းခဲ့ကွာမင်းပစ္စည်းတွေယူပြီးဒီညကိုငါနဲ့လာအိတ်ကွာဟုပြောကဆရာဦးအောင်ပိုင်ဒီမင်းနေနေထိုင်ရတော့လိုက်သွားပြီလေမင်းနေအဝတ်စားများကိုယူစေ၍၎င်းနေထိုင်ရတော့ခေါ်သွားလေဤနောက်တနေ့နဲ့တွင်ဆရာဦးအောင်ပိုင်ဒီမင်းနေအားခေါ်ကအင်းစိန်အချင်းထောင်သို့သွားလေဤထို့နောက်မစ္စတာမကနာဟုခေါ်တော့အချင်းထောင်အရာရှိရှိနှင့်တွေ့ဆုံကမင်းနေအားဝါရာခေါ်အမှုထ
ကျွန်တော်တို့ကအမှုထမ်းများအကြီးကျယ်တော့အမှုထမ်းကျက်တူကမင်းတရားအင်းစိန်ထောက်တထောင်လုံးကိုလိုက်လံပြတတ်၍အမှုထမ်းရမည်ပုံစံကိုရှင်းပြလေတော့ဤဒီလိုကောင်းလေးရဲ့ဟောဒီတကားကြီးကိုထောင်မှာဘူးလို့ခေါ်တဲ့ကွာဒီတကားကြီးဟာမဖွင့်ဘူးကွာအဝင်ထွက်လုပ်တဲ့အခါတကားပေါက်ကလေးရပဲအဝင်ထွက်လုပ်ရတယ်ဟောဟိုအုတ်ခေါင်းတိုင်းမြင်မြင်ကြီးကအကျဉ်းသားတွေစားဖို့ထမင်းချက်တဲ့နေရာကွာအဲ့ဒ
Arau main ji lu kore, hubaga nata sao ya se yo ungwa. Hori bago chila, ara gendari nida saune, diva taiso ha, jimja debu. A choja nida dure go tare saungwa. Hori sawa sabi, a gendari go tare. Dami met di sawa, genda didrigo, taunema, balu niame, balu tayame, balu rigo, balu koyame. Dawon shido me, balu tiame, lu bonza nedewa piare, bonza saungwa. Amani, a singer. Lamani, Lansiga, Jamani, Jonsiga, Taumani, Taun Siga, Lina Yamabokwa. Elo Lina down, they made it, Sahong Guahu, a mutan jaga, Jolie. Toka meaninga, then lo your little gugu shea lasiahu, mea, lagong a jaga. Diloqua, near Lisa, mea, subaroqua, Gubiochin, Lubiomiabu, Balu Biome, Sura, Tonga, they made it, gua. Balu they made less, Sura, Lisa, Biome, Ainavaca, Sabiome, being Langu Biome. Lambiomi, Yakwa Gubiome, Yakwa Pin, Mune Ubiome, Pin, Mubiome, Lo, or Hibi Tianabogua. Eriba, a name, Nina, Lo, Kili Bodra, Oma, Kaya, be near a Chenaga, Balu Psi the Lesuro, a Bamachi, Lamachi, Kili Bodra, Lu Psi de Egua. A pay me name made a kale, come on, come on, Psi Jare Egua. A Chenaha, a pay me name me, Ma on Mapina Mugua. Tunamema Utep Yobi, Tupiname Jaro, Utem of Yoro Ugua, Eyo Tonga, Tenabia Yohi, a Pinamema Ute, Kunamema Utebi Majoyau, a Minamema Dotep Yomelu, the Ago, Tenabia Yohi, who Silias was Shimjali. A cancer dome, Mending Taumui Pitavi, Mending Taumura Pit, a gentleman when you low low navy pee, Don't Lagan Jaro Kanai. Yang Oji Town Doyo, Nema Shiro Town Dom Yava, Taumumia Lurojo, Taumuya Lurojo, Low Cori Roy. Mainly Taumu Samuego, Way of Piso Queen Yarpin, Piso Kelly. To the low dream of Piso Yarojo, Queen Ye Puy Shile. To young to a low Samuego, Gonzo, Omni Pia. In Saint Agent Town Unite, Taumu Apsit Kanajan Kayali Roy. Mainly a logo, Gonzo, Josai, Taumu Apsit the Nikan Lobina, Taumuji Piu Dolly Roy. Lopo Gaipet, a muta ea tamia di lagao, a genu, a gena mia di lagao, meaning o miazwa chicken liza jali e. Nana duin town pumi, a gena mia, a lodo ya, a lo quaya li e. Toto a lo quay, a lodo ya, toti go, town wahara apin, boto di hu koi. To boto jimale, a mumushi, main la mia te a dret, main la boshi, psychimia, lodo ya dret, psychoe boshi, the cho long and loya dret, the ye boshi, let the ma loyo a dret, let the ma boshi. Taumai yin it, Taumuji, a wimya, dancing in it, a trade a lumya address, Taumuji, Taumai yi, bomya si, the ene a luluya, a jena ngayo si, Tauma tobi ya yi. The neighboring Taumja, sotan tong kodi, kaye muza, lunga lit yaudi, Taumuji a address, lobo toli. Tolado, jena ma, nga uzi. Taumja gali sotan toni, Taumuji mini, a windrino, a jena nga u kolali. Taumuji minile, Taumja yonu dwaya address. Uniform wo yue in bawa sen la vi pi. So dan do ni tamu yi ga yu de bi lai li. To nao, tamu yi kam ya su su bao ngay yao si ba le hu a si yin kam yi lin. A jina ngaw wa tamu shi rin bong zan tan yan dwa.
Pozan Hu or Lily. A genamia like a Yagaya, sound out Tanui, Gong Wong Dajali. Tamui Mene like a genamia go, no ye chila bina. Sotanton, Bamu relay qua who mila li. Toka, Sotanonga, detake Tonyaga, a mugwe, siya, through the Tonyaga Yamuba, Alon Tony Jale, Dityaga or Kumuba, Sadosa and Wemi, who are Wemelo, Diha Wemelone, Sanchin and Lima, Tanga Nayu, Chokovi, Bonjare, Potara. Naya, Bonjarema, Sandana, Tuba, Dio, siya, and Adam Mibi, a chain of Malaysia moon at Town A Yaldara, siya, who a shon pawi, a seeing Kanadi. ဒီအစောကဇပင်တွေဖြူနေတဲ့အဖိုးကြီးကရောကွာဟုတာမူကြီးမင်းတွေကမေးလိုက်ရသူကအလွဲ၃၀မှုနဲ့ရောက်လာတာပါဆရာစာတင်ကြောင်းတစ်ကြောင်းရဲ့ရံမုံဝင်းကိုအလွဲ၃၀လုံးပြီလို့ဟိုကြောင်းနဲ့မတင်တော့လို့ဒီကြောင်းပို့လိုက်တာပါသိပြီမများပါဘူးဆရာရဲ့အတုံးနဲ့ထဲပါအသက်ကလည်း50လောက်ရှိပါပြီဟုစောတန်းထုံးကပြောလိုက်ရင်တာမူကြီးမင်းတွေကကျင်းနာမြတ်မမ့်စီရန်အတွက်ခေါင်းငုံထားရမှာမော်စီလိုက်ဤတိုင်
Bahu, Tamu Yi Meninga Biolali, Tao Jian Sodan Tonga, Tiwa Tamu Yi Kamia, Kemangaro, Wintra Bawe, who Yan Yu Bioli. Toga Tamu Yi Menini, Chong Yamongo, Alue Tosa Locati Suro, Yena Puyi Alan Yi Chila Billion, Yellow Juy Dwali, Grongi and Pi Dwali, Yenavian Tukulo, Trimia Solali, Lamiale Loyan Lali. Oh, but do Yale Made, say Ulam Yango, who Biolali. A chin daidi, do me at the set, don't you dolly dot ye? Topian, Tamui, Mene Ale, Gonzo, Mammy Dwabi Psi. Tone out, Tamui, Mendini, Sotano Bedo Lega, Sotano ye, Hori Osa de Chalu, Mahobu Gua, Naya Seabe, Akea Densha Sabia, they be Kauna Gua. Jano Nara, Akea Densha Yane Gua, Dicea Jesu Jong, Naha, Akea Densha Gonga, Takede, Dajo Serang with the Nitene on Nara Gua, Sea Kamia, Jano B. Anke Barehu. Tamu Yi Meninga Biolai Lien, A Chien Na Yi Di Garong Yi Yen Pien. Ho ho, ho ke ba kmiya hu bian yu Biolai Li Yi. So Tan Tong Yi, Nga Siya Uro Gua, Tata Le Niya Ma Tha Ba, Ba Ma Ma Kai Ma Ne, Kai Su Ma Kai Ma Ne Gua. A Ta Le Ji Bi A Na Bi Ba, Siya Kmiya A Lo Ma Lo Ya Ba U, Ho Di Di Bin Yi Ma Na Na Ni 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 Ba. Da Ku Ra Si De Siya, Ho Di A Chien Na Li Yau Gu, A Kya Tien Cha Tien Bi Ba. Be A Sin Di Tien Bi Ya Ma Le Su Ro, Gwen Nui Sien Da De A Ti Tien Bi Ba. ကျွန်တော်ဗလာစာအုပ်တွေခဲတဲ့နေဝယ်ပြီးပါမယ်ဆရာမာရင်ချက်ချီကချစ်ပါမာရင်အမှန်ချစ်ပါတွင်ရော့အဖြစ်ရော့တူနေပါရက်နဲ့တယောက်ကိုအမှန်ချစ်ပြီးတယောက်ကိုအမားတော့မချစ်နဲ့ဆရာကြီးဟုပြောလိုက်ရင်အချင်းသားကြီးဒီချုံမွဲချရွေးငိုလိုက်လေတော့တည်းအခန်းဆက်လေးထောင်တွင်းတို့စိန်လိုင်းရောက်လာခြင်းထောင်မူကြီးမင်းနေဒီထောင်ကျက်စောတန်းထွန်းနဲ့အချင်းသားများအားထားခဲ့ပြီလင်၎င်းအမှုအချင်းထောင်တွင်းတို့ဝ
င်စောတန်းထုံးကိုခေါ်၍ဘလို့လဲစောတန်းထုံးကျောင်းဆရာအဖိုးကြီးအကျဉ်းသားတွေကိုအခေအတင်ချတင်တလားဟုမေးလိုက်ရာစောတန်းထုံးကမတင်နိုင်ပါဘူးဆရာရဲ့ကျွန်တော်ကဆရာမာထားတဲ့အတိုင်းအခေအတင်ချတင်ရမယ်လဲပြောရောကြောက်တူးတုံပြီးချီးတွေထွက်ကြလာတယ်အဲ့ဒါနဲ့သူ့ကိုရေချိုးခိုင်းပြီးတန်ရှင်းရေးလုပ်ပေးရတယ်အဲ့ဒီအဖိုးကြီးဟာစကားကောင်းကောင်းမပြောနိုင်ဘူးဟောဟူမှသုံးလုံးလဲခိုင်းထားရတယ်ဗဇက်ကလည်းတူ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 နဲ့ယွတ်နေတာဘာတွေယွတ်နေတယ်လဲကပ်ပြီးနားထောင်လိုက်တော့နောင်ဒနောင်ဒနောင်ဒလို့ယွတ်နေတာဆရာရဲ့ဟုပြောရင်မင်းတင်ဒီမျက်နှာအကြီးကျယ်ပြည့်ရွသွားလိမ့်ဤထို့နောက်မှထောင်ကမလွတ်မချင်းဒီကိုပဲပုတ်ထုတ်ပါကွာကျွေးစရာရှိတာကောင်းမွန်မွန်ကျွေးပါကွာအဖိုးကြီးနောင်ဒရသွားပါပြီဟုမင်းတင်ကပြောလိုက်လေတော့ဤထို့နောက်တွင်ကအချင်းသာဥလာမြင့်အားအစဉ်တစ်ဖြစ်ထောင်မူကြီးမင်းတင်အိမ်တွင်အလုတ်လုတ်ရန်တာဝန်ကျလေတော့ဤအထက်ပါအဖြစ်ပြက်များဖြစ်ပွားပြီးတနစ်ခန့်ကြာတော့အခါ၌ထောင်မူကြီးအိမ်တွင်အလုတ်ကျတော့အချင်းသာထောင်မှလွတ်သွားလေဤထိုလွတ်သွားတော့အကျဉ်းသား၏နေရာတွင်အကျဉ်းသားအတစ်တယောက်အစာထိုးရောက်ရှိလာလေ၏ထို့ကြောင့်ထောင်ချက်စောတန်းထုံးကထောင်မူကြီးမင်းတင်အားဆရာဒီမှာနေ့တိုင်းတာဝန်ကျတဲ့ခင်မောင်လွတ်သွားပြီသူအစားအကျဉ်းသားအတစ်တယောက်ထုတ်လာခဲ့တယ်ဟုဆိုကာအကျဉ်းသားအတစ်အားမြေကြီးပေါ်တွင်ထိုင်ခိုင်း၍ထောင်မူကြီးမင်းတင်အားပြလေ၏ထောင်မူကြီးကနာမည်ဘယ်သူလဲဟုမေးလိုက်လေ၏အကျဉ်းသားကစိန်လိုက်ပါဟုဖြေတော့၏ဘာအမှုလဲဟုမေး၏အကျဉ်းသားကအလွယ်သုံးစားမှုပါဟုဖြေလေ၏သူကစောတန်းတို့ကအချင်းသားကြီးနတဲကိုဖျန်းကနေရိုက်၍ဟိတ်ကောင်လောကကြီးမှာအလွဲတုံးစားလုံနေတာတွေအများကြီးပဲကွာဒါပေမဲ့ထောင်မကျဘူးမင်းကဘာဖြစ်လို့ကျသလဲဆိုတော့ပုံမှန်420ကိုကျူးလွန်လို့ကွာငါပြောမယ်ကွာငါဦးလေးကပြီးခဲ့တဲ့လကငွေ900ကိုအပ်ထားတယ်ကွာငါကသုံးပြစ်တယ်အဲ့ဒါအလွဲတုံးစားမဟုတ်လားဒါပေမဲ့ငါထောင်မကျဘူးကွာငါဦးလေးကလည်းငါ့ကိုအမှုမဖွင့်ဘူးကွာအဲ့ဒီတော့ပုံမှန်
เลี้ยนนั่งเสือมาจู่ลงมือเลยกว่าหูสอดันทงอาบจอดีรออีทุนเราทำมุ้ยไม่เนี่ยมีหน้าหูมองใครเนี่ยสอดันทงอาเช็ดปลาไหลเลยอีสอดันทงเลยเฮ้ใส่ไหลทำมุ้ยก็มองจีไหลเสือหูจอดีอีใส่ไหลนี่ทำมุ้ยมีหน้าหูมองจีไหลเลยด้วยเสือยตัวลีรออีด้วยมีหน้าตะคุลงนี่จูบไปจูบอ่ะพี่ยตัวลีรออีทำมุ้ยนี่สิกระตะเล็กกู มีนี่ใช่พ่อเอ๋มีคนมีเอาหมดทั้งยังสอดแทนทั้งยังดีเจน่าอูเป็นแม่แม่ไม่ใครมาเนี่ยกว่างาบ้าวมีอยู่เวชชัวใครมาพี่เอาเสียงเนี่ยเอาชัวบุรุษลู่เลยเอารู้ดันซีเนี่ยอัตลาหูมาจ้าบีเลยเสียงไหนมีน่าอูเสียงจีเวนักขันลิตรงาพี่เอาไหนเลยอีทุกพี่เอาหนี้เสียงไหนน่าลงน่าอูชาวช้างสิริรออีทุนเอาทำมุ้ยดีสอดแทนทั้งอูอันนี้ดูคอยแต่จะเอาดูคู่ดูดูพี่เอาเลยอี มีเดียเจ้าอย่างอุปยศีหูมันตีรอเลยทำมุ้ยบ่าวอยู่ชอยาไหนแต่ช้าใช่ไหมหรือไม่ชอยาเวทำไมสาเจนุ่มมาชอยาเลยสิไลนี่บ่าวอยู่ชอยยิ่งอยู่ชอยยิ่งพิวกาพิวกาอันนี้รออีทุกขานัยละเขาโนยแต่สิขอเจน่าลุยกาสิไลอาสูมาลีรออีสิไลนี่มาสาไหนมาเต้าไหนแต่พิวพิวแต่พี่นี่ชายทำมุ้ยเลยเจน่าเอาเจนุ่มเวียอยู่เลือดตาวันทันสาวยิ่งยันนี่จะมาเปลี่ยนยาวลาลี ทุกการณ์ทำมุ้ยก็สอดแทนทัวอาชีนี้กูมีเมียอย่าเซนไลน์สุดเลยเจน่าฮะงูนี่รอดเอาไว้ปีรอเลยตุรุตุรุเนี่ยบาริเลมันตีบุญยนี่รอดเอาไว้เอาน่ะเจ้าเล่ตุมันตีเอาหน้ากับปีหน้าทางจีไรดอตุยนี่ละน่าวด้าน่าวด้าน่าวด้าลุยนี่ละเสียเยหูเปลี่ยนรอยทุกการณ์ทำมุ้ยก็เซนไลน์อาเฮ้เซนไลน์ทำมุ้ยยาวด้าทำไมเราไปชีดีเลยต่อยานี่วิสูเบหูมีเลยอ่ะเซนไลน์ก็ เขาบอกเลยเขมียาตัวยานี่บ่าวีนาวด้าหรือหูยังยุบสิไรยาเจ้าหน้าตุ้มยากะวางกันเลยวางยี่หม้อไรลีจารอยทุนเอาทำมุ้ยก็ไปรู้เลยสิไรยาทำยาวได้ยับไปไม่สิได้อ่ะตัวพี่ในวิสูหูมีไรยาสิไรงะโอเคตัวพี่ในบ่าวีพี่อันนี้ยากะหรือหูยังยุบสิเลยทุกข้าเจ้าหนุ่มยากะวางยี่วางกันเลยยี่หม้อจะเปลี่ยนทุนเอาทำมุ้ยก็เจ้าหน้าที่อุลามยังเป็นเลิกอ่ะเสียอุลามยังเขมียาอ๋อที่สิไรสุดเลยก็ อ่ะเขียนเต็มชามแต่ผู้เสียเอราเสียเต็มไม่มาพี่แม่หูจีจ้าเลยอ่ะอุลามิงอ่ะมันเล่าว่าเนี่ยทำมุ้ยเย่หูสุกาจู่ๆป้าเอางูจุ้ยลีรออีสิ่งนั้นดีอุลามิงก็จีวิเสียเย่มันงูวันเนี่ยทำมุ้ยหาเสียด้วยเว่ยจะนอนเนี่ยเลยตั้งเงี้ยเจ้ามาหูละจะนอนรู้อ่ะพ่อมาเก้ามาว่าหูนี่ตีสกับย้อนเลยเจ้าน่าอุลามิงอ่ะสิ่งนั้นยี่แม่นางานเนี่ยหาพี่สู้ด้วยว่าหูย้อนไปเลยจะแม่นางูเช่นชาลอลีเรียมเช่ผู้เสียงหูจู่ๆน
To a jamabe, a chenda ulamian jidia, say Pawabi Pichang Tialido e. To a tau mujidi, a chenda ulamia, tesayaro, temjayu, say yoga kuro, tanaru pula lido di. A can sanga, a chenda hounding twisoje. A tapa, a pipjamia, pipwabi, chow lagan, jaro canai, say lane, say Paw piano, yoga, say yoga kuseo no pula yalido e. The Nirin, tau mui, mendini. ละกองอลุตวินพี่รอท่องบายอู้อ่องบายเนี่ยพี่ตะกงพยาฤทธิ์ส่งมิจาลิอีละกองอู้อ่องบายมาตะคาเมนเนนโนอีจ้องเนี่ยกายะปัญญาตินปะยาดอเสียผิอีเมนเนเนเลลนซวายีนีอีอู้อ่องบายนี่ท่องมุยีเมนเนเนตุ่ยลิฮะเมนเนเยเมนโนท่องโอเสียอู้ละเมนเตียวยောက်ลาเลซูมีละยาท่องมุยีเมนเนงะยောက်ลาบาเลเสียตึกบี้มะจาบาวูไส้ผ่าวลาลุตัดสายาโกปู้ละยาเลตูเลมะหอกบาวูเสียจนเราอะตังอะไส้ไลน์โกเสียมัดมีมาบ่ ဒီကောင်လဲထောင်ထဲကိုရောက်တယ်သူလဲချောက်လောက်ကြာတော့စိတ်ဖောက်လို့စိတ်ယောဂကုဆေးကိုပို့လိုက်ရတယ်ဟုပြောလိုက်ရင်ဦးအောင်မိုင်ကမင်းရဲ့ပြောကတော့ကင်းပါတယ်နော်ဟုပြောလိုက်ရာထောင်မူကြီးမင်းနေကဟောဒီစေဒီတော်မျက်ကြီးရှိမှတစ္ဆာပြုတ်ပြီးပြောပေါ်มาတယ်ဆရာသူတို့နှစ်ယောက်စလုံးဟာကျွန်တော်အပေါ်ကိုရက်ဆက်ခဲ့ကြတာတော့မှန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ခွင်နဲ့ရောက်လာတဲ့ဆိုပြီးနည
ไม่มีอะไรตื่นเช้าไปเราเสียตัวเรื่องน่าด่ารีกาตัวเรื่องในเสียไรด่าว่าหูเปล่าไรลีทุกข์อ้วนไม่ก้างานเล่นมันเลยทำอะไรอินเสียงทำหูเปลี่ยนมีเปล่าหน่ายบีกว่าแล้วก็ยังจุดดีสาวมีคุยยังงูนาระก้าแล้วก็สามมาหูปูงานก็เลยเนี่ยเอาตัวเจ้าหน้าอัดด่ากว่ายาวตัวยาวแค่พยาบุ๋มสูบจัลลาระแล้วไม่เนี่ยตัวดาวเอวันด่าละกว่าคุณเนี่ยเอาตัวสิ่งมีก้าวมาหูหูเปล่าเลยอี ทุนเอาเสียดไปเนื้ออัดูดกว่าพยาบุญเลยแล้วค่อยไล่จ่ายเลยอีทุนเอาตามมาตีได้คู่ด้วยเจ้าหน้าเนี่ยอัดูใส่เปลี่ยนลงเงียบตัวยาลูกกันเงียทุสานองเงียบยาโยกัดคู่สวยกันลาเลยอีทุ
Tujang, tang siya wun yi, tau kan jia si zha pi, a lo ma a bi a bai twa la ya dui. Siya wun yi, nyon jia cha pi, nga piani peta do si wam yangu sa yu. Sai shi shi pi ku da ge ya, dan ni kan jia ro a ka nai tu yo ga di, lo wa kin sin piao kin twa li do yi. Min ni ni an a ga a twat, mi di a lo kan go lo mi, ba wa wu mi do shao la ya mi go a li na sin za ya li do yi. Tu do sin za ya dui, tau mu a pi la gao, tau mu ji a pi la gao, a jin tau nai ta wun tan zong ge zin. Ajin nam yang ni aduh sayu ye lengan yang lekai ada apa ko macam kena senjata milih. Tapi ni mana ni tamu ibasi lepas saya desai naik wenwe lepas tahun ni je ludi awal di lekang itu baru wenthai milih. Cara orang mungkin yang mana betul tobe ye mungkin sama orang sejauh jauh ni. Mana ni tobe ini yang naik macam mana ni bukan kena jangan orang mungkin sahaja luar. Biro nauji apa luar leh milih ya tobe ga tamu juga orang lebi jangan milih apa bilah. Jangan kau sampai le, lagu baga demi aku mah, dekat demi aku dah. Jangan le, ni aku wangui dole sanjui kau. Arah aku tak kaya le, insya Allah juga. Yang sekarang mah terdekat kau mah, demi aku cincin kau le, nama aku kau sampai le, kau le cari le terbalik aja. Air wala jangan tahun ni yau dah wae. Tapi mah amu mana pawai le, sanjui gule pamit le. Jangan you kaya le, naik naik le. Air jangan le lu dah wae. การจีบเราทำมุ่ยเองเอาเนี่ยมาเนี่ยเราก็ทำมุ่ยเองก็บ่ถูกเด็กขาดจะนอนไปเลยทำมุ่ยเองทำมุ่ยก็ตัวกูใส่กางชีเลยหรือว่าหูกูสัมผัสอยู่เลยทุกคนเห็นเด้งกูสัมผัสจงมามีดาวรอขึ้นรถไปอย่าหูพี่อะไรเลยกูสัมผัสก็ขึ้นรถไปทำมุ่ยเองทำมุ่ยเราก็เจ้าหน้าที่ก็เตรียมไปเตรียมเสร็จสั่นเนี่ยรอเป็นมามีมาเลยจะนอนรู้ว่าเรากูเจ้าสุขสันสุรเป็นมามีมาเลยอย่าหูพี่อะไรทุกคนเห็นเด้งก็ แกกูสัมผัสขมยาบาลเราเลิกแต่เลี้ยบยาหูมีอะไรอีทุกคนกูสัมผัสก็จะน้องก็เจ็ดดามาบ้าที่เป็นแม่จะน้องก็เอสปูรีเลิกดามาแต่คู่เราสิเลยช้าเจ็ดดามาเลิกหูจนจะมีเวลเลิกดามาแต่ข้าตัวเล็กเต็มเวลเลยบาลีรอเนี่ยปีเลิกบาลเลยหูพี่เลยนี่ว่าโอ้กูสัมผัสเองขมยาเปลี่ยวเลยเต็มเวลสุดาในงานช้าใจตลาหูไม่เห็นงานมีอะไรอีดีโลทำมุ่ยเองเต็มเวลก็เดียวกันลงใจดาวบ่ ตัวพี่อาเซนุยลูจิตุมารุโกกระโดดสบายรุโกเต็งเวนเลวเลยสิเลยเต็งเวนก็ตัวรู้ว่าสามนิ้งเงี้ยตาลูร้องเต็งจ้าขวบเลยเต็งเวนส่วนเด็ดตาเลยโลกเขาเนี่ยลีดตลอดตอนเนี่ยพี่พี่นัดว่าเลยหูกูสัมผัสชีเลียนสวบเจอเลยมีเนี่ยเลยพี่กูมองอยู่ตาเลยทุนเอาอยู่ในใจกูเงี้ยตาเปล่าอีทุกคนในกูสัมผัสก็ทำมุ่ยเอาลูกก็ทัดว่าวิสุราโรจ้าเลยเด้อคู่บาลูดีมีอันเลวหนีมาเลยขมยาหูมีเลย ทีโลกูสัมผัสจะมาอีกมาเก่าลุสิกูได้แค่เนี้ยดีเลยคู่เราเก่าหน้าบ่าวีถ้าเป็นแม่พาลุเลี้ยงมาไม่ตีดีบ่าวขมยาแต่คู่เราสิเลยลากาซาเลี้ยงดอกมาเลี้ยงชิมุขมยาหูมีเด็กอ่ะเปลี่ยวอะไรเนี่ยกูสัมผัสก็พามียาเลี้ยงมาลุสิกูทำเลยกูนี่จะชิมเลยกูนี่จะรู้ว่าหูเปลี่ยวยาไม่เด็กอ่ะเจ้าพี่เนี่ยยี่ชิงอ่ะเราจะโนบีเอามาเลยไอ้เราจูเซียนพี่ยาเองเก่ามาลุสินซาดีเลยถ้าเป็นแม่จะโนก็ไอ้เลี้ยงกูว่าจะน
ไอ้รอมีเนียเจเจวงวงเลยยายเนาะลุงงาก้องๆเนี่ยตัดปิ้วยิลงกันโกตื่นๆเจเจเลยลุกขึ้นแหนหุเปล่าไล่ลิงกูซัมเพกถอมมุจิเยไอ้ไอ้เอาซวยเนาะบ่มาบ่ปูเนี่ยเผียจนกูญีเมมีเนียแล้วยะเสียมาหุอายะวันตาเปล่าไล่เลยดิอคันเสร็จจ้ะกูซัมเพกตันเลนุขอราจินอะถ้าบ่อะเพ็ดเป็ดเมียเพ็ดปัวบีเมียบ่จามีไนเมนเนนทันลุกูซัมเพยောက်ล่ะลิ กูซัมเฟยยောက်ล่ะลิดีโลกูซัมเฟยเนี่ยเมนเนเนอรีเฉิงจาเมนสวาสกาเปียวผิดจาลิดีโลกูซัมเฟยเนี่ยจุ๊หาอเจนหนองมาท่องมูยิผิดปีมะจามีมาเว้จ้ํามาเยก็อตอกูญ่ะลุอลุกูไม่ลุ่นไหนเม้ทั่วขွ่นตองมีทั่วล่ะแกยาล่ะลุ๊ตักก็แลเน้ลิรอจุ๊ยะเดซีปินเซนละกะก็แลอตอกูเน้บาเลยเปียอลุกก็ทั่วปีอลุลุ่นไหนลิดาบ่ฮู้ซีกูเนียซีดาลิเปียอะมันไดเปียวยิงจุ๊สีมาตะบ้ามาฉีดาบ่ฮู้เปียซาบุตอกพูรอนายๆมาเป
ကျွန်တော်ဝယ်ရတဲ့မြေလွတ်တွေစီကိုခေါ်သွားမလို့ပဲဒါပေမဲ့ခမရအလုပ်လုပ်နိုင်သေးပါမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အတော်စီကိုပဲခေါ်သွားမယ်ကျွန်တော်အတော်ကစိုက်ပျိုးရေးဝါသနာပါတယ်အလုပ်တွေလည်းတော်တော်များများလုပ်တယ်အဲ့ဒီတော့သူ့စီမှာခမရအလုပ်ဝင်လို့ပြတော်တော်လေးအခြေခိုင်တော့မှသူ့စီကအလုပ်ထွက်ပြီးခမရလှုပ်ချင်တာလှုပ်ပြီးတော့ဟုပြောလေဤမင်းတွေကလည်းထိုးအကြံပေးချက်ကိုတ
ကိုစံပေဒီမြင်းလဲစီးရင်မင်းတဲ့အားလကောင်းရဲ့အတော်နဲ့ပတ်သက်တော့အကြောင်းအရာများကိုပြောပြလေဤကျွန်တော်အတော်ကမုတ်ဆိုးမှကြီးဗျသူယောက်ျားဘီအိုစီကအရာရှိတယောက်ပဲမြင်းစီးရလုံးလို့ဦးကြပြီးတေဆုံးသွားတယ်ကျွန်တော်အဖေယောက်ျားဟာအလောက်ကလည်းဝင်ဝေကောင်းတဲ့အလောက်ငကူကလည်းတထေးတာဗျအမွေတွေအများကြီးကြံခဲ့တာဗျယောက်ျားတေးပြီးတိတ်မကြခင်မှာပဲကျွန်တော်အတော်ကနာပြီးကမ်းလမ်းကြတာအများကြီးပဲဗျမိမက
mẹ lưu gà miá bà rè hù kù sàm phì gà bió lì yì. Nì zà mà hù kù sàm phì yè, kà miá à dò à dò lù rà bió nì rà, tù nà mẹ gà bà rù rè rò hù mẹ nì àm bì lì yì. Thù gà nà kù sàm phì gà, dì lù thà mù yì yì à dò gà mà tù zà rè, chò mì yà nì mà tà wàng gò yè bìa, à khù tù gà tù mà yì mà nì là yè, tù mà lè mà tên zà yè nè à tù nì rà bìa. Tù mà nè yà gà yì thà mì xì hù à bìu yì rùi, tù gà ngè zò mò sù mà bìa hù bió lì yì. ဒီဇမအောင်ခမရအတော်မတူစာကဘာလုပ်တွေလုပ်နေတာလဲဟုမင်းတရားမေးလိုက်လေဤဒီလိုဗျအရာရှိအရာခံတွေနေတဲ့ရက်ကွက်မှာဆန်တို့စီတို့ထောက်ပတ်တို့နှုတ်စီတို့ရောင်းတဲ့ဆိုင်တဲ့ဆိုင်လောက်ထားတယ်အဲဒီဆိုင်ကအတော်ကိုရောင်းရတယ်ဗျဒါပေမဲ့နာမည်ပေးမထားပါဘူးလူတွေကပဲမတူစာစတိုးလို့ဝိုင်းပြီးခေါ်ကြတာဗျဒါနဲ့ပဲအဲ့ဒီနာမည်တွင်ရတာပြီးတော့မြေတွေဝယ်ပြီးတော့မုံညင်းတို့မုံလာဦးတို့ကော
ကိုစံပေးရပြောလေဤဆက်စုတယ်တော့မထင်ပါနဲ့ဗျာကိုလှုပ်လှုပ်ရမယ့်အလုပ်ရှင်ဆိုတော့လေတည်တည်တိထိုက်တာတွေမေးရတာပေါ့ဗျာမတူစားရဲ့အမနဲ့ယောက်ကအဲ့ဒီအိမ်မှာဘာလုပ်နေကြတာလဲဗျာဟုတ်မင်းနေကမေးလိုက်လေဤထိုကကိုစံပေးကသူတို့ညီမတောင်းရောက်မှာအဲ့ဒီအကြီးနှစ်ယောက်ဟာဒေါ်လေးမတူစားကိုအနိုင်ဆုံးပဲဗျာပြောအောင်မယ်ဗျာဒေါ်လေးမတူစားဟာအတော်ဆိုပေမဲ့အသက်ကကြီးနေတာမဟုတ်
ตัวเลี้ยงมาดูใจยาวจ้าสูงลูกมุสุมาพิเศษนี่ก็สบายเอ็งว่าเอ็งเนี่ยอยากลาโรราเบะแม่นายพี่ว่าเอ็งเนี่ยฮาเลยจะน่าดูรีบาเบะทำไมแม่ลูกก็มาลุยออกมาต้องอยากลูกเจเนสุยเนาะอยากไปชาบีรอทำมุจีเจเนเนี่ยก็รอตุลุเนรินลงเล่าเดือบอยู่ลีทุนเอาเด็กเขาหนุ่มดีเอาเวียนมาไปเนี่ยเวียนมา ที่หูเป็นยังเป็นยังไอ้อาวาตายาชินีรอเช้าวันเจียยี่เดือนเดือนหนึ่งยาวสีตัวจ้าเลยปุ๊บเช้าวันเจียยี่ตัวนายมูยี่นาวันนี้รอนัทเจ้าเอ็งแม่แม่ยี่ก็ตัวยาเลยปุ๊บเจ้าเอ็งแม่แม่ยี่เสียงเวียนเอาตัวยาวเลยยันเอาสูสูไม่มาตัวอู้ก้าเฮ้ยมองสัมผัสว่าละงามาร่าเอ็งยี่เสียงยาปากเย่ลาวไม่เลยทุกข์กูสัมผัสก้าเฮ้ยยี่เสียงกูอุ้งเส้นเต็มมาเลยลูกจงไปไล่เดลี่หูเจียยี่เปล่าไล่เลยทุกข์ไม่มาก้า อุ้งเส้นเต็มมาเลยมีเส้นลูนี่เลยเอ้าวงั้นสิ่งลูกขันว่าเลยเอ้าเจ้าทับบีเว็บบีว่าโอ้โหสิ่งกล้ามยังงูตัวนึงอะมีสิ่งเว็บบีพี่เขาให้ได้ด่าเว็บหูเปล่าเลยอีฉันเอาสิ่งกล้าเลยมาลาบูแต่ไม่ยังกล้าเลยมาลาบูลาบีพี่เอ็นเอาเอริซี่ใจงั้นฉันเอาเอ็งน้ำมาเว็บเว็บแค่ละวะอะคู่เรามาป่าวูหูกูสัมผัสเปล่าเลยอีทุนเอากูสัมผัสดีมีเลยบอกมาเสียมีเนาะตอนนี้พี่ดูมาดูจานเนี่ยตัวสูงเลยอีตอนนี้โอ้ล่ะฉันเอา
တော်လေးကစိုက်ပျိုးရေးအလုပ်အတွက်ကြီးကြပ်ဖို့လူတယောက်လိုတဲ့ဆိုလို့ကျွန်တော်ကခေါ်လာတာဟုကိုစံဖေးကပြောလိုက်ရင်ဒေါ်သူစားဒီမင်းနေရာတစ်ချက်မြကြည့်ပြီးနောက်ဒီလိုပါရှင်ကျွန်မအလုပ်တွေကအများကြီးပါပဲအဲ့ဒါတွေကိုကြီးကြပ်ဖို့ကျွန်မအနေနဲ့လူကောင်းတယောက်လိုပါတယ်ဒါပေမဲ့တနေ့ကမှကျွန်မရဲ့ကားလုပ်ငန်းရောခြံလုပ်ငန်းရောကျန်တဲ့လုပ်ငန်းတွေရောကျွန်မအမတွေကိုအပြီးပိုင်ခွ
ကျွန်တော်ကရှာခဲ့တာပေါ့ဟုပြောလိုက်ရင်ဟုတ်ပါတယ်မောင်ဆံဖေးအမနေရောက်ကိုလုပ်ငန်းတွေခွဲမပေးလို့မရတော့ဘူးသူတို့နေ့ရက်စလုံးအိမ်ထောင်ပြူကြတော့မှာသူတို့နေ့ရက်အတွက်အဲ့ဒီလိုစီစဉ်ပေးလိုက်တာအကောင်းဆုံးပဲမဟုတ်လားဟုကိုဆံဖေးဒေါ်လေးဖြစ်သူမတူစာဆိုလူကပြောလေဤထို့ကကိုဆံဖေးက နေစမ်းမအောင်ဒေါ်လေးရဲ့အဲ့ဒီနေ့ရက်ကဆိုင်းမစင်ဘုံမစင်ယောက်ျားယူကြတော့မယ်ဆိုတော့ဘေးကယောက်ျားတွေလည်းဟုမိလိုက်ရလကောင်းဤဒေါ်လေးမှတ်သူစားကမောင်ဆံဖေးရဲ့ဒေါ်လေးအနေနဲ့မပြောပြရစေနဲ့ကွယ်မင်းတီချင်းမင်းဟာမင်းသာစုံစမ်းကြည့်ပါတော့ကွယ်ဟုပြောကခက်ရရလေးပြုံးလိုက်လျော့သည်အခန်းစက်ခွန်မိုးတက်တက်မဲမဲရွာလိုက်ခြင်းမင်းနေဒီတန်လင်မပြန်လာပြီရက်များစွာမကြာမီအတွင်းလိုက်ပင
ွက်လက်လေးရှိတယ်။အဲ့ဒီမြေကွက်လက်မှာထိုက်တင်တယ်လို့နေရာထိုင်ရင်းလေးစီစဉ်လို့ရပါတယ်။
အလုံးလုံးဖို့တော့တမျိုးစီနေရမှာပေါ့ဗျာဟုကိုစံဖေကပြောလေ။ကျောက်တွက်တော့လိုအပ်နေတာအမှန်ပါပဲကိုစံဖေရဲ့။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမြေကွက်ရဲ့တားမိနေရောက်ရဲ့ဆိုတာရေကဘသူတွေတုံးကိုစံဖေနဲ့ဘယ်လိုပတ်သက်တာတွေတုံးဟုမင်းတွေကမေးလေ။ဒါကဒီလိုထောင်မှုရဲ့ဟုကိုစံဖေကနှုတ်ကြိုးနေလေးအတိုင်းမင်းတွေကိုထောင်မှုခေါ်လေ။အဲ့ဒီလိုမခေါ်စမ်းပါနဲ့ဗျာ။ကျောက်ဟာထောင်မှုလည်းမ
อีบยาเอ้าไปก้าวมาเลยหูมีนี่ก็เปลี่ยวเลยอีทุนเอากูสัมผีก็เอริมาจันทร์ก็ถ้าไม่โดนเราอย่างนี้เราผู้มีรวยร้าบยาเอริตามีก็จะเวรมีกว่าเท่าเอริมางานนี่ละเอริชาวิตรู้ว่าเปลี่ยวไม่ยามาเอริชาไม่ยากรู้มันเปลี่ยวไม่นี่นี่ยาร้าหูเปลี่ยวเลยอีก้าวมาวิโกสัมผีเอริก็จะกับเบรดตัวยามาเลยเจ้าหนีบุเบลูสาวยามาเลยหูมีนี่ก็มีเลยอี มันนับเสียงกูตัวบ้าจะน้องสายยี่ปีเลยไหมถึงงั้นจงอาบุกไปสุราโกลล้วนนั่นเนี่ยสับเพี้ยแต่ข้ามีโน่เล่าอยู่สุดเลยสายบุกตุยเลยไหมไอ้มาเจ้าเอ็มมันยากูเคลียร์สุราชีเลยมีนานเนี่ยตีด่านายมาเลยบ้าแต่โน่เมย์เนี่ยรู้ไอ้ลูกกูสับปีเลยชัดเจนสีมาเลยไหมกูตามีนั่นแหละไม่สับปีว่าเลยไหมหูกูสับปีอาบอยู่เลยอีทุนเอากูสับปีดีสายยี่ตัวกูทักกากูเคลียร์กูปีอันด้วยสาชีชีดจะเอาอยู่นี่เลยรออีปีเดียนทุสาวกูสายเดียนเที่ยว มีเนี่ยอาปีก้ากูสัมผัสเลี้ยงตัวลีรออีมีเนี่ยแล้วทุสายาดีเนี่ยทำยังไงเนี่ยติงงานยุ่งไปดูทว่าหลักแค่ลีรออีติงงานยุ่งเราอย่างเนี่ยจะเพี้ยแต่ข้ามไม่โน่เราอยู่มูชาผู้ยามยาสว่ามันชายาเวตุยาลีรออีทุเราอยู่เราอย่างเนี่ยกูเขียนอะไรกูสัมผัสยี่วิไลดีสาวกูปีลีรออีกูเขียนอะไรสาวกูพ่อปีพับปีน่าวหัวเป็นเชิงเวขมีอาแล้วทว่าเรื่องเส้นเนี่ยชีวาเลยติสายงานเลยดีน่าเดไหม กูเขียนอะไรเต้นต่อตลอดสาวบ้าจ้าจะน้องเราหนีรู้ยังตัวบ้าวิ่งหูมีเด็กอับจ่อเลยอีมีเนี่ยทุเรื่องเราไม่ยอมมีได้มาเป็นหมู่มาแต่เดิมไม่ยอมในวิปชีกูเขียนอะไรเนี่ยมีเนี่ยจะอับจ่อในเรื่องด้วยไหนหมู่มาอยู่จ้าลาวิเลยแต่เดิมไม่ยอมอยู่ยอมเลยอีกูเขียนอะไรเนี่ยมีเนี่ยไอ้สาวเป็นมีเชื่อด้วยหนูขอรับวิเลยทุกเช้าวันด้วยไหนชีรับเป็นทางไอ้สีรับขอรับเลย ทุกเอ็มว่าไม่มาจีตัวก็แต่ป่ะแต่ป่ะทายจ้าป่ะมองขึ้นไหนบ้างก็สามอย่างเจ้าทุบยามีเลยหูมีอะไรเลยตุนเนี่ยไม่อยากกูเม้นเนี่ยเจ้าดูกูสัมผัสไม่สวยเว้ตุก็ทีมีกว่ามานี่มาพี่ก็มีปูมาตู้ด้วยเป็นทางอินเตอร์เน็ตสาวไปยามเอหูขึ้นไหนอ่ะเปล่าอะไรเนี่ยทุไม่มาอีกอ่ะลงเก้าหน้าวอ่ะดอรู้อะไรมาเปล่าไหนดีบุญาสุยมองขึ้นไหนโน้เม้นโน้เราอยู่ไปตัวนั้นเนี่ยทีเนี้ยลูกจะตัวเราละ ตามีเนี่ยเถอะเจ้าลุงเขาหน้าละกูเอ้ครูเราเมาเหม็นเดียดีน่าหนาเมื่อสุราอ่ะถ้ารู้ตามีด้วยพ่อยาเราหูเปลี่ยวไรเสียนายเป็นอ่ะแค่ด้วยมาแต่ต้องใจเอเยชิไม่มาช่วยเลยตัวดียินดีแมงลีกันวิทย์ทั้งลาวีเลยเหม็นเดียโน่ยิ่งเสียงชาไปเลยกูเขียนอะไรมัวยังยัวลาเวนอ่ะอีเลตีอีลาเวยินดีจันต้าบ่าวเอเดียวเลยยินดีจันเทวีวาหูกูเหม็นเลยอ่ะเปลี่ยวเลยกูเหม็นเลยฮอดีอ่ะโดนเมฆาโดนยูเน่ฮอดีก็โดนยูเน่ตัวดีเราจะ
ကိုကိုစံပြအဝဲလိုက်တော့ဒီအိမ်မှာပါသွားတာသူတို့တားမိရအိမ်ငါးဆိုတော့ရောင်းလိုက်ပြီးဆိုရင်ဖယ်ပေးရမှာပေါ့လေဒါပေမဲ့အိမ်ရှာလို့မရသေးပဲဒီမှာပဲဆက်ပြီးနေနေကြရတာဟုကိုခေလန်ကရှင်းပြလေတော့ဤမင်းတင်လည်းရင်နှွေးတစ်ခွက်ကိုမောက်၍တောက်လိုက်ပြီးနောက်ဒီနားမှာတော့အေးချမ်းနဲ့မဟုတ်လားဟုမေးလိုက်လေဤထို့ကားကိုခေလန်ကဒီနေရာကိုလူတွေကဘူးကွေလို့အလွယ်ခေါ်နေကြတယ်ဗျ အမန်ကကဘူးကွေဆိုတာလမ်းမဘက်ကိုခေါ်တာဒါကကဘူးကွေအတွင်းဘက်ကိုအများကြီးဝင်လာရတယ်လေဗျာဟိုဘက်ကနည်းနည်းသွားလိုက်ရင်ငမိုးရိပ်ချောင်းဘက်ကိုရောက်သွားပြီပဲအတော့ခေါင်းနဲ့နေရဗျပြီးတော့လေဗျာဒီလိုနေရာမျိုးမှာစိုးတဲ့မိုက်တက်တဲ့လူတော့ရှိသမဲပေါ့ဗျာဒီတဝိုက်မှာကမူစာဆိုတဲ့ကလားလူပိုင်းတယောက်ရှိတယ်ဗျသူကလည်းပေါင်းတဲ့လူတွေနဲ့ပေါင်းတာပြီးစိုးကျင်တလို့စိုးနေတော့တာပေါ
yang luar hati suwe. Jodoh layuaga, lalu mari ribu le. Tuduh mereka negu tapi dah abya. Tak kurasi le. Jodoh kusam peji gula. Tuga liza bale abya, liza le sura. Kusam yang wisi le. Tuduh luar gula pinai le. Kusam pe mesu le. Apaun ten dua le malle. Musa lu kau mene bayat dua cote tenai le luar si le abya. Ayuh le yudi kan nyara abya. Tegalu Musa le tadi dua no. Kusam pe mesu lu jauh jalan bahu jauh le. Tuga mene ga. Ya bale kukenai ye. Cenaga lusuh lumai tu, mian itu tu ibu bapa, masuk ini mana? Hu, kerja orang orang lepas jalan lihat tu. Akan sahaja,
Mending tengah jono yau cing. Lada mami ari mending nemi engu mui renai ben saulu ni jali. Tuan dulu adu ni, tuce ini mami ku sampai yau nali. Ku sampai di mendingu mene, jono aku mendingu napsa mat dami awmilu. Kamiya dini utra lagi rahu hubjali. Tuka mendinga, tuaya rawa ku sampai ensi dojiga cukup pegai ni la cawi biahu biayi pilih. Tuna ku sampai di Mamma say no damine, meaning or tell my mesa be, being like all a piano li or e. Go some be piano chain night, Yanni Chowna even Tony VP. Me no low your mamma manager, go can I let piano VP. A lot of mamma mamma a chamber, a low sin, e jolly e. Toja and I mabe, a dameme, Nakong Gog Ludia. Mamma say no ain't she do, the ain't the I need yaw lally e. Tona ain't better levilian, don't you who go ye call it e. Don't you let Mamma say, I can't win a win, can you? Put up now, ain't she do twala gelly? Ain't she do yawdy? But don't let Don't you yet? Ain't my ludo in choke of your amelo mad harem hola. A coochie then, bear lose all mammati, the cool mammati. Come ya ain't more yawny be. Choco, a jamajari boo hoo, yam mood and give him jolly e. Dilobago musaye, a door tara, mahoba woo. A low young banshee and go sampe tara wahoo. Don't you up, Jamie, pure lady. Ya mudamaga, eh kusambi oleh semua yau me, tu zika sabu tau pule yani lo, tu chana birara, tu ka yau telare, tu zika ni ama, pari nari yapi lai ome hub joli I, ido ya temai susunya ya tanjau, kuke lai ojo doh tegam meno alo yoma lumiale, tuapiu laga, waimun cishu jali lo I, tu nau, lumai musabe hub josuga, temienja miu miu bi jali lo I, donyo ni mene naru kaga. Mau minyak ye, lumai musa sura tuwe, dia kau matu kau cawe ari, alon yang shanai ne, tu macam ni, dia kau mami ni naya, tu alon ni ne hukat dulu jalan li, tuhce ni muda marga, donyo sampai thale kau pemale, jauh ne latui bu jalan hub jalan li, tu nak musa di minyak om ni tuan tapi, hekau dia ni memang lute sura mila, aku senyap saya ngaji me hub jalan li, minyak la ini jangan kau kau ngaji tau bina. Lagau Musa, Musa mengaku tiba le. Cik tua itu cakap Joni lau mewah bila. Cakap sahaja donga, cuci lo lusu waimi tu dah le. Ayau lau ikhaya lu bawa. Ayau mukanya Musa sura kong, tau meow, lumai ha. Mukan tua lah cawi bahu jola ya. Musa le mian lom biu dai. Musa ini nama kayu lai lara kelal lumai na ule. An orang mian apa? Mendingo layu cini jai. Mendingo lau yoma lau rumah mian le. Meningu tle, Musa u tle, cini jali I. Ini ya tawai tu Musa ah, iro midumya mesasan wadigo lagano nene, tine jawi pce I. Musa ri meningu mian aku susai swa cibi na, kauza mami dale I. Tojau, jono mami bawi tamu, saya mami dilo kulo sasan mirau kulo basi aku Musa ga piolai I. Eh, hobi time piol, ayele pungsan time time hu, tiji lene do adam pce meningu piolai I. Musa leh nyiji bawa leh tanya lai bilen, tu napa bawa leh, lana patinga kau ngong thala lai I, toh kah mendinga, ngadi mana ma, aku dilur leh sah ni dah, ngadi bo englebe, amian zau piao meno wailau jahu jalai le, Musa di tu ya kuat tu nan si lor tu I lumia gu singkoi, mendinga mi engo wailau sah lo jalai lor I, muncul dua dua kah, eng sah lo cengo ya dah I, lata mamiya yo Musa lu wa piao dah I. Donyo ni thamen buat bingkai mila, mene a thamen jual I, mene le donyo no enai bing thamen saya le I, mene thamen saya ni je atuai ma, mamiya senga, eri Musa sura lumai ha, tay biso la, lurai ngu enai cina, ku mene le atuai lo, biko ini tala de atai me, ni cia tala da, balu acau mian le sura mian senga senza lu ramu ya uhu jual I, di lo mian senga, aku mene a thau ma thau mula hule. Erika ni cuma ini makan untuk terlalu lah. Tahu mulu kerja sura, di lo luzur lumai tu ini tahu mas sungai jalan apa? Tiap jam tiap tiga orang le pihwa apa le? Di Musa sura kawan di mana lumai jil lo ni lah. Tahu ngan lumai tu ini tu lagi jasa lo bersih lah. Mereka jualai le. Nanti ni Musa lo luzur le, mana Inggris solo yang pawai kunci jalan I. Tujuan tu Inggris di ya pawai tu ini pun PC dua le I. Tujuan ini manager kuki lagi. Lesset mama aku kalau bi meet tu abili, di lo kau kelaye, hawa ligaan tayar esem mama cuka ema, hari outer tak kulang ura, hawa lu thama biro bia, hawa meet tu thare ena ma cuma tak cemu, ena tidak terlalu na sama mehu menegap jalan li,
ကိုခေလိုက်လဲချန်နောက်ဘက်တွင်အိန္ဒာတွင်သူကတိတအိန္ဒာတလုံးဆောက်လုပ်ပြီးလေ။မင်းနေအိမ်ဆောက်လုပ်ပြီးပြီးတော့အခါ၌ကိုစံပေရောက်လာ၏။ကိုစံပေဒီဆောက်လုပ်ပြီးစီးတော့အိမ်ကိုကြည့်ကအိမ်ပုံစံလေးကမဆိုးဘူးဗျ။ဒါနဲ့နေစမ်းမအောင်စားရင်တောက်ရီကဘယ်လိုလုပ်မလဲဟုကိုစံပေကမေးလိုက်လေ။အဲ့ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးမနက်ကပဲပြောပြီးပြီဗျ။ဒေါ်ညွန့်တို့တားမိစီမှာသမင်းလာ
Yahoo, meaning up your lady. Come, I recommend ye. Come yard at Saint Pierre Lobby, so ye. Don't you know, Tammy go, Jenna, need that Dinia, my pay kind of babu. He me go, lapwe like Bamme, Yahoo, Cosabia, cheese, I lady. To her meaning up, Maloga de Cosabia, come yard, Mendo, allow you, allow to marry Aloga. Any look, chip, Dolly, Melo, Tinizara, leave Yahoo, Josuga, the hard, ye more likely, daughter. A can sacco. Lugina, shin she do melane, chama do lame. Men and Amy, Anglady, Longa, Oton, Bidwabi, P. To chain the bedroom, chan a dee night, chansong degly myashi. To chansong degly myare, need tie not chansong yai, dadri myadile, jangu jangam yara, chichai. To jangu jangangly myadi, need carnai, jangu dwarole, young carnai, sacha do, camyare, but dee matay, meyami do deo delimia machiwe. To a cacao, dee don men any. They mount the chuckle to eat a outdoor dancinger to claim Yahoo call you, Satin Ya Billy. Claim Yama, the wooden the wood at Dama to Jarro Jow, Jongero, Tin and Mapinime. Claim Yahoo, Lagano, Isago, Lagano Bada, Chakai, Yamiago, meaning a sissy. Mayaro, Niam Yari, meaning a Tim Yabi, Jayami Sam Yahoo, Chakai, Edo Pulalaya, a chain and hang it, a three night be, to claim Yadi Lagano, Dessaya, Danway. Sadoro Jandu Jana Glimia Psilla Jago E. Suyaro Glimia Yago Jai. Jadu Meshibe, Alo on Jago E. The Rewala Chudo Karai, Glimi Bab Yadi, Su Pangi. Through E. Glimiago, Mene Agroya, Simabi, Asaria, Puzo Wally, the Kuchi, Balido E. To Puzo Wagli, Amadi Apsi, Su Pangi, Mohinga Chili E. Toro Chira Mohingago, Yasei Miki, Donunga Chali E. Jandu Janda Glimia e Lepsi, Bibo Yanzo Miaule, Mene Chenwe, Babele, Tony Tali. New Mansura Janda Glidi, and Amyaga Gero, Milo Melobe, Mile Gli the Kulo, Tony Lee, To Miledi, Mautaro, Mibakalogli Bore, Absent Tauy, Layaro, Mile Gli the Kupsi, To Mile Glidre, Saragli, Milenia Shi, To Lenia Shiro, Saraglima. Narurigo Sarite, Dosiaga, Gumede, who Yipsi. Yasini, Bibonglimia, Lele, Chishu, the Bojani, Toto, Milegli, Chiga, La Lida, Majovane, or Horima Sayida, New Mound, Satabara, Jaudare, Ami, Era, who down Changa, who Chansongi, Dali, or who Jolali, Mikin Pietu, Don Yuga, A Divi Divi, who the car do a pity, Mika Kayali, we would tabby, do people see on Buddha, we a diva, you do anali, any county war, who Jolaya, Yasinga. Amiga, Mammy Dabe, who jolly, Mammy Dawa to me, eh? Pony, old me, capo, old chip machilo, Digali was Shanghai like daddy, Digaliga, old chip machavane, doye, general chippy rame, so be, do be let the man of the loadi you lavi, and you loade only with chippy gerali, and a new mamma here who don't young up jolly, eh? Mamma don't lanere, Tonyaga, tainted lini, eh? Yasaini, then a kaya, let ya any lego wood high. Lonji ma mu shui na ku pa ro ta ta kha yaung su yi di lonji ga le phi yi nyat da re mu ta ta kha yi che che ga le lu yi su che sa ku sho phut ka chi yi ta ta kha mong tu ra ro tu bat bwa ga le phi tu ra chin phi yi a sei mo re a wa yaung a phu ga le mya pa ro ta ta kha ban ga le mya ku le khaw de pat tha yi mi ni ko tu yi ta bae ga le mya ga wai o yi ga ro ro a kha dai mya sei ni da ga yi ku khu yi thong chi bi le pi ti phi ka nyat lo ain dai myei mya phi shwe le ni le yi Yanda dog canai, Kalimi Babiani, Kalimia Pianojai, Yasaini Bakam Yahoo, Taisi Ne, the Wago Yahoo, ye betai Tao E. Don your mamu to Rui, a bedroom, Shokwa Yi, Jangero, Mohinga, Ujin, Mopam Yahoo, Taisi Nele E. Meaning, the Nabi Mamma Laro, Noa Pianta say, Tibolego Kaye, Yasain, Lolo Nigo, Gine E. Toga, Yasaini, Shako, Shakan, Piri Laga, a go mini, Pachidale, who me lady E. To her meaning, but all your sake good at Chiram, hope I'm Yasin, eh? Jabu at the Chingle who be a missing Zanirava who be a chili, Yasinga, but the chile go who merely eat. Suyadi Shinade, Tunaga, Narache, Lava, be quay who, meaning up your lily. A go meaning at the week of Yasanabe, Kavyasia, Miana, Kuye, who, Yasinga, be lily eat.
ဒီလိုမြတ်စင်ရဲ့ကဘာကျော်စစ်ဘီရဲ့နပိုလီယံဟာစကားပြောတဲ့အခါစာရေးတဲ့အခါတိတ်ပြီးကဗျာဆန္ဒပဲကဗျာတွေလည်းရေးတတ်တယ်ဆိုပဲအဲဒီတော့လူတွေကသူ့ကိုမေးကြတယ်အဲဒီလိုကဗျာတွေရေးတတ်အောင်ဘယ်မှာတင်တာလဲလို့မေးကြတယ်အဲဒီမှာနပိုလီယံဟာဘာပြောတယ်လဲဆိုတော့ကဗျာဆရာဖြစ်အောင်ရန်ကြီးစူးစမ်းဖို့မလိုပါဘူးဗျာဘယ်သူ့ကိုမဆိုအချက်နဲ့တိုးလိုက်ရင်ကဗျာဆရာဖြစ်သွ
lain, ni ada sehingga. Aku tak bisa sekarang pio kau dah ber, mungkin asal pun aku pio lain lagi. Sekarang pio kau ini pio kaya mabo, baru mabio lain aku mungkin ada cuci ni ada lehu, mungkin aku pio lain ni, ni ada sehingga. Aku apa baru pio mana lehu jadi milih ini, baru pio apa lek lima ye, ni ada sehingga sudah mengelir dia, nol lah le jauh pio mabo aku, mungkin aku pio lain ni, ni ada sehingga. Mengelir dia nol bu surat tak aku cuci saya mabo aku ye. Tu om ye dah siap ni lah yaudah, ni lalu ni leh mana lah tuan awam eh. Tawarok aku pion me surat pion ni, abis aku bawa kau minat tau kan me. Dah mat tu mula leh tu mula lalu leh surat tu ti mabo aku pion lah ya. Minta ni kau lu ni ni pion ni lo, nampak ada si silek dogo, silek kuat tuan tu tuh ye cewi le. Ni apa ni? Ni aku paham ti ni apa ti, menu mana lo leh pion lu me aku. Nada dia hubat aku jauh ni leh, ni nampak ni nampak lo me ni leh. Ni aku ngaji zat ngaji pion ni lah aku, minta ngaji pion lah ya. Mian sehingga pion le, ni mahu aku mene ye, aku mene pion le jiza sura, tapi juga ya kau ku niat tapi jie, tapi juga ya kau ku lawan kapi jie, beha mandlehu mila le, mene ga dzau dia pion ni pion le nawe, ha bapa jima le lo i, toro jima bina, ni hari niat tapi jie, lawan kapi tapi jie, ni hari jie cina le jie bina, ngaro ni ku cina mian sehingga hub pion le lo i, toga mian sehingga. Jisan, luji kan yobo yoban de. Di kan luji awam lo sesa ni dah. Aku rasa sampai sini bom sini de. Tuh yang luji sekarang piobi. Sini dua malah de no. Cuma dua lah me. Sini dua yang cari awam eh. Nanti nanti piola ya. Mende le miru pi piola mimpi me. Baca hau nane pi tua ya ni dah tadi. Akan nase ane thay tersibu. Mende sade jauh lima jauh nama pi pi nane pi pi. Mende ni mian sini dua malah. Nau yang piola yang ni me. Cetu mian, cetu yang si tua jambi pi. Mian saya mungkin donyun jiri. Mian saya ngom mende ni dapat duit. Tujuh, nakau ini demi cetu mian saya. Demi ye, mau mende halau ye kahil le si de. Pianya le terde. Yau ye galai masuk bukue. Apa susu galai ye momo le. Demi na yu mesu ye, ame baka kagwa bo mesi bahu dapat duit galai. Tapi me ni ratai naro, me yu dekhe ma. Luri mian si na om ni ya bukue hu sama le. Mian saya ngah. Malu ni ramu, mika piala le. Tapi nama lembu piala ya. Mungkin dia tu donyo masih suci tu ali. Malu ni ramu surat piala me. Mene thayen lembu tu awi pada. Lusi lusi ma mene ya ini jadi ko piobi. Yempa ka mui ko nawi kezara. Mene ko geli thora. Mene ya pawjara ko letebi. Pawnu jo ko swelina. Mene ya misi ka mousi si mousi mui ko lene sora. Mene ya paw kena kena lene lene swela. Lainnya yang terlalu lada, nak kau ni yang terlalu lada. Eh, biar mulai alam ha, bawa juga luri yang biasa itu nasi deh, tapi ia hub jual lagi. Yang sehingga, amik ada biasa mawar mawar ni, alam itu semua ni dah lalu. Aku mende ni, tapi ni ka, tapi izah beli, tapi izah sura, eram yang belau ya ulah hub jaya beli. Toka nak kau ini mikir ka, ngap jual sekarang mah, eram yang belau ya ulah mabau. Lucu tu sih, mama lalu ya bulu piora. Kau aja ya, ni dia bawa. Aku ha piang piang pi ni deh. Hua ni ni dah, ni kah belu sah ni deh. Ni kah belu kau kah belu sura. Dahmu wah hub joli. Oh, mika le. Ni kah belu dok kau kah belu ya lah. Ni kah belu ye kau kah ni ni lah yang mahu. Ni apa sih kah piora ni? Mungkin pi tu donyo kah. Jika thara cakap mahu bu doy. Jadi ada lalu ya, doha tu ni mahu piora ni. Ni apa sih kah? Jadi ada lalu dah le cakap mahu bau mih. Ziri nuansa raga mac caw ma, oma amil lana le ziri rego nuansa nebi hub jola le, donjo le imama kerja kerja sembiga nuamya u mahuya liroi, thora donjo ziri ziri miamu tayu imoru telali, thokarai mene imoru telali ne tu liroi, thora miam singa thaimau mesui ye hub, nanti nanti kolai tapi mene le miam singa niro wewe thailai le, thokar miam singa mesui ye pujaya ume, luru miam si show amni abu. Anak-anak mian sehingga mesuji ya lembing ko pakui mesir abu mesuji ya ini ceri ko cobi ya mereka amui ni ko nak kui mesir abu mesuji ya pawai jauh ko lekui mesir abu
ไม่สุ่ยเย่ป้าหูนักเขาเนี่ยย้ายเดลูลูลูกคุยไม่ชิดเอาบุเอร่ามีเขมาตายเอ๋มาตาล้อเบ้เอร่าอุบลัยได้เอ๋มีอาศัยเอ๋มีก้ามีอาศัยหูแต่มีอพยพก้าส่วนลูกเลยแม่หูเจ้าเลยอีทุกข์ข้ามีเนี่ยก้าส่วนลูกมาหูบ้าหูส่วนลูกป้าหูเจ้าเลยเนี่ยมีอาศัยก้าเอาก้ามีจ้าตัวลูกบ้าเจ้าเสียเอ๋หูเจ้าเลยอีสก้าก้ามีเจ้าสามมีอาศัยเอ๋หูมีเนี่ยก้าเจ้าเลยอ่ะมีอาศัยก้าเอาก้ามีเจ้าเลยเอ๋กูเนี่
lu mamin kwaya so yin ni dbo be de ai lo aku ni ya ha mamin kwaya phit ni bi hu so ga min nei le bin go nya sain ga tai phat i yin ba ga amwe go saung swae i min nei pa go lat wa phit ma na ma chin le ya i na khong phit ya i tho kha min nei ga ho ma apwa yi hu byo lai le i amei go byo da la amei ya myesi mon ni bi pa wa myet man na we khai ni bi hu nya sain ga che lang swa byo lai le i tho kha apwa yi ga min nei he min nei Mammy and Lena, Jarre, he who oi, Jolaya, meaning your mia sema, the haha, ye mola jali or ye. Turn out, don't you need, meaning no needle shall not be in. Ludition jam, you ya they came out, Babanya jam appear on Niameno. A luminabu, so you know. Luke is ya chilly me who Jolaya, mia singa. Chimu secondia, kay conia ba me, who pian you jolly, meaning a chimu conia ba, mia singa le. Secondia lumajawau. Chimun Konia Kay Konia Ba, Chimun Sakonia Yellow Meshiva, who jolly eat. Toka Miasinga, Chimun Abagu Neneli Pupiora, Dama, why the Bobama, who jolly, Don Yunga, Toga the Bobo de, Niver the Boma Pauda, who jolly eat. Toka Miasinga, Ailu the Bobo ye, Pulu Niwala, Papillo Yaja, you beat the meter on them, most so one Piara, who we can at Chizalali, we can eat Don Yoni, Lonzo, say so ye dolly eat. Miba pizza lu lin yu yara he Nin lu nan lu ke lu lin yara mho bu kao ma ye hu Mi ken ya bjo lin Miya zeng di lun zwa da bo cha yu yi li ro yi Jena ao yi bi nao Nan na ke ra mho bu mi ye Mu li yu are ni ma mu ne du yao la re mu ne ta gali wu chi lu wa mi ye Chita wu nan ne lu su jin su hu hu Miya zeng a da chin o yi su bia la li yi Mi ken do nyun le sa yu ma bjo na me Chila za ro ta u li ro ta mi le yi Nao di nao tao ni bo ngu chi ga Mao me ni ye mi ne a ta me Tu pia le tu ngeng ngeng ya sao nwa ra su ro. Ado ga le ta na lu alu lai ta ra. Na phu ma ju pao do ra vay hu piyo lai li. Miya sa inga. Na phu ma ju pao da yu ni kong su re miyeng ta ta wa ta miu vay si re ame ye. Ame na le ao piyo piya yin. E ni miyeng a na miyeng ame ye. Ame ya ta miyo na miyeng ma li lu tin ra ra la. Da su ta miyeng a na miyeng mo. Yu cha cha po ame ye hu piyo ga. Da ha ha yi li ro yi. Tu ka don yung a. Mao me ni ee e ra ra chi bi ro. Min la thay yao yin le di atai kwin lo nang ya me no hu pyo lai li miya se inga. Ami ya le baru shao pyo ni ra le. Tami ya ko min ni ngo yu me lo pyo di lo la. Yiza ta thao li ngao te yao de. Yiza ta ra ne yu ya yo la. Ami iru a le aze ya ma shi jian pa mi a ni bian bi. Tami ya ko min ni ngo yu ma ma ho bu. Jo ya yo li jian na ami ye hu pyo lai li. Min ni le ta ha ha yi li ro yi. Tami ya ta na mi yo di lo ra ma lo te ma u miya se inge. Ta chong kwe ta mao mi. I do it, I chase him a little thing, my woo, who many are pure lily. A cool mini, a tall two de la vi, choose our own, who, yassing up pure lily. Toche nine, my way, song and pony joy, you laddie, pia. To song and pony ga, Nazon Napia, jar out of pin. The Ramalia, Barry, choose our kindly lale, who me are, the charm of Bau Pia, or you go meaning, oh, I may all choose our kindly lava, whom yassing up pure lily, song and pony ga. Ella, a sweet king mong on me. Do they are do the town, yon piani ram hola, hoop yoga, dadu, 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 who call I lee. To down meaning, yanadi, young me may you see, do about the other day. A can a set it, you mount ye, two son or a map. Meaning, junglima, a then in summer wearing on check gown or jump, a chain to glee to an I be, name ya you, dolly ee. To down, jangam yadi, you king at ten, nasa, thonsa, do them, yap yan la little ee. Go sampai yau la rok kanai. Mene sarin jang li au mien niri go tuya ni. Tau mu. Eh yau lu. Ku mien di. Kamiya ye jang li ga ato name ya ni bibe. Eh ye dwek kou ni za wari. Joga luwa me bia hu. Go sampai ya bjo li ro yi. Tuk ka mene ga. Turu o sabi temi ronga ro. Tabiya ta chan ma gu ma yu wa u bia. Si da nane temi ra ba be. Aku ro le bia. Jano ye jang li ga. Dike go sarin jang yi pia toa bi. Eh yo le jang lu jang tang li ri ga. Jang na ga pia ne la zin bi ja le. Eri wen wei ale menew au bia hu pyo le i. Thu kha ko san phi ga di lo ko min ni ye lu ai yin asau u ko chano che bi ba me
เจ้าหน้าเจ้าดูเลยเรื่องเมียลาวีสุรอเอ็งนารีบารีเล่ทับบีสาวไปยามาบ่มีรีบารีเล่ทับบีเซมียามะขมยาบักกะตะคู่เป็นลูกไปยามะดีมีมาชีเดปัญญาเยบักกะปกโกรีเนี่ยตั้วบีตุ้ยไล่บ่าเจ้าพ่วยนาเดเจ้าอติไปบ่าตรุอะซาวยะไคนาวูอติจาซาวยะไปบ่าขมยาเจ้าโหลอัดโหลลาบีเซมเมซีเมซุเลอสิกขันมาไอ้หลอลงมาเลยขมยานี่เนี่ยเจ้าพ่วยขวนยามาพี่รอไอ้หลูรีเนี่ยจนเนเลยยีนี่บ่าเดจนเลยเปียวดาเน่มาเมหุเปียวเลยอิ มินิเลโกซัมเปเปียวรีอะตันตัสสายะยุมมาตาวนชีตุมะเนตุยซงกาเจตนาจองกะลีพ่นทายามาอสยะคุอะคารินจองนามะตูตะมะปะลาร่อจ่องจองนี้ตะจองผิดนี่ดิจองโกตินปะลีอิโทคาตัสสายะยุมมาลูอะติมะโกเมียนยึจองโกลายอกจิชุซิเซบีลินมินิจองโกเสร็จละยึพ่นขွ่นปี้ทาไลลีร่ออิมินิจองเลดิน้าวตะเนออองซินถั่วดออะคา เจ้าหน้าอู้เย็นเนี่ยอสอู้มามะสั่นออผิดตวาลีรออีมิ้นติงโกไรก็เลยเจ้าเสียบัวกูปูยิเมนโนอีเจ้าเสียบัวกูปูยิตวยตาอีตะนี่တွင်ชิดตั้มมาเจ้าหน้ากะลีเมียอาบะหุตุฑะเนี่ยปะตัดดอเมกงกูเมซั่นยาตะซงเตี่ยวมาทีไนดีกูไม่ตุ่ยอ่ะเวชื่อเลยอีโทกะเมนิงกะตะเป้โลเมนโนหาบะหุตุฑะอตอเน้นี่เดเจ้ามาปะไดนาเดซาวตุยหาบะหุตุฑะอั่วมะลုံลောက်บูกว่าเอ้าเจ้าสามะเมียผัดบูลูเด อเปลี่ยนซาแลผัดบ่รู้เด้หุပြောไล่ยาเมนซูหุขอริเจ้าหน้านี่ก็ทับแย่อยู่บะรู้ซาวမျိုးริผัดหามาแลเสียหุมีเลยอีโทหนองท้นไปสรอกลีตะอูก็ทับแย่อยู่เสียเบซาวตุยโกผัดลุก้าวเนลุเปียวไอ้ซาวตุยโกเบมาชายะมันแลไม่ติวหุပြောเลยอีโทคะเมนิงก็ดีโลกว่าโจจ้องมาอูก็จ้องใหม่สาจิไดตะคู่တော့ฉิบ่โลบีกว่าไอ้หลุจ้องใหม่สาจิไดฉิบ่สู่ดาก็แลงวยโลเปลี่ยนมีกว่าหุပြောไล่เลยญูมองสู่တော့จ้องดาก ไอ้หลูแรงงวยโกเจนเราสู้ป้องมีชาหามาเว้หุပြောไล่ยามิ้นติงอ่ะอั้นออรอเม็ดลงဖြင့်ညူမောင်อ่ะလမ်းကြည့်ပြီးလင်ဟုတ်ပါပြီညူမောင်ရေမင်းပြောတဲ့စကားသိပ်ပြီးကောင်းတယ်ဘလို့ရှာမလဲဆိုတာငါ့ကိုလည်းပြောပါအောင်ကွာဟုမေးရလေဤထိုးကားညူမောင်ကဆရာကြီးအရှေ့ကြီးအရင်ထဲမှာကစုံပင်တွေပေါက်နေတယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့ចောင်းသားတွေစုပြီးကူးကြမယ်ပြီးရင်ဈေးမှာသွားပြီးတွင်းမယ်ပြီးတော
ဒီကမှာတော့စာကြီးတိုင်တဲ့ထဲမှာဟုပြောလိုက်ရာမင်းနေနေသဘောကျ၍တဟဲဟဲကြီးလေတော့ဤထို့နောက်တွင်လဲညိုမောင်တို့လူစုသည်စာကြီးတိုင်ရံမုံငွေရှာပွေအဖွဲ့ဟုဖွဲ့၍ငွေရှာကြဤသုံးလခန့်လှူရှာလိုက်တော့အခါ၌အရင်ဤအတော်တန်ရနေပြီဖြစ်ဤ၎င်းတို့သည်မင်းနေနေတော့ခြံဝင်းအတွင်း၌ပင်အဆောက်အဦးလေးတစ်ခုထည့်၍စောက်ဤထို့အဆောက်အဦးထဲတွင်စာအုပ်များထည့်ရန်ပြီးအိုများဆင်များပြုလုပ်ကြဤပြုလု
Atau sajidai mu tawongo kuna dan jangdu mas zali taka tawong yu yi. Sajidai nguisien tawongo seran jangda nyumonga tawong yu yi. Tu sajidai okra duye mu amu zao sari lo yu yi che bina. Tu sajidai apwe yi outre bala ngara apwe ticha apwe ra yi. Tu bala ngara apwe re kaya bala ni boga bida apwe yi okra apche nyumonga lo ya yi. Nyana bala apwe yi okra apche mamimien jiga lo ya yi. Sarita bala apwe yi gaunzao ma kuna dan jangda lu mo suru pshi yi. Nyana bala apwe yi gaunzao mamimien jidi seya mende ne taiminga. Dajalo sa yi zangong piangwe atanai sa yi zangong piangwe miya subi wwe miya gu piangwe miya ong bilo yi. Kaya bala apwe yi okra nyumong jidi alima ro tamya wai miya. Rot dan ko tamya wai miya shabwe ga alima ni biya ro tia diya gu piang kan yi alima jali yi. Tuna lakao ni bin gaunzao yi nyamongwe shabwe yi miya seyi lo li yi. Yoshin gato hao miya ngayang ga nyamongwe apshi yoshin yonin tiang piya yi. Lama gomu yeyo re le le yi yang cha jali yi. Tobien nyumao ni apwe zi. Bao to sa kem miya ma trato gobi do. Mong la u sari miya gu chou yu wei yu yi lin zi miya shi gong zi nai miya ru duen li ro yi. Nyumao ji di sa ji da yamongwe ete tete me me cha pui li yi. Tete re nyumao ji di ji ji miya a hao ba daim piyo li yi. Ji ji miya mu lin kani ma ngā i met ku mat de. Ngā piyo ra yu ma he e ningu ngā mle ma u. Jack is a piano and young me now. I yell to other day, a young me, Alma, Luigi down and got to it. A Luigi now, Mimperson, they lojin in them hola, Mint they lojin in tea to long out, Jore. Toyam and the Magale, Gaji don't chown and Siam, eh? Now got Babella la who jolly eat. Toga Gigi Minga, New Maya, a Luigina men, Ninti the la who mele eat. New Manga, eh, hey, Nana men, Mimi de, Tunamega, Ujo Sure who jolly eat. Tonal, the Hound of the Udi. Say, I'll pitch to many, I'll be a jolly eat.
Toga meaning a luya namega, yo sozura, mapian and mugua. Yoga solo piora, minga, naja luera, pian and air hoop jolly. Toga new maniga. Kaji, don't chow a sat, tilamago, shabby, tojinus ya. Tozo in less, I did a yamong wig up, person at Toya mame. Genoma, person machine whoop jolly, meaning a. New mawi, anyway, I see and we mhob wugua. Mino, a poet by me, pide. See, I don't mind a queen bay queen, machibu. The gay loyama, Mino Puego, see we call like Tito Gaysau, Demja like, a mia, the water in Tito like, a mia, gangway, you know, Matune or Gua, who be like, you monga. A see we call me D. John Biola, you know, Pieto Mavasia. Babylon Lazar, Geno County, Geno, Mayomu, who be like, ee. Mini lay he lay, ee. Toka, a more tamani, Pioso need a good jar of mia singer. You mong ye, a see we let comedy one egg way, a ma beba me, two like ba. But out poor Toma lay, who me like, ee. Toka, you monga, Kaji, don't chow and start it. Namadu Yazla Sham, about my ear, who purely do eat. Toka, ya singa, you mong ye, a man, win the town side be me, eh? Ain't the town go on a two light. Paulo Yare, we the wago, Mino Sajida go lume, Janet Wagu, a man you may. Hello, you widole, a man, the Chani, a mamma, the ma woo. Mino Sia, a go min in it, a man you reca, Mingala, Sundry me. Come with busy women, he hoop Yolaya. Did you mean my jarry and Yanamatata on Pit Wanapin? Yana you out don't go to Halali Dodri. A can less at me. Lumai Musa de Shavi. Tibuinjo Yodo a canai, Mia Saint and Yuman Yi, Tibau Singo say Solia Shizali. Tibau Sing Trelli, Nayota, Gonin Sai, Tilama Miao, Dijali. Lagano Tora Tilama Miadi, the Daisu, Nadansu, Nadansu, the Dansu Mia, Winnie Go, Wamia Puya, Duyalido E. Toka mia zaini, dauna chao nu miai, saji dai du, mui ta dain na dao lu lai li i. Lagao mu ta dain na dao yu lai li ro i. Nyu mao jiri saji dai a tingo, ten lo jo kobi lin, ti pao ti a chao gu bjo bia lai li ro i. To nao, lagao no i, chao ngale ni kale si ro chan gu wei yu vi, saji dai a sao u sao lo yan sui nui tai mi li ro i. Mui mia a man ge le tui no yao la ro a ka nai, lagao no yu e da ro mi gua gu wei pia cha li i. To ro wei bi ro a ka nai, Sajida asa uo sao cha li i. To Sajida asa uo shi duen. A cha ro long am ya lo ka yin a tre. Da nai to mo bhi. Kama yi gero asa uo da ku go le. Dwe yi sao bian li i. To asa uo yi bi zi dora a ka nai. Miya sa yi ni mene no le. Yon nui lama to cha li i. Bi ni Sajida ni dwe da ro to mo asa uo ji duen. Minga la son jui li ro i. Ho ni kuna ba wo son jui li a bhi. Ting ngang pari khaya miya ba ka cha i. Lu miya wo mu. O no kao suay jui li i. To Yakwama, Lumai Musale, Mingala Sonjuru, Laya, Ono Kausa Sali, Ono Kausa Ma Donza Kawi, Yaza Miki, Donyu Nikurai Chetti Sui, Ono Mia Nine Tera di Husui, Sami do Abanga, To Ono Kausa Go, Chichu Jago, Musaga, Kaulai da Kaulai da Husuga, Ono Kausa Tomagan Sali, Toto Samina, Ono Jau Johnny, Coffee or Dali, Billion Pige, Mure Mure Huoga, Leja Dadi Loi. Toka nai seyo no boyan bian sin jia ya li ro yi. A tu tu bian seyo no boyan ka wu miya ma ka sha jia ya yi. Toro sha buya rin a li so li du bai ni o den ka wu ya li yi. Toka wu ro musa a bui yi den jia ya li yi. Ka wu ro yao to a ka nai ka ba xin a li di musa yi miya na wu di cha zwa ji bi nao. He gao nui minu le ba ma na ma le ba la gua. Di ba la na ga tam si ro wu wu gua. Da lao su la mai la le gao lu bian pi bi a yin lao ya yin to ba bi he. Hey, hey, my pure gong, my suga. Me and saying, bite him, I win sign, but we call me guau suga, the haha he lay. To Hanai, you mongiga. Uli, Tajiga, Tavi Sura, Yakwa tell, Delumia, Uvia, Yakwa and Zagamiari me, but no loja male who me lay. Toga, Aliga, see you, Pume gua, see you, Ama, Dinja, Pume, see you, Pure, Tito, got down when you are, eh? Janari, you're not doing a lowly man, Galem, but then I move up jolly. Toga, you mongiga. Uli, come yale kalame mhola. Come yana mea kalana me who pure like a liga. Nana me a li sura kalalu mea mhobu he. Ningero jama a li mealu. A li sayago, a te kute vipirao, midwalu, now a li lo kojara. Eh, namega, drinwara he. Now kalalu matinjane. Naha, yama, sequa hoop your lady. Jayadu abone, wane, ymojali. Mede nim yasile, lagano nido yana jali. Toga a liga. Ya say ye, hori muzaha, near me each other, ono cause sabi malaki yavana, no? Nancy Bapia wins archi and wins ali me hoop your lady. Ya say ga. Malo bade go li ye, the lao sure might have muza yuro,
เปลี่ยนมีเวรซ้ำมาขนาดมาบูหูยี่มอมอเนี่ยเมื่อเปลี่ยนวิเปลี่ยนอะไรดีถูกหาอะไรก็เมื่อมูซ่าก็ลูโซลูไม่โซ่เมื่อเข้มงวดตีบีกาวนาเหตุตุ้มยาภาษาจีนเปลี่ยนมาเป็นวิซีเรจิมาจุยซาเลจุยดาวเปลี่ยนเนาะยายมองปุ๊บมองเล่าเลยดีกว่าไม่ยอมไม่ดามหูบูแต่ที่อะไรกาวเนาะยาไปอินาเตย์เตย์เจ้าลูกตุ้มไม่มาไล่ปุยอะไรอ่ะมูบีชมีชาเลยอ่ะมูบีเชลูเย่ก็ชอบเทเลตัวเมื่อสุยอ เยี่ยชิดเอากูพับบิงูรอเอาไว้ยายอยากเลี้ยงดูสาวๆเด้อแล้วนี่ก็กูรับมองยี่เองทำยังไงได้ตุ้นแล้วเท่าชาละบ่แล้วนี่ลุงเอลี่รู้เลยปีเมื่อตียามเข้าเอาไว้ตุ้นเป็นสาวๆทาระไอ้กาวนี่เรื่องกูรู้เหยียดเต่าเต่าตุ้นเต็มไปละบ่หุบอยู่เลยทุ่นเอากาวหูมองยี่ชัดตัวนี่ด้วยวันนี้ยามีอาซาจีมองยี่ใจยิ่งเข้าใจเลยรอยอีถ้าบ้าพี่ยามพี่บ้าบีต้องลากันจาระขนาด ย่าเสียนี่เอ็มแม่ที่คุณยิ้มมาเลยถ้าเอ็มแม่เทเรนมูซาดีลูเดียวเนี่ยจูย่าเสียนู่เอ็นู่ยาวชิลาเลยย่าเสียนี่มูซาโอมีเลมีเจ้กูมูซาดีเชื่อมาแล้วเนี่ยเชื่อมาแล้วเนี่ยชิ่งกูเล่ามาขามูหูโอเฮียนสันเลยถูกามูซาเปลี่ยนเลยถูรูปเปลี่ยนย่าเสียนเนี่ยงานเลยฮะอันนี้สุดเลยเอาใจเด็กกาวเปลี่ยนสกาวดีเกี่ยวนาวูงามลาวาวูเฮงาดีลูไล่ปูลาวาดีลูว่าเราเนื้อเนี่ยเนื้อเลยไหม ตัวเด็กงานเนี่ยเท่าไหร่มาตีกันจ้าตัวก็ลูกแต่บุญเนี่ยแต่จะช่วยจ้าละนี่สิลูกเท่าไงลูกแค่นี้มาเพราะว่าพี่น้องตัวใหญ่ชาเลยตัวลูกดีหามาบีเดียบุไอเราสั่งลูกบุญนี่เราเอามาเนี่ยเลยไหมนี่เอาจากเท่ามุกโกเมนเนี่ยแหละตัวตีบาร์เลยตัวหาซีซี่นักแค่เป็นเสียเตี้ยวบาร์เลยเป็นเลยเตี้ยวเยอะเช่นเนี่ยแต่กูกล้าเกรงเล่นหลอนตัวชาละตีด้วยเลยกองอาคินโซเลยอันนี้ไอ้อันนี้มาเราดูเขามาไหม ที่เกิดดีกว่าลูโซลูโยมาเมียไม่สุดเลยเมื่อเลี้ยงกูได้เจ้ามือจูซานี่เราดีเสียเนี่ยตัวร้ายดีเสียก็เมียไม่กูกล้าเกรงไปเลยนะเล่นลมีเข็นสอดตีร้ายอะไรเราเข็นสอดไปกันลูริกาวันนี้เต็มพี่เลยลูดีเสียแต่จะจุดจ้าตัวละอะคุณท้องอันลูลูเนี่ยโน้ซินเนี่ยบุลาละลูรอลูกองเดียวไปเหรอนั่นลูไม่เลี้ยงเขาเปล่าลักขันไอ้บ้านเมียเสียหูเปล่าเลย ทุกครั้งยาเสงาลูกองสุยนอนเล็กแค่ยามาบอกเสียงหูย้อนไหลดีเช่นได้มาเวมูซานี่ทอดูดีฮะบ๊ายบายยี่ไหลดีทุกดาวมูซานี่ปาลาร้อนลูกะเจ้ากูมีอะไรเสียทุนหรือขอจ่ายหูสุกะนี่ลูกเวียพยองยาเลยดีลูกชีวาเลยเสียทุนเย่ยาเสงาเอามาดีร่าหรือดีร่าบ่ทำไมเสียทุนเย่จะมีเงาเสียยี่มองใส่มวยเนี่ยนักขายมวยดีกว่าเลยเสียยี่ไอ้ปงจันเนี่ยเราไม่กล้ามุทะเนื้อหูยาเสงาย้อนไหลดี ไอ้แม่ด้วยมาเสียท้องอ่ะทารุกะลักขันแต่ทาร่าไม่เข้าบ้าวอดีตเธอเนี่ยทาร่าวะอดีตเธอพี่ตัวยี่เนาะทารุกูเปียมาบอกมามีเสียงเสียกูไม่เนี่ยเจ้าตัวผู้บาร์เลยเจ้าตัวเนี่ยตัวนี้เจ้าได้พิสูจน์ได้เราบูชาได้ด้วยนะถ้าเจ้าบูชาเจ้าดีลูกขอลาละวะมามีเสียงเจ้าพี่เอาไหมเจ้าดีมาเนาะดีไหมแต่คุณรู้สิเลยเจ้าว่าชีลีเจ้าหน้ามันสาบูไอ้เราไม่ช่วยบ้านเนี่ยพี่เราสาดเอากูตุ้มยาเจียมสาบู ไอ้เราไม่ช่วยบ้านเนี่ยมันต้องเชื่อในงูเนี่ยชับอยู่ท่าเรือสาดเอากูจะนอนมาสาบูไอ้เราไม่ช่วยบ้านเนี่ยนั่นเองเนี่ยสาดเอากูจะนอนมาสาบูไอ้เราไม่ช่วยบ้านเนี่ยหุบอยู่เลยทุกครั้งยาเสงี่ยเมลี่ปีนี้อเมริกาจีเจไล่ด่าหุบอยู่เลยมูซาดีพยองยี่เนี่ยทุกดาวยาเสงี่ยเสียทุนนี่โนเอามาลานี่เลยไหมมูรีแต่ที่ไม่ยอมเนี่ยนี่มายาวลานี่ไหมไอ้เราอยากลาบุเชิงตัวอะไรสัตว์มาลามาตรีสวยมาโซนอะไรมามุ้ยมาบ่าวนะ บริเวณสุรากรดจะอันตรายอีเบรล่าสักคนยังนี่กันดียันลิเซ่พี่วิเดมีนักสักคนยังหามูซาจาร์นี่เวลีมีนักสักคนยังกันดีส่งง่ายด้วยมามูฮาคัตเตเดลียวาลิชีเลยเราโมอุสโซเรลูกขอจาร์เอาไว้เฮเอริโอโซลันนี่ยันนี่ส่วนยิ่งมูตโรเตนี่บาบีเอรินี่มาง่ายไม่สวยง่ายเสียเสียทุนนี่โนเอโกยาวลาลิเมมูเนตูบ่เฮฮูมูซากับยอลี
ตัดแต่จอมเพียตัวละตู้จังหวะตีเดือดรุ่ยก็ตู้ก็จอมลีซ่าจ้าเลยตู้ตีแรงจ้าเลยนี่รู้ก็มีนตุยอะไรรุ่ยก็ตู้ยังอินีก้ามงูจอมชี้จุ้ยอะไรตู้ยังไม่สวยเดียวก็บลูเลลูตู้ก็มีเด็กข้ามาตู้ก็บลูมาไม่เลี้ยวอุบยาตีเสียชีโร่เลยตีไล่ดาวบ่นี่เสียชีโร่เลยนี่ไล่ดาวบ่ลูกขับยมยมเลยเปลี่ยนเปลี่ยวเลยสูบเอหูเปลี่ยวเลยทุกข์ก็มีเสียงอ่ะไอ้เสียทองก็มีเสียงไปเที่ยวลาบีเว้นซาร์โร่ไม่บ่หูไม่
Neo Neo, a good no salaiome. Good morning, Siatongu. Yasay by a needle carry, meaning a no salaile. Togam yasing a letter, and then all ye loy. Morning, morning, hoop, yay, no sali. Tona Lagano Nodi, I wonder ye more like jali. To ye mojini, Siaton Zora, Jena, the ui, what they are, Juzo like chimpsy hand, do ye? A man again, yasing like go on shinny, be pee. Go on chola, chola, or canite. Yasing the Tangam yahu masalu. Tadeluda salu di usoga, tadelu sali e. Togam ya say me here, don you niga. Homily door. Not the me blumaga, tadelu samanedo. Taminsari aka tumia at the mabaye. Go that the yamata pite duamia, tadelu samanedo. Do by te yoni at that wagaro, a do, two sen at that wabawe. Do rogang who ye you lee. The danger larerim ya say ni kalim we poali e. Say on the mabuwe, a nipe, lamaya once when him willie e. နနက်ရှင်းလာရေးဆယ်မိနစ်တနင်္ဂနွေနေ့တွင်မွေးဖွားတော့ကြောင့်ဘီရင်အနေနဲ့တက်ကြတော့ခြံနီးချင်းအဖိုးကြီးကသူရိဇာတနင်္ဂနွေအခါဟုဆုံးဖြတ်လေ၏တို့ရတွင်အခြားသောခြံနီးချင်းအဖိုးကြီးတို့ကမူလေးမိနစ်ဂိမ်းစိတ်နဲ့စဉ်းစားရင်ဗုဒ္ဓအခါဖြစ်တဲ့ထူးမဲ့ကလေးပါပဲတနင်္ဂနွေကရာဇဆိုရင်သူမွေးတဲ့ဗုဒ္ဓအခါနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးစဉ်းစားရင်ဗုဒ္ဓရာဇအခေါ်လို့တော့ပြောရ
Logi toba luro zamale omyaleme. Diklea, kemoda kanama, on the mean treating there who biolaya, mia saying me can don yunga. Only romalopane kosambe, ono kosu, trimilo, musa surega, divaliola, who a take the lamp, biolaye. Toga, bidin, tratado, chanije, usampe, sori, lujiga. Manu ye, elo musa de lo, let come out to me, bite him out, wins ame, pogo duo, musa, call out a war. နောက်တယောက်တည်းနောက်တယောက်ရအောင်မှာနော်ဟုပြောလိုက်ရာကြားရသူအပေါင်းသည်ဝါငနေရီမောလိုက်ကြလေဤမြန်စိန်ကလေးမွေးပြီးမိထွက်လာတော့အခါ၌စာကြီးတိုက်ရှိရင်ရှိတော့တန်းတစ်စောင်းတန်းကြီး၌ကေမွန်းတဲ့မင်္ဂလာကျင်းပါလေဤအမတ်တကယ်ကေမွန်းတဲ့တော့အခါ၌ထွတ်အောင်ဝေဟူ၏ကေမွန်းတဲ့ဖြစ်လေတော့ဤထွတ်အောင်ဝေကလေးအားအနီးပါးမှလူများကလည်းချစ်ကြလေဤဆရာထွန်းစိုးသူဝင်စားမှလည်းတိကြကုန်ဤထို့ကြောင့်ထ
ထိုခါမျိုး၌ထောက်အောင်ဝေကလေးသည်အငုတ်တိတ်၍သွားတတ်လေရှိ၏ထိုကလေးကြောင့်နေသည့်အရွယ်တို့ရောက်သောအခါ၌၎င်းတို့၏ရက်ွက်ထိတ်တွင်ရှိသောမြေကွက်ကိုလူတယောက်ကလာရောက်၍ဝယ်ယူပြီးလျှင်လွန်စွာခန့်ကြသောကျွန်းအိမ်မဲကြီးတစ်လုံးဆောက်လို့လေ၏ထိုကျွန်းအိမ်ကြီးမှာရေတံကြီးများဝနေအောင်တုတ်ထားသောကြောင့်မဲမောင်၍နေလေ၏တို့ရတွင်ပရင်းပေါက်ပေါင်များပန်းဆွဲများမှမူအဖြူအောင်တုတ်ထားလေ၏ထိုအိ
ထိုကြောင့်အများသူကဆရာမဲကြီးကိုရိုက်ခေါ်ကြလေ၏အထက်အညာဘက်မှပြောင်းရွှေ့လာသည်ဟုလည်းသိရလေ၏တနေ့တွင်ထွတ်အောင်ဝေးလေးကျောင်းမအပြင်မိုးရေရဲတွင်ဘောလုံးကစားတော့ကြောင့်အေးမြွေဖြားလေ၏ထိုကမိခင်ဖြစ်သူမြစိန်းကကလေးကိုဆရာမဲကြီးအိမ်နှုတ်ခေါ်သွား၍ပြလေ၏ဆရာမဲကြီးသည်ချွေးထုတ်ဆေးကိုရင်းနှွေးပူပူတစ်ခွက်ဖြင့်တိုက်ပြီးလျှင်ထိုအောင်ဝေးအားဆောင်ချုံ၍ချွေးထုတ်ပေးထားလ
มุ่ยเรามาสอจาวีเอมิโลพยาจานาจาราบาเวชุยโตซีลีบาลีไตลายเปียวตวาราบาเวหุบโยเลอีกุเตียญะคัดจาลินทูอองเวียชุมเมราร้องซองโคควาละยาทูอองเวีตะกูลงชุยเมียถั่วเนดีโกตุยะเลอีมะเมียเซนีทูอองเวีกูมาชุยเมียตบไปเลอีทูดองเสียเมจีอาวินงาจักกระรอยาเสียเมจีกะเนบิซีเนบิซีเสียเสียจิงกุยารางวินยูโลเปกาวมะเลหุบโยเลอี ထိုကမမြဆိုင်ကဆရာကြီးပြောတာကျမနားမလဲဘူးဟုပြောလေ၏ဒီလိုမင်းကလေးရဲ့တို့ကစေးစရာဆိုပေမဲ့ဘေးနဲ့လက်တက်ရတယ်ကွအခုဒီကလေးရောက်လာတဲ့အခါမှာဂုရုအခေါ်ဖြစ်တယ်ကွ
เอริอาคาบิโอมาเจ้าลาเรลูฮาเสียเตียวพิจารณาเดดาจอมลูดีกันเลยฮะแต่เชยมาโจจามเอเสียเวหูเสียเมจิกาเปียบยาลีฮูบาร์เอเสียเย่เสียทุนสุเรลูเตียวลานีเมลูเอ็มแม่แม่บีตู้กูวอยาลาวาเวหูยาเซงาเปียวลายาเสียเมจิกาฮูบีเอตีเนนไม่เนเอ็มแม่เนลาเรปุกูฮูดานเอเมียอูเมเสียทุนสุเรปุกูกูมิงเลยยิงเรียกตีลูลาหูมิลีมัตีบาวเชยเอริเสียทุนสุระกะ ท่านจะนี่ร่าเด้ท่านเอ็มนี่มาเกาหลีตีร่าเด้ที่สุดจะมาไม่ตีว่าวจะมาอยากจ้างเราท่ามาเล่าเล่าผู้รอเอริเซียทัวร์เจ้าหัวจะมาทัดดอตีว่าเด้เซียจีอันนี้เนี่ยตีเจียตู้จะมาขอลาเก็บมาเมื่อหูยาเซิงก์เปียวไล่เลยเซียเมจิกาแต่เนี่ยสุราเล่เด้ทั้งหมดเราชีด้าวกันแต่เอ็มวิวิมาเล่เด้ดีนานเด้กับบีเล่นี่ร่าเราเสด็จเฮียหูเปียวกันทุกอย่างอีกของหมดแล้วเพียงโอเคเป็นรู้เลยเซียทัวร์เนี่ยเจ้าเนี่ยขมยานเนี่ยเปียมีสูญยาเปีย
surat kau malih. Tanirui meneh ni siam mei ini mah piyui. Siapa siro tua i? Siam mei ini meneh gom ni le. Siam kau meneh eh ingu cua mau dia. Panili balik tau ya allu pekau tapi meneh ni siam mei ini malu telak keli i. Siam mei ini thali apsuzau kalabesau. Kaya kaya hinui jah sari robi meneh a ekhan li i. Di luar kamera. Tani orang kau meneh tali ni mengkau tu mega diu kolar eh. Juga cuitau bilai deh. Ni kau no bare. Eri matu me mamiya seine. Cuma le sekap jop si jare. Mamiya sein jop ya caya. Di kelihat luda mune thongja ni deh. Seaton sura liu wenzara sube. Juga seaton jamu se wenzara ni lo. Nenek papa ti kau cira bapya. Eri mat mamiya seinga. Tuga seaton jamu mati wude. Tu ya jaku meneh ngah ti lah deh. Kumeneng itu yang meja bahar eh, orang cakap siapa kumeneng itu lalu, mepi suapi, apa yang tanya memelu jauh, siapa kumeniga, ye shom pasion lelap je meli, thukah kumeninga, siapa orang cakap no, ti dalau jauh jauh me, tapi me siapa mega, siapa orang cakap no, siapa orang ni le sura, cakap no si mawa jauh, jauh meli le, thukah siapa meiga, di lo siapa kumeni, curuga iau di me, anau pelu jauh me sa. Aduh, macam caca ni aga, pun susu le mui lete mui bob ya. Eri mui ya, naupe caca, mesli susu le seji naga, jual lete jual gab ya. Eri jual mana ni jara, cuka, bina siya, siya thongko, kuthonga, caw siya ab ya. Tu ye caw ni naga le, caw utamnya dah ab ya. Cian poy dia, tenwa bi dah ab ya. A caw tiwa lalu, lipya tiwa lalu ram tu bi naga naine ab ya. Tak kuro ti dah me, tuha ni de mahuk bob ya. Cukup siapa? Cukup jualiha atau jangan cawar dia. Tapi memang siapa ini mak? Jangan laku deh luriga mampir buaya. Biar siapa ha atau lama ni dia. Si kuda kagale atau ni dia. Biar luna u si poh makai buaya. Si poh yang mempesan belau belu. Siapa mempesan biola cukup yang terkhama mencabu bau dia. Siapa mega bioli? Tuha mene ni tolak sah ini jangan kau macam lagi bina. Jangan awak tahu mah tahu mulu kira. Siapa luda muda tahu gua yau lari aka tu ye mula fango jangan tanya vale. Tuha dzida ku nyusul lugu tade muda. Apa dah cakap kira surat tiada. Tu jangan tiada terlalu karo. Eri yama sih. Ma anda telu korre mengeli u luja rasu behu jalan lian. Siapa mejiga kau gua tuan tuan yau. Enam mahu bu mahu bu. Jika lu bihpi de luda muda mahu bu bu. Kami aku biola anda teh sura mengeliga cuma yang biasa. Namun sura kau na tu berdiri sehingga luri gua tahu anda ini na biasa. Cuma anda teh gua siapa ha sehingga ramu pi mabahu biasa. Tanya ni ma tahu dan cawan siapa lagi gua. Mana ayam suan tua bi shouta. Eni ma kami juga belak kaya luda. Anda teh kau kau jono tahu dan siapa ga siapa ga ni na daya thay ni jah. Daya thay bilo ini si na tahu ni jah. Anda teh orang cahdu tuga biru ada tu le mienya gamiuga dahane kau dah wo. Eri masih atonga gamiu lebingu pangkai mi acol itu ku ni lai dah gamiuga sekarang mai tuh mawe ada cutwal eh. Eri apa dia ku gamiu depan ni awak cium ni ani ti cah mienya ide. Eri depan ni awak gamiu ni apa lai laja lah atau yang mana kau ni gamiuga anda teh ku belakaya lama ku cium jibo lai laja lah. Eri kau nak kau ha. Cewa ya subi pijah dorabe, biar gamiu pi, dah jisio ayam tua jadorabo.
แต่จีก้าป่วยอยู่แบบมาไม่พูดเลยไอ้เรื่องเจ้าแหลมมันนี่ด่าเราไปอันนั้นเท่าไหร่ก็อยากเล่าได้กี่สาวกูไม่พูดยาเราหรอกบ่แต่สายาลาบีมาพังยังมาเสียท้องกูชาวเน็ตทวีตเจ้าก็อาจารย์ปีว่าเลยได้ไหมดูก้ามาปีว่าบุแต่ยาวน่าเศร้ามาเลยเด็กเกลือตุกข์ขยันเลยวุ้ยชีวิตเราแบบมาป่าเมรีหุบเจ้าบิลเลี่ยแต่ยาเมจีดีอ๋อพี่ยังยินดีจะตะขวดเต้าไรลีรออีทุกข์ขามินิงะ เสียท้อเท่าไหร่ยอดจะน้องสาวมาบ้างไหมลูกก็รอบย้อนสมัยพี่เราออกตัวได้รู้แบบยาโยยกันเลยยาอยากจะปีดาราแบบเยอะมาเนี่ยจะน้องรู้จริงเท่ามากะจริงนะฮะน้องแค่มวยมุ่งใส่มวยไม่ท้ายาวูบยาแต่เมื่อเสียท้องกันน้องแค่มวยมุ่งใส่มวยเนี่ยดีแท้ท้าราสุรอกแต่สายลูจีรุยกันน่าเลยปีท้าเลยน้องจะน้องตีตลอดเยอะอย่างน้องตัวฮะสวยมิวตายไว้ไม่ใช่ชาวูเท่าไหร่มาตัวไปรู้มาเท่าเวนซาลาไม่ด้วยชาวู เท่าไหร่มาตัวจอเนี่ยเป็นแต่เด็กย้อนอะไรกูซีกูไปเลยแต่เจ้าตัวเนี่ยลูนารีก็รอตัวกูช่วยจ้ามวยจ้าบาร์เลยแล้วเด็กกูเสียท้อเนี่ยเป็นแต่ลูตีเด็กเช็คกันรอตัวฮะมวยนั่งเล่นท้อมีบริสัยเลยสิเลยเปล่าสิเด็กเข้ามาเลยเป็นเจ้ากันตุ้ดตุ้ดตุ้ดเนี่ยสูบีสิเด็กตุ้ดโซรากันแต่บ่ดีการาบาร์เลยแต่เมื่อตุ้ดโซรากันจะโน้ตตีเด็กแต่บ่ดีไม่เข้าบูฮูบอยู่เลยเสียเมจิกันอ๋อเอ้าจะโน้ตตีเด็กเปล่าเบี้ยว
ဒီကမှာတော့သရင်ချွတ်ပွဲတော့ထိုးတော့မင်းတွေကဆရာထုံးကထောင်ထဲမှာ၆နှစ်နီးပါးနေပြီငါဖျားရောကနဲ့စုံသွားချရတယ်အဲ့ဒီလိုစုံသွားပြီကျွန်တော်မိမကိုအိမ်မက်ပေးပြီလူဝင်စားဖြစ်တယ်လို့ဆိုရပါပါဆရာမဲရဲ့ဟုပြောလိုက်လေဆရာမဲကြီးဒီတဟာဟာကြီးတတရားလဲတယ်ဆိုတာတော့ဟုတ်ပါပြီဗျာအခုဟာက ဒီနားနဲ့ကပ်ပြီးလဲနေတာဗျဆရာထွန်းလာပြီးဝင်စားတာကိစ္စမရှိဘူးကိုလူရောက်ပါငပြိုးကကျုံတို့နားကပ်ပြီးရောက်လာပါစိုးရင်ရတယ်ဗျဟုပြောလိုက်လို့တတိအခန်း၂၅သာမီနေအောင်စလုံးရတိဝတ်ကြခြင်းမင်းနေဒီတားကလေးတူထုံးကားပြီးနောက်ကျမ်းမာရေမကောင်းတော့ကြောင့်စာပြခြင်းအလုပ်ကိုမူရန်နားလိုက်ရလေဤ၎င်းဤတားကလေးကိုမူဆရာထွန်းဆိုသူဝင်စားသည်ဟုတရက်ခွဲလုံးကတိထွားကြပြီဖြစ်ရထိုကလေးအားဆရာထွန်းဟူ
Meneni kuelo anesa yaya liro yi. Meneni aduwa ma. Lonzo a muotero ni rin sao yaya di pia. Loga yadu miya apu. Lonzo a ma katika au naile yi. Miya say ma le. Aku mene ye. Muri yuare ni ma yau labi. Muri yuare ni ma mune du pian dwa bi la hu. Biosu ga ngoyu liro yi. Koneya miyau don ni nai. Mene adwa yale sonjwe li yi. To sonjwe wedwe. Lantai ma siya meyile yaushi la li yi. Siya meyidi luzo no a chay nai. Hori kwele noare ko mene ya kaliha amya akho siya li bo. Di kaliha nao yego tuye mikin pshita mamya singa buziya malu babu. Choka muiza ba me. Muiza me suwe me. Kaliha dwa chanje dwe bari thao ma ba. Chok ingo komata babu. Ta mene ya adurwa ni ja bo. Injinga le tay bi wira ba ma hope hu bjo li. Miya singa le ta kaliha dwa kunyi thao ba mi du po po na jenjao. Wanda ya li. Lagao yi ta kaliha siya kaliha ma. ลุงซัวตออิตะแหนมิตะแหนอองยตวลิอิเสียกะเลสะดุฑะแหนอองนอเนตวยเสียกะเลอะมวยซามิสุรอเสียเมจิติตะลุงทุยะอะตั่วยีเซียนตันชายะพุ่งนี้ตะบะเนใจทิโยบัดตุตวายะลั้นตวยก้าหมอกล้วยพุ่งนี้แลเปลี่ยนลุนตอมุเลอิเสียเมยิแลอะนิสะยอกเลอิอะมันสินเสอาภิญซูลินทุเนอะเนงแกอะต้วยไนเปมามะเสยอะพุยอกจาผิดดูซ้องตะเกรุมิยิญผิดดูแลซ้องบะเกบิผิอิ โทดูมิมิดากลียามวยซาแกดูเสียเมยิแลซ้องบะแกบิผิอิ၎င်းนี่ตากลีผิดดูเสียกะเลซูดูกะเลอะตั่วชิยีโกต้วยกายีเมอี้บวยาผิดแกยาอีตามีเนี่ยซ้าตอกเนถ่ายยาอะตั่วติงกันจุนซีมาฉုတ်แทกะเลเมียวโกฉုတ်ลุยาลิอีเสียกะเลดิงเงินซิงกะเปอะต้าจ้วยยูเมียเวชีต้อจองตะตะลุจ้วยแกยาอีตะตะลุซ้ารอกะเลฮูโซกาตะยะกั่วลงกะอติ่บ่ปิ้วยิฉิกินจาอีไอ้จิอวะซ้าโหละอะช้าหยางวะสินเมยิ มวดตะเบ้ชิเลอิติข้าวซูหยางวุบไปมาลาเลตบอจาเลอิโดยาเรเจ้านี่รออยวยรุยောက်ตออคาไดเจ้ามาตับแม่ทารอยูนิฟอร์มกูมูบลวยตาบ่ช่องตาวุยาเลอิเจ้ามาเปลี่ยนลาเลมูโทอู้กูฉุ่ยติข้าวซูหยางกูวุเลอิโทจองยักกั่วแท้มาลูตะชู่กะ၎င်းอาติข้าวซูหยางอู้อซาเมียฉุ่ลุ่ยละส่องปี้ตะจาเลอิโทดูโรดิโทกะเลอายะเต้หุอติมัดปิ้วคอวอจายาบะอะสะกะเลบัวกะเปนเสียกะเลหุยละก้อง ยะเต้กะเลหุยละก้อง อมี ตื่น ยื้อ ต้วย ลี่ รอ อี ยะเต้กะเลดิ คุณะ ตั้น โต ยောက် ต้อ อคา ได้ โลกิ ปัญญา เร น แน่ เสร็จ ละ ต้อ เสีย ตะ อู้กะ
Inga wajah ada, saya beri ada, pukulah pinjat, si pinjat ada, ini ay lapuk ada banyak orang baca. Tapi ada guba, nyanyi cium tinjau beli, tu siapa yang digelia, tiba yang digelia siapa tu ye, yang dilakukan suye, aku cakap tiada lagi guh, tambah siapa? Era lirik ni, ini kah tahu lupa mahu, era lirik betul bukan suye no, luka tuan dia lirik, cakap tiada lagi guh, cuci yang licin mahu beli. Yang tinggal ini lalu jauh jauh lah bihpi, mimi itu mian tu mian ni, yang tinggal ini cina jai, luda jai, tapi cula cakap kisah cina sini, yang tinggal ini tanah biri mimi jai, yang tinggal ini atau cebi, akhirnya mian cakap no akhirnya le, yang dia cebi le, yang tinggal ini biri mana, yang dia kau ni surat dari ni, tawib mama pihana dua le, yang tinggal ini pakai pihdu. Saya mending sah juga lor sahaja dari lima le, ya juga apa yang nama yang pih dua bi pih I, sah sahaja macam le hulu yu dilu yu pih, semua kau bi pih I, jadi kalau mida tu ni lor engkau le, nanti awal lor cangsi ngah pekai bi pih dojang pebi la ya le I, tu yang le jadi kalau dah bi di, tak cah awal lor macam siapa, tu ni dah naik pih, cang le tak cah awal yu, wajang le tak cah solo le I, tu wajang le mah jadi kalau ni am pih I. Wajangli naudre, tegli dalam tu yali. Tu dema mungkin pihdu mamiya sayi niya pihi. Mamiya sayi malah jama ini kau najang semacau naidawe. Lu mama ini pihi nili roi. Yadi gli wajangli mamu pihin layu meidu mian. Yadi ya layu cedu mian pihi si galia si lei. Yadi gli ma terdalam sami surajang. Ati yu mian tadi wala mian yu laja lei. Mungkin pihdu macam mana rajang. Yadi gli di temehin ukurai caya i. Mungkin ini tahu yang tuan sambil gomeng piu piya lagi. Tapi tuan jadi geladi. Mungkin tuan sambil piu yang gaya dengan wela lagi. Lainnya tuhan labu dong memang tak unik tu lagi. Tu memang jadi lagi cerah tuan mak gaya gomeng ni. Acha tu mian ah. Tuga jadi gua terlalu sahre awam ni lah. Tuga tak kuasa ni lah. Mana ka cerah tuan mak gaya dengan tu dah hujau yang piu ni. Aman sesi, jadi kalau ni ada aku sabu masuk habi, anda gobe kayu maya sabi. Doa ni tetelur sara jadi ni, ada aku sari sura dari ni, ni jenjar jempian dan rawi pih ya. Yakin a cinyo insur si dapri tadi, lawa malarawi. Tukarai jadi liru tami di, sayi tau ye cedai lali. Tujau jadi kalau ni luka caya liru, tujau luka cedole, lumi tami tu siapa lali? Malude, malujane. Jadi asim hobi, eri kau ni kan? Jadi itu le, tetapi sahre sobi atari khusan ni lah. Tu cawat dengan mana? Tetapi si le, eri tenen mana? Tu cah cire, memang dia si le hub, betul betul ya pujah le. Tu jauh, jadi liru tami di, ngatel le, piatel le, piyal le doi. Tu kah mamiya singa, taye, mewah jadi wame, piro luka trame, yang lainnya sabi beri si me, tiada time kue hub jauh le. Tunau dengan mamiya sema, dikau suyang wuyu, jadi malu ni rodri. Akan nasacau, ibu mamiya, jadi kalau tu ibu kencah mamiya tuan, saya wongu piali, acah ibu kutaya mimpi cang, biusu mimpi tu nabi tu, niun siya ngataya mimpi cang, si kau wagau mamiya, tau doyan tuan le si zaga mamiya kongja mimpi cang dia ni rodri. Tuh jauh mimpi dia thagai bilen, cai tiu piama siro, luka thagai ni. Acara luka mian ni, wei nai mian, wei wei mian, tai wei luka lei. Toro luka ye, sampai ni jadi nama itu kau ye, luar pokok mian a, telauza, bini holi. Tapi ni memang itu uri, kali tu uo cie, lagau ini semua piatuan ye, shaula lei. Cie laro kali di, tu memang ini kau udah papa yai balai. Tu memang ini pasal cie nengeku, jadi luka kuat teru layu teli. Tu ka jadi ka, taru kau bini. Kemarin le, awal ni ada duka pini walau, demi kau yang pialai ni, duka tu memang juga, malai dah jadi ni ye, terus duka pini walau hub pialai. Ni zaman oh, bermak ni walau hub jadi liat, tayu mila ini, bagus zain kenai dema ni walau, ini agak silik kongsi de, jadi ni eri lada jauh ye, ini agak saya luar walau, ini semua koko begini si walau hub tu memang juga pialai ni, lagau ini nama palaran memang teruga. แล้วแต่ละลูกมาชีเดอินุยเอชีมาก็กูเป็นหนุ่ยจีบาเวหูเวียบอยเลยทุกครั้งที่ชีด่าเราไม่มาก็กูเป็นชีด่าเจ้าตัวเราบ่จะมาลูกเอชีก็กูเป็นจีก็ปูบีจีเดปีรอปาวน้องน้องชีเดหนุ่ยจีก็เลยเป็นเดเอร่าทุกชาติมาเวหูเบอยเลยทุกครั้งยัดเตลีก็
Kamiaru Ebaga, Mimisha, Tababaho, Yamcha, the Ushi Levi, who Jolai Lee. Toga Kali, Chidara, Mima Yuga. Omelito, my light and pitcher. Eddie Yamcha, Doka, Binida, she that Pisile go the Lamp Chenevi, who Jolai E. Gabia, Tajamao, Piobiawao, Pebo, Mani, Chenesura, who Yadiliga, Jolai Lee, Kali Chidara, Mima Gio, a poor Pitu, Mimaba, Mimi Moran, Jojo Yongli, Tajali E. Diloa Yadilie. Jamanda, Mamia Joe, dead. Bibari Machido at Kaba, Jamaga Silicon Town, Silicon Namega, Yachi Joe, dead. Jamaya Silica, the champion of Piazza Blue, Jamaru Buguma and Kone, Jama Mosubo, they are the end of July day. Eddie Mosubu Maga, a UM Yauti of the media of Balare, Eralia, Yokasha Bali, Tunamega Poncho Mare, Tupiale Chilida, Tony Rame, Tu the Bigo, Yomi Subirane, Queme, Quame, Lodorame. ကိုယ်ရမှာရှက်လို့ကျမလည်းခေါင်းကုန်ပြီးခံနေခဲ့ရတယ်အဲ့ဒီကလေးဟာအခုတော့အပြူကြီးဖားဖားဖြစ်နေပါပြီဒါပေမဲ့မိမလို့တစ်ခါမှမဝတ်ဘူးယောက်ျားလေးဝယ်ဝတ်တယ်မနဲ့မိုးလင်းတာနဲ့မတော်ဆိုင်ရဲ့စည်းနဲ့တမျိုးလုံးပတ်တော်တာပဲလပိဆိုင်တကထိုင်နေမိန်းကလေးတကယ်ချင်းမရှိဘူးယောက်ျားလေးတကယ်ချင်းပဲရှိတယ်မိန်းကလေးတွေဘာတွေကိုသူကတဘောကျရင်လဲပူးကြီးပန်းကြီးပြီးသေးတယ်ပြီးခဲ့တ
Jesus did a bare, any dokalia, can we all look be by Yatili, eh? Who? Dobia Josura, be by the Gabioli? Toga Yatiliga, any dojo, Jobia, be copia like Yahoo, your lily? Toga Dobia Joga, Kobe, Kobe, a young daddy Massau, Diga Debi, Lava would telephone Sabi, a cook, cocai lame, hoop yoga, Yatigli, a Luga, Quatero, we secubia tell you to Vajali. A taba, Pipia, Pipawi, Lea, Kacharo, Kanai. Dobia Joji Piau Lani. Yetili, Pioyaube, Taniga tomorrow, A Piaute, Nueve Gigaro, Enga Lama, Kopia Lalo, Machido Wu, who Dapa and Machijaro Wu, Pojoba, the Ava Benichimu, two people like him, call up, two people like Dwai, Pisidu, let's say, you guard that, eh? Quaza, Yibi, two pigot, number two big, eh? Tomorrow, let's start out, Yibi Dore. Saye, causing a lot, Dibuaro, Naman, Nasho, Nibi Rode, Tamaya Dokaro, Shinwa Babi. Arajo, Jack, you would count Tabby, Yadi Liu La Piorawa, Yadi Liu La Jesu such a day, Bido Sia Demi, a cagatri, Yadi Liu Aku Jene, Arabu no Yableno, Yadi Line, Diamedava, who purely eat, Diloba, Domiajo, ye, Kamiate, Domadiaba, Joe, Pinin, Sang, Little Sang, Najele, Nabiba, Wesile, Webiba, Joe Edima, Pinin, Home, Yahoo, Yadi Lia, Piolaya, Yavare, Tamaru, Bakuba, you got silly sign, low tar, and sign the sign sheet. Any saga, poncho, bad, no be dara, do got a little petara, any ma, Simon Tella, your mame. Yet they were a trouble, blue babu, yet they lit was sagale, yet they lura sure, a boy don't think anybody barra mab hobe. Share any new young, but so a new young surop, Yogi Lubabe, who Domia Joga Bioli. Domia Jogu Biaume, Jomara, a me she devia. A mega lumamade, Tusi will weep, yam yam puyare. Piavinole, Chia de Bobja. The Gelu Kamia, Pime, Sangliha, Chere, so you know, a big one, Corajene, but we say Chara Wohu, Yeti Liga Jolly. Toga Domia Joga, Saga Chevare, Yeti Little Tami Nia Nila Bare, Kazi Le Taku, don't have that Kala Yomabe. Yeti Lia, Pinya Mune, so ye, Chachin, the Mejiga Mava. Elo, the Mejilo, Winry Yala Kaba, this Sango Webu Blue, no. A cook there at Jamaga, a pine be like that. Sajo Sarane will leave you, ma. Javare Yetili, eh? A cook where Jamarude, and do like him, you know, who jolly eat. Tojang Yetili, Domia Jodo, and do Maguru like by Lakiali eat. A can the circle, Evo, ya. Maguru Yali, Domia Joey, ain't it, David? Domia Joe Beer, Sangango, Binny Hoya, Sanga, Pip, Pupi Yali, or eat. Zaitio Yetili, who are beeps, Simon Dilly eat. A lozo dog go jazzy go, Domia Joga, a go jack, Kali. A lozo beans a video card, sign sire pully. Sign put way who soga, Domia Joga, Mohina cherry, but when you go to Willie, Yanni, my new young dog card. Jesus, you Domia Joye, a me go, Dobby Koyame, a me thee, say one ama who you daily are jolly. Toga, Domia Joga, Dobby Koba, you daily, eh, can't be like Babe. Lama, Molly, me who yoga, can't see Pilali. Yet they two more dog gabby, Yagon up Yalageli. Yet they lady, Casa, you twenty a chamber, Sayu,
Garabia yu yu lai lani yi. Toka na bonga. Bari yu la la lehu mili yi. And the again garari wok kula bong ya hu yate liga bianhi pili yi. Dilemma ga ane ya mishiba wu. Bapilo yumle. Erari yume esa. The chinabo gongo suzema hu la bonga bioli yi. Bene kula bong ye. Yate ya the chin suya melu. Kamiya sujin suwa hu yate liga bioli li la bonga. เจ้าสมัยยะติลีบามะมะยืนเนหูซูกาลาบองนี่ตะชิ้นสูลีรออีลาบองนี่ตะชิ้นมาอะซ้องตะยะเนียมะชิเบตะวายปะปะเลยฤณีอีหูยิผิดลีอีโทจองยะติลีกาเบ้เนเลกุลาบองขะมะตะชิ้นกาเบ้รอยัดมาเลหูมีลายอีเบ้รอมาบะยะเตตะชิ้นบะเอรี่ตะชิ้นโกซูแดพุโฮพะยาจีบะสีกากาซะมาเตียวสีมาละพี่ยไตพี่เตนทายาลาดีตะบုတ်แท้เนอะปี้เบ้หูลาบองกาเปียวกาตะเฮ้เฮ้ยีลีอี อีโรเนเบยยังโกโดยัดตั้วจะเลยอีโทนอกยะเตลีหนีรอแลโดไส้ยอกตั้วจะเลยอีอฉิงมาบองอีปิ้วหนีบิผิดอีไอ่ชีรินลูมะสุยงสุยงผิดหนีอีก้ายะตีเนยะเตลีเซนตั้วยาลูอะมะกาโหมายะเตลีลาบีลาบีหุวายิเปียวจะเลยอียะเตลีกะไดเวมะป่าวตะผิดบาเลบาเลหุเมียเมิ่มะตะอูกะยะเตลีเยอะเมมะเปญเซ้งซ้องตั้วบีมะนีมะนักกะซ้องตั้วดาเวยะเตลีซีโกอะจ้องจ้าโบลูกะแลมะชีบู ย่างออกมาไจ้ที่โยพยาบูกาชาบีหลูจုံได้สกาป้าไล่ยะเลยะติลีเลละกาวบีเกนนี่ถ่ายดอเตกลีสีโดปี้ตัดตวาลีอิบีเกนผิดดูมะเปญเซ้งอีอะลองโกอะเมนมะตอรออ้ายนี้บ้าจิ้มยะกะตัดไตดะลอกปินเซนท้าจะลีอิยะติกะลีดิงูจ้วยจิ้มบะผุเวนะค้านโกตวาเปญไก่ทาอิอะเมเยจนเราต้ามิเนโบอ้ายแลยะบีลีอะเมโกเซกู้โบอะลุลุบโบไซแลยะบีลีอะคูอะเมโกลาขอราหุตะลุงจิ้มเปียวเนลีอิ จาดูอปองได้สิทธิ์มะก้องผิดจาลีรออีอะชู่รอเม้มมะมะดีแย่หยีมะจาลาลีอีทู่รอยะติกะลีดีลาบองอาบะโกรุเปลี่ยนล้วไลลีอีนอกตะนี้ตะแต่ตวินดอมะจုတ်เนี่ยละก้องอีซิลิคคอมะอะลุตะมะมะดีเยติลีมีคิงอีอาทุวะโกโกสอนยะมอตอก้ามะพิยอกชีลาจาลีอีดอมะจုတ်ดีทูอาทุวะโกอะสะซ้องตาวอยู่ฤลุกไกเปลีอีซูจุยามีนี่ฤเลพุ้งยีมะเปลีอีซูจุยเปลีอีลุ้งซุบปี้ดออะคาไต ฉันได้เองโกไอ้นี้ดาเจตอูอาอัตตะบีวัยเมนดูชิเลยาวมีผิดจ้องเปียวสู่กาบะกูโรเปลี่ยนแก่จะเลยอียะติกะลีและดอมยะจုတ်โตเนี่ยอะดูบะกูโรไล่ปาแค่เลยอีดีโลดอมยะจုတ်เยสายรีบาริเนี่ยบีเรฮอบีงวยชาโบกาอเมอั่วเปียจုတ်เดียวได้สู้ยินเอ่อล่ะรีบะโลบาวูอลูคันซ้าเปียเปียจုတ်เนี่ยเสียมาไอ้เปบะรีใส่เปอะคูอเมไม่ชื่อดอกวูจုတ်ดอมยะจုတ်ปี้ได้สายกาบะโลอัดดอบาวูหุยะติกะลีกาเปียวไล่ฉิ่งได้บาเวมูเตเรเปเปยัว
ဒီကမှာတော့သတင်းချက်ပွဲတော်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်သွားကြလိမ့်မိုးရွာပြီးတော်ပြဟုလဲတော်ပြချုပ်အားပြောလိုက်ကြလိမ့်မော်တော်ကားပါလဲပကုန်းမြို့လိုစတင်၍ဝင်းနေပြီဖြစ်၏ဟုတ်ပါရဲ့တော့မိုးကလည်းဒီနေ့ကြမှာတဲတဲမဲမဲရွာတော့တယ်မိုးနဲ့အတူယတိလေးလဲဒိုးစီကိုရောက်လာတော့တယ်အဲ့ဒီတော့ယတိလေးရဲ့ဘယ်မှလဲထပ်ပြီးမသွားပါနဲ့တော့အဲ့ဒီဆိုင်ပါပဲနေပြီ ยะเตลีเล่าเฉินเนี่ยก้าวมูกุโดฤปริเสิทธิ์เนี่ยเอาฤอายะป้ายาจีเล่าไปรอหุตาวๆแปบๆเปล่าไล่ตีผิดยาเยเตลีเล่ตะซงเตียเสร็จอยู่ไม่เปล่าเสร็จต่อเวอี้บ่อบ่าหุวอคันไล่ตีเฉิงไดก้าฤมูราดอมูกาผิดนี้เล่ยุติยะลีตู้ดอจ่องเบียงกระเดกวยซอยากะกาลงสู่ช่วยอยู่อี้เสิ่งตั้วลีรอตะดิ